Þannig að við hefjum þá umræðu. Hér að ræða hefðbundna umræðu, hefðbundinn ræðutíma og ekki gert ráð fyrir því að umræðan taki lengur en 2 klukkustundir samanber 25. grein. Þannig að við hefjum umræðu. Fyrstur á dagskrá borgarstjóri Einar Þorsteinsson Björnsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Samgöngusáttmáli höfuðborgarsvæðisins er nú tekinn til annarrar umræðu hér í borgarstjórn. Málið var ítarlega rætt í fyrri umræðu og þar reifaði ég helstu atriði uppfærslunar og með sérstakri áherslu á þær breytingar sem snúa að Reykjavík. Í þessari seinni umræðu ætla ég að beina sjónum okkar að fjárhagslegum hliðum sáttmálans og leið skuldbindingum Reykjavíkurborgar og hinna sveitarfélagana. Heildarfjárfesting á uppfærum samgöngusáttmála nemur 311 milljörðum á verðlagi þessa árs í mars. Þetta heilmikil fjárfesting en í þessu samhengi mikilvægt að halda því til haga að höfuðborgarsvæðið allt í mikilli innviðaskuld þegar það kemur að fjárfestingum í samgönguinnviðum og það hefði verið mikilvægt að ráðast í allar þessar framkvæmdir hvort sem þótt það séu núna undir merkjum samgöngusáttmálans. Þegar hefur alloft komið fram í þessari umræðu að við uppfærslu sáttmálans ríkið tilbúið að skuldbinda sig til að greiða 87,5% af framkvæmdakostnaðinum sem undir merkjum samgöngusáttmála með beinum framlögum, ábata sem verður til með sölu af lóðum í Keldnalandi og Keldnaholti og tekjum af umferð eða annarri fjármögnun. Sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu munu skuldbinda sig til að skipta með sér þeim 12,5% sem eftir standa. Og þessi skipting á fjármögnun samgöngusáttmálans og sterk aðkoma ríkisins sveitarfélögunum afar mikilvæg og eykur tiltrú á að verkefni gangi upp. Fyrir utan fjármögnun framkvæmda kemur ríkissjóður að rekstri og uppbyggingu almenningssamgangna með sveitarfélögunum frá og með næstu áramótum, eins og ég mun víkja að síðar. Með öðrum orðum, samgöngur á höfuðborgarsvæðinu eru ekki lengur einkamál sveitarfélagana, heldur ríki komið myndarlega að borðinu og þetta orðið að sameiginlegu verkefni okkar allra þvert á flokkslínur. Samgöngusáttmálinn sem undirritaður var í september 2019 nam 120 milljörðum króna. Hann gerði ráð fyrir að sveitarfélagin á höfuðborgarsvæðinu myndu greiða 15 milljarða sem svara til 12,5%. Sáttmálinn var til 15 ára þá, eða til ársins 2033 og námu árleg framlög sveitarfélagana á verðlagi þess árs 1 milljarði króna. Bein framlög sveitarfélagana og bein framlög ríkis og önnur fjármögnun þess eru bundin sérstakri framkvæmdavísitölu vegagerðarinnar og nemur uppreiknaði sáttmáli frá árinu 2019 168 milljörðum á verðlagi dagsins í dag. Framlög sveitarfélagana voru uppreiknuð komin í 1400 milljónir í mars á þessu ári. Viðaukinn við samgöngusáttmálan sem hér til umfjöllunar gerir ráð fyrir að heildarframkvæmdakostnaður nemi 311 milljörðum sem 85% hækkun. Í mars 2023 hófust viðræður uppfærslu á sáttmálanum en tilefni uppfærslunar eru breytingar á kostnaðaráætlunum til hækkunar og röskun á framkvæmdaáætlun, umbætur á stjórnkerfi sáttmálans, rekstur nýrra samgönguinnviða og þörf fyrir mörkun og skilgreiningu framkvæmda þannig að fyrir liggi hvaða þættir einstakra framkvæmda eru greiddir af samgöngusáttmálanum og hverjir ekki. Við uppfærslu sáttmálans hafa allar verkefnaáætlanir verið endurskoðaðar og lengt hefur verið í samkomulaginu til ársins 2040 til að skapa raunhæfari tíma fyrir undirbúning og framkvæmdir og til að auka tekjuflæðið sem nemur 7 árum. Uppfærður sáttmáli felur í sér að framlög samningsaðila til sáttmálans þurfa að hækka sem nemur 85% og samið að hlutur sveitarfélagana í fjármögnun verði áfram 12,5% sem þýðir að miðað við kostnaðaráætlun framkvæmda að samanlögð framlög sveitarfélagana verða á samningstímanum til ársins 2040 38,2 milljarðar. Til samanburðar framlag sveitarfélagana í upprunalegum sáttmála metið á 21 milljarð. Viðaukinn felur í sér að framlög sveitarfélagana hækka úr 1400 milljónum á ári í 1955 frá og með árinu 2025. Árlegt framlag með þeim hætti að hækka 40% á ári, auk þess sem lengt í samkomulaginu 7 ár. Til að setja framlög Reykjavíkur og annars sveitarfélaga í samhengi við umsvif okkar þá framlagið tæplega 2 milljarðar á ári
2,5% af fjárfestingum hjá sveitarfélögunum á höfuðborgarsvæðinu í varanlegum rekstrarfjármunum miðað við ársreikningana frá því fyrra, þá A og B hluta. Og vissulega hlutfallið breytilegt milli sveitarfélaga en í heildina 2,5%. Sé aðeins litið til A-hluta sveitarfélagana framlagið í hlutfalli af fjárfestingum í fyrra 4,1%. Og ef við horfum bara til framlaga borgarinnar sem verða 1100 milljónir rúmar, nemur hlutfallið 2,1% af fjárfestingum samstæðu í varanlegum rekstrarfjármunum og 4,7% af fjárfestingum A-hlutans. Og auðvitað þetta háar upphæðir og hækkurinn verulega miðað við upprunalegan sáttmála, en fjárframlög sveitarfélagana einfaldlega afar mikilvægt til að þrýsta verkefnum sem tengjast framkvæmdum sáttmálans áfram. Þau sýna sameiginlega skuldbindingu sem hefur skipt miklu máli varðandi samningsstöðu okkar gagnvart ríkinu. Sveitarfélögin þannig að skuldbinda sig til að greiða árlega til betri samgangna frá 2025 til 2040 fjárhæð sem svarar tæpum 2 milljörðum eða 12,5% af framkvæmdakostnaði. Engar lántökur ráðgerðar af hálfu sveitarfélagana í þessu samhengi eins og umræðan gæti reyndar þó bent til. Sveitarfélögin njóta margvíslegs ávinnings af uppfærðum samningi. Hann gerir ráð fyrir að sveitarfélögin fái helmingssæta í stjórn betri samgangna, sameiginlegu fyrirtækis ríkis og sveitarfélaga og hafa því mjög mikil áhrif miðað við það sem áður var. Og með sterkari aðkomu að stjórn framkvæmda geta sveitarfélögin sem aðild eiga að sáttmálanum haldið verkefnum sáttmálans á lofti og krafist svara þau mál sem þau telja þurfa að koma í betri farveg. Hljómar kannski eins og augljóst mál, en ég nefni þetta vegna þess að áður en samgöngusáttmálinn 2019 kom til, voru sveitarfélögin hvert í sínu horni, stundum í sameiningu, að berjast fyrir úrbótum á stofnvegakerfi hjá vegakerfinni, ráðuneytinu eða einstaka þingmönnum. Og einhver sveitarfélög óskuðu eftir mótframlagi frá vegagerðinni í uppbyggingu hjólastíga, meðfram umferðarþyngstu stofnvegunum og sameiginlega hafa þau verið að kalla eftir því á vettvangi SSH að ríki kemur með sterkari hætti inn í rekstur almenningssamgangna. Og þetta var auðvitað ekki skilvirkt og sýnir enn svart á hvítu hversu mikil breyting samgöngusáttmálinn sem stjórntæki fyrir Reykvíkinga og sveitarfélögin hér á höfuðborgarsvæðinu. Ég vil nefna líka að áhættugreining sem hefur verið, það hefur verið áhættugreining og verður áfram beitt í verkefnu samgöngusáttmálans þó að ítarlegar upplýsingur það sé ekki að finna í fylgigögnum með uppfærum sáttmála, en það sjálfsagt að fólk vil fara betur ofan í þessi mál að óska eftir umræðum það í borgarráði. Nú við uppfærslu sáttmálans var lögð mikil áhersla á umbætur í stjórnskipulagi sáttmálans og þar var sérstaklega lögð áhersla á verkefnastjórnun og forræði betri samgangna yfir stjórnun verkefnasafnsins, og vegna þess að það hefur verið í umræðinni þá vil ég taka það fram að það skýr stefna betri samgangna og eigenda að beita bestu aðferðum og lausnum nútíma verkefnastjórnunar í utanumhaldi verkefnaáætlun og öllum verkefnum. Hjá betri samgöngum starfa sérfræðingar í verkefnastjórnun sem líta á sáttmálann sem verkefnaáætlun sem samanstendur af mörgum verkefnum. Þessu hefur ekki verið hampað nógsamlega í útgefnum gögnum, en þetta sem sé svona. Fyrirliggjandi framkvæmdaáætlun hryggjarstykkið í sáttmálanum sem byggir á uppfærðum og rýndum áætlunum fyrir öll verkefni sáttmálans. Eftir því sem verkefni eru nær í tíma hönnun verkefna lengra komin og líklega að áætlunir gangi eftir. Kostnaður við framkvæmdir til næstu 5 ára eða til 29 á að byggja nokkuð traustum grunni og áætlaður 79 milljarðar á föstu verðlagi 24. Og fyrirliggur áætlun fjármögnun og fjárstreymisáætlun sem gerir ráð fyrir að sveitarfélögin leggi til tæpa 2 milljarða á ári yfir umrætt tímabil, og það þá íbúafjöldinn sem ræður því hvernig þetta upphæðin hjá hverju sveitarfélagi. Og ef hlutfall Reykjavíkur í desember 24 56,4%, myndi borgin eiga að greiða 1103 milljónir næsta ári. Það gert ráð fyrir að ríki leggi til 2,8 milljarða á ári og kannski rétt að minna að ríkið hefur frestað ákvörðunum flýti og umferðargjöld sem átt að skila 7 milljörðum á ári frá og með 22 eða 56 milljörðum á árunum 22 til 29, og í staðinn koma 4 milljarðar á ári frá 25 til 29 eða 20 milljarðar og sem önnur fjármögnun frá ríkinu. Og svo gert ráð fyrir því að ábati af Keldnalandi verði á tímabilinu 12 milljarðar.
En til að bæta upp að hluta lægri framlög frá ríkinu í uppfærslunni gert ráð fyrir lántöku upp að 20 milljörðum til að halda upp í framkvæmdastigi. Og gert ráð fyrir að einungis 28% af framkvæmdakostnaði verði fjármagnaði með lántökum og fjármögnun ríkisins hefur þegar verið samþykkt í nýjustu fjármálaáætlun og sömuleiðis lánsheimild. Lánin verða með ríkisábyrgð enda eru þau komin til vegna seinkunar á ríkisframlögum og ríkið hefur allan hag af því að auka framlög sín og draga úr lántökum á næstu árum en þetta að sjálfsögðu alltaf háð með fyrirvara samþykki í fjárlögum og fjárhagsáætlunum sveitarfélagana. Sveitarfélögin eru ekki að fara að ábyrgjast lán ríkisins eins og hefur verið haldið fram í umræðunni og það svo sem óvissa fjármögnun ríkisins eftir 2030. En ég næ ekki að klára ræðuna mína í þessar umferð þannig ég óska eftir því að vera settur aftur á mælendaskrá. Borgarstjóri hefur lokið máli sínu í bili og tekur þá til máls Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Gjörðu svo vel. Virðulegi forseti og borgarstjórn. Hér segja vinstrimenn oft að svokallað bílamiðað skipulag Sjálfstæðisflokksins hafi pínt fólk til bílaeignar og eyðilagt svona skipulag borgarinnar. Og það var sannlega þannig þegar Sjálfstæðisflokkurinn tók hér, náði fyrst hreinu meirihluta hér í borgarstjórn árið 1930 að bílar voru bara alls ekkert á allra færi. Alls ekki færi þeirra efnaminni, ekki frekar en húsnæði. En við einsettum okkur að bæta hér lífskjör allra, það er stefna Sjálfstæðisflokksins og valdafli íbúa, þetta er hjartað í hugmyndafræði Sjálfstæðisflokksins. Og við sögðum, eign fyrir alla, komum með sérstefnuna því við trúum að allir ættu að kosta á góðu og björtu húsnæði og sólríkum garði og með grænu bylgjunni þá festum við það í skipulagið að hvert fjölbýli, einbýli og raðhús hefði almenningsgarð og náttúruna handa við hornið. Og viti menn, hlutinni breyttust. Venjulegt fólk hafði orðið efni á bílum og góðu húsnæði. Af því að við lögðum vegi. Við efldum sem eldi strætó og bætti hreyfileika fólks sem styrkti rekstrargrundvöll fyrirtækja sem jók verðmætasköpun og atvinnu. Og þessi samlegðar áhrif eru vinstrimönnum oft óskiljanleg. Og nú með uppfæra samgöngusáttmálanum þá að færa okkur aftur til fortíðar, til þess tíma þegar bílar og birturýtt húsnæði og með garði og bílastæðum eru orðin munaðarvara þeirra efnameiri. Í 30 ár hefur mátt þola stöðnun í samgöngum og seinagang í húsnæðisuppbyggingu. Alveg síðan að Samfylkingin, forverar hennar og stóðflokkar tóku í borginni. Og þegar fólk að kvarta við ástandinu í umferðinni og ástandinu á strætó, þá einhvern veginn alltaf ökumönnum kennt að fólk sé að taka svo mikið pláss á götunum í bílunum sínum og það alltaf að heimta einhverja vegabætur fyrir þessa skattpeninga og þess vegna vill enginn nota strætó og þess vegna má ekki liðka fyrir umferð því annars myndi enginn vilja nota strætó. Og í krafti þessara orðræðu þá var ákveðið að setja árlegan umferðarbótastyrk ríkisins í strætó árið 2009 í stað nauðsynlega vegaframkvæmda. En hvað gerðist? Jú, með auknum umferðartöfum þá náttúrulega versnaði þjónusta strætó og það þurfti að fjölga vögnum og fækka stoppistöðum til þess að halda upp í tíðni og ferðatíma. Og í raun og veru fengust bara mjög fáar áþreifanlegar þjónustubætur fyrir þessa milljarða frá ríkinu því þeir bara týndust í rekstrinum og auðvitað klappappinu. En þetta er svona áberandi dæmi þessa kreddu hjá vinstrimönnum að það sé ekki hægt að efla eitthvað eitt án þess að rífa annað niður. En það að láta vegakerfið grotna niður í ótal umferðarnúta bætir ekki strætó. Það hækkar bara rekstrarkostnaðinn, alveg eins og hjá fyrirtækjunum
og það hækkar verðið á vörunum og þjónustu og íbúar taka reikningin. Og hvað á svo að gera núna í uppfærðarsáttmálanum? Jú, það á að setja ennþá meiri pening í strætó til þess að dekka sívaxandi rekstrarkostnað og fjölga vögnum. En það á ekkert að gera til þess að losa umferðarnúta fyrir seint síðir á móti. Þetta bara sama uppskrift, en það skrítið að ætlast til þess að komi önnur útkoma. En orðræðin alltaf eins. Fólk á bara að skamma sín fyrir að nota bíl og taka pláss á götunum. Það bara valda umferðartaugunum sjálft með þessari plássfrekju sinni og ríkið og borgin eru hreinlega að niðurgreiða vegaviðhald og bílastæði vegna þessa freka bílafólks. En þetta bara skrumskæling. Því að tilgangur skatta að vera söfnunarsjóður almennings fyrir framkvæmdum og þjónustu. Þetta ekki svona greiðsla fyrir gæluverkefni vinstrimanna. Og ég til dæmis greiði mína skatta til að fjármagna heilbrigðisþjónustuna óháð því hvort að ég sé veika eða veikist, en ef ég skildi nú tapa heilsu, þá ætlast ég til þess að heilbrigðisþjónustan setji staðar. Og það nákvæmlega eins með vegaframkvæmdir. Við greiðum til okkar skatta, 80% skattgreiðenda nota einmitt bíl, en einhvern veginn megum við ekki ætlast til þess að fá neitt fyrir okkar skatta. Því samkvæmt vinstri meirihlutanum, þá bara borgarlandi eigu borgarinnar, en ekki íbúana sem eiga þó borgina, og borgina bara hámagna hagnað sinn af íbúum og fyrirtækjum og fólk á bara þegja og þóknast. Og í þessu kjarnast hinn uppfæri samgöngusáttmáli. En tökum þessa 130 milljarða af þessum 300 milljarða verðmiða á samgöngusáttmálan sem þessum nýja uppfæra samgöngusáttmála sem lagning borgarlínunar, strætisvagna og miðrisetti sér akrein. Og það sem eiginlega magnað að í þá tölu, það raun og veru bara helst þessi lagning borgarlínunar. En það vantar í þessa tölu biðskili, alla vagna, lóðauppkaup, endurlagningu fráveitukerfisins og eitthvað sem nefnt, og reksturinn. Forsendur lágmarks farþegafjölda, samkvæmt skýrslu KOI, eru versnandi umferðartafir og það sé hrúga nægilega mörgum fjölbílum nálægt stoppistöðunum. Það búið til grundvöll fyrir borgarlínuna. Þannig að borgarlínan var í raun og veru aldrei hugsuð sem valkostur, saman hvað fólk kann að segja. Hún var hugsuð sem afarkostur. Og því varð ekkert af þessum umferðarbótum í Reykjavík sem voru í forgangi í síðasta samgöngusáttmála. Og nú eiga þær að bíða fyrsta áfanga borgarlínu í besta falli í uppfærasáttmálanum og samt á að rukka ökumennum ný tafargjöld sem nema jafnvel heillri utanlandsferð árlega ásamt öðrum sköttum og gjöldum og því sem venjulega greiða jafnvel í gjöld vegna bílsins. Og þeir sem hafa ráð á þessu fá þá meira götupláss, það söluræðan. Að því hinir sem verða náttúrulega óumflýjanlega þeir efnaminni, þeir munu þurfa að færa sig í borgarlínuna. Og það þá verið bókstaflega að verðleggja bæði fasteignir og bíla út fyrir greiðslugetu efnaminna fólks. Og þetta bara stríðið gegn grunngildum sjálfstæðismanna. Því við trúum á valfrelsi, það það sem við tölum fyrir. Og hvað þýðir það? Að það sé á valdi fólks, óháð efnahag, stétt eða stöðu, að velja þann faramáta sem að henta best þeirra þörfum og það kýs helst. Og sömuleiðis að fá bjart húsnæði sem að mætir þeirra þörfum. En það var slegið af þessum kröfum sem að voru settar með grænu bylgjunni í borgarskipulagið og núna rís bara hver skuggaturnin á fætur öðrum, oft ofan í miklar umferðargötur og það hratt gengið á flest tún og grasbletti. Þekkt neikvæð heilsufarsleg áhrif svona skipulags bara aukaatriði. Og gott dæmi að nú að selja Keldnalandið og það átti alltaf að selja Keldnalandið til þess að fjármagna borgarlínuna og byggja 5.000 til 7.000 íbúðir og það átti að vera náttúrulega hagkvæmu verði í krafti magsins en núna á að ná 50 milljörðum að minnstakosti úr landinu í þessum uppfærasáttmála og það náttúrulega hlýtur að vera þá undanskildum innviðagjöldum og gatnagerðargjöldum til borgarinnar en þetta hækkar verð hverrar íbúðar 10 til 15 milljónir. Sem að mun þá gera þessar bílastæðulausu blokkir í Grafarvoginum ennþá óaðgengilegri venjulegu fólki. Og þetta bara ávísun á áframhaldandi vítahring stigvaxandi fasteignaverðs og verðbólgu sem að valda því núna að afborganir húsnæðislána að höggva í flesta launaseðla, höggva þungt í flesta launaseðla. En
Fyrir þessum borgarstjórnarmeirihluta, Samfylkingarinnar og Pírata og Framsóknar og Viðreisnar þá bara helgar tilgangurinn meðalið sama hvað það þýðir fyrir íbúa. Framtíð og lífskjör komandi kynslóða eru þessum flokkum bara algjörlega óviðkomandi. Ég kýs bara aðra vegferð. Ég vil bara hætta að næra verðbólguna. Ég vil hætta ofurþéttingu. Ég vil leyfa borgina að stækka, byggja lágreista og grösuga byggð. Ég vil fjölga raunverulegum valkostum í samgöngum, bæta hjólastíga og liðka fyrir umferð og innleiða snjalla umferðarljósa stýringu á öllu höfuðborgarsvæðinu. Af því það losa strætó úr umferðarnótum eins og alla aðra og þetta styttir ferðatíma allra og ég vil skaffa fólki bílastæði. Og ég vil byggja jarðgöng og sundagöng. Og ég vil dreifa vinnustöðum og ég vil efla fjarvinnu og frekar skoða möguleikana neðanjarðarlest en að byggja eitthvað sem þarf að neyða fólk til þess að nota. Þá hefur fólk bara ekki mikla trú á verkefninu. Og fyrst og fremst vil ég að Reykjavík sé hagkvæm borg sem að fólk hefur efni á að búa. Ég ætla að endtaka þetta. Við erum að berjast fyrir því og það sem stefna Sjálfstæðisflokksins og hefur alltaf verið að Reykjavíkurborg sé hagkvæm borg sem fólk hefur efni á að búa í. Og þess vegna kýs ég gegn uppfæra samgöngusáttmálanum. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu, einn hefur óskað eftir að koma upp í andsvar. Það borgarstjóri Einar Þorsteinsson, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, mér langaði bara að leiðrétta borgarfulltrúana því að ég las í grein í morgun sem nú þessi ræða var dálítið það sama efni að það vanti inn í áætlanir biðskili, vagna, lóðauppkaup, fráveitukerfi. Þetta bara rangt og ég hvet borgarfulltrúana til að kynna sér betur málin. Veituframkvæmdirnar eru að hluta greiddar af sáttmálanum, svo fer það eftir mörkun hvað mikið þarf að greiða með því. Skýli og götugögn á stöðvum eru inn í uppfærðum áætlunum, stöðvar utan sérrýmis eru inn í áætlun sem sér liður, uppkaup og lóða, það er gert ráð fyrir því að það sem þarf að kaupa upp verði hægt að selja aftur og endurskipuleggja og fá fjármagnið tilbaka. En miðað við þessa ræðu þá held ég að borgarfulltrúana langi eiginlega bara mest að flytja upp í sveit, af því hún er ekki að lýsa þróun borgar, hún er að lýsa ykkur allt öðru. Borgarstjóri hefur lokið við að veita ansvar og svara þá ansvari Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir, gjörðu svo vel. Já, ágæti forseti, ég er að vísa í skjal sem heitir Samgöngusáttmáli, lýsing verkefna frá Vegagerðinni. Þar er þetta tiltekið sem sagt hvað vantar í bara þessa tölu og ég skal bara senda hana á borgarstjóra. Þar er þetta að þylja ýmislegt upp sem ég hef náttúrulega ekki tíma til þess að þylja upp á þessum stutta tíma sem ég heitir ansvars. En það er að því hann sagði að borgarfulltrúinn vildi fara í sveit og flytja þangað. Það sem ég er að tala fyrir og við höfum talað fyrir er að þessi mikilvægu áhrif græns umhverfis í kringum okkur sem við erum búin að staðfesta til dæmis í umhverfisálfræði að við viljum ekki gefa afslátt af því þótt að við búum í borg og það er kannski það sem metnaður Sjálfstæðisflokksins hefur alltaf legið og mun alltaf liggja. Við viljum byggja hér bjart húsnæði þar sem fær meira en 5 klukkustundir 1. maí í sól inn í íbúðina eða inn í garðin og við viljum ekki gefa afslátt af því, ekki nú frekar en þá. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara ansvar og veitir þá ansvar öðru sinni borgarstjóri, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, við erum bara öll sammála þetta og það er alveg hægt að byggja þétt á þess að ganga á birtuskilyrði og reyndar höfum við lært dálítið á undanförnum árum í þeim efnum. Ég bara hvet borgarfulltrúann til þess að lesa gögnin betur af því þetta er allt saman liggur fyrir. Atkvæði borgarfulltrúans gegn þessum sáttmála því að hann talaði um það hérna áðan að hún vildi byggja mikið fyrir bíla. 43% af þessum sáttmála fyrir stoppvegi, fyrir bíla. Og svo hinn helmingurinn fyrir almenningssamgöngur, hjólandi, gangandi, umferðarljósastýringu. Atkvæði borgarfulltrúans gegn samgöngusáttmálanum atkvæði gegn
stoppvegaframkvæmdum, almenningssamgöngum og það bara rímar og öllu þessu sem að samgöngusáttmálinn felur í sér, rímar alveg við það sem að þingmaður Sjálfstæðisflokksins sem að stærði sem meiri sig að því að hafa stöðvað samgöngu áætlun í sumar og komið í veg fyrir samgöngubætur út allt land, Vilhjálmur Árnason. Fyrir hverja eru Sjálfstæðismenn að vinna? Þau bara greiða atkvæði gegn stoppvegaframkvæmdum, almenningssamgöngum, hjólastígum, ljósastýringu, treysta sér ekki enda hafa þau enga sýn það hvernig borgin á að þróast. Borgarstjóri hefur lokið við að veita andsvaraður sinni og svara þá andsvaraður sinni Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Gjörðu svo vel. Já, ágæti forseti, af því að borgarstjóri afbakaði svo innilega og skurmskældi margt af því sem við höfum hérna sagt við sjálfstæðismenn, þá ætla ég kannski ekki að svara því sem ekki svaravert, en að því hann spurði sín og mér finnst það svo góð spurning vegna þess að alltaf þegar að vinstrimenn eða þó greinilega líka borgarstjóri að hugsa hver getur framtíðarsýnin verið, þá það alltaf þetta, það þarf að rífa eitthvað niður til þess að efla eitthvað annað. Og það þarf eitthvað alltaf að byggja eitthvað sem á að taka af almennri umferð og sjálfur hann hér búinn að samþykkja stefnu í aðalskipulagi sem gengur út á þrengja umferð og fækka bílastæðum en einhvern veginn tala svona og ég get sagt honum nákvæmlega hvernig við myndum leysa máli við sjálfstæðismenn og hvernig við höfum alltaf leyst málið. Við hugsum út fyrir kassan. Við viljum bæta við vegakerfið og veistu hvernig? Við viljum byggja jarðgöng fyrir bíla, það viðbót. Ég tala sjálf fyrir líka að skoða fyrir eitthvað nejarlest vegna þess að það það sem íbúar vilja. Og það hægt að segja sitt og hitt og vera með einhverjar sérstakar yfirlýsingar skoðanir okkar sjálfstæðismanna en ég get huggað borgarstjóra með því að hann þarf ekki að geta sér til hverja þær eru, hann getur einfaldlega bara hlusta betur á mig þegar ég tala. Borgarfulltrúi hefur lokið við að veita andsvari öðru sinni og þá andsvörum lokið þessari ræðu. Forseti hefur lokað fyrir mælendaskrá. Næst tekur til máls Alexandra Brím. Gjörðu svo vel. Forseti, borgarstjórn og aðrir áheyrendur, ég, ólíkt mörgum sumum sem hafa rætt hér í dag, alveg ótrúlega ánægt með þetta endurskoðaða samkomulag. Í því eru stór atriði sem vantaði upp á, en líka bara skerping á atriðum sem voru mikilvæg, eru það enn. Þetta samkomulag sameiginlega framtíðarsýn í samgöngum höfuðborgarsvæðisins sem bara fullkomlega nauðsynlegt að við höfum. Ég spennt fyrir því hvernig Miklabraut í göng getur breytt samgöngum. Við þurfum bara að passa að það verði gert rétt og sé ekki umferðaraukandi. Þetta eiga ekki að vera viðbótar akreinar neðanjarðar, heldur verða göngin fyrir þau sem að fara beina leið, en á yfirborði verði almenningssamgöngur, göng- og hjólastígar og svo tengigötur milli svæða sem eru of nálægt til þess að göngin séu skynsamleg leið. Þetta býður líka upp á spennandi möguleika þar sem að göngin koma upp við Landspítalann. Það líka gott að skilgreina tímaramma betur eins og það núna gert, vera með uppfærðar og raunhæfari kostnaðaráætlanir og einfaldlega að endurnýja sameiginlega staðfestu okkar. Ég vil sérstaklega fagna því að það sé komið samkomulag rekstur strætó og borgarlínu, eða að minnsta kosti stóru atriðin í slíku samkomulagi sem nú þarf að klára að útfæra og verður gert fram á áramótum. Það ótrúlega mikilvægt að ríkið komi inn í rekstur strætó og hafi þar fulltrúa. Eitthvað sem hafi það hlutverk að vera þar reglulega og sé inn í málunum og geti verið brú milli sveitarfélagana, strætó og ríkisins. Ég tók sérstaklega eftir því sem fulltrúi borgarinnar í stjórn strætó síðustu 2 ár hvað það var lamandi fyrir alla áætlanagerð og framtíðar hugsun hjá félaginu að hafa þessi hluti ekki á hreinu. Það var einhvern veginn ekkert hægt að gera, ekki hægt að plana neitt inn í framtíðina eða fjárfesta til framtíðar af því að tímalína innleiðinga á nýju leiðarkerfi lá ekki fyrir og þar með ekki fjármögnin í gegnum samgöngusáttmálann. Og þess vegna beið frábært nýtt leiðarkerfi sem unnið hafði verið gífurlega vel og ítarlega og bara lá og safnaði ryki. Þegar fólk talar það að það ætti að byrja á að bæta strætó áður en fyrir borgarlínu, þá það nýja leiðarkerfi sem það að hugsa um. Þar eru tíðari ferðir á leiðum, skýrara leiðarkerfi sem forveri borgarlínukerfisins og hlutverk þess nákvæmlega að bæta strætó meðan borgarlínan í vinnslu. Það var alltaf planið. Það var það sem við ætluðum alltaf að gera og það hefur setið og beðið af því að það þurfti að endurskoða samkomulagið af því að það tók langan tíma að útfæra nákvæmlega kostnaðarskiptingu. Svo líka, svo ég nefni það, löngu tímabært að breyta rekstrarfyrirkomulagi strætó. Það verður bara mjög áhugavert að sjá hvernig það gengur og hvernig það verður, en ég held að byggðasamlagsfyrirkomulagið sé svolítið ekki að virka fyrir okkur. Stærsti áfangin í þessu samkomulagi svo að staðfesta sameiginlega og þverpólitíska sýn á það hvernig samgöngur á svæðinu eigi að þróast. Það í sjálfu sér ekki pólitískt. Við skiljum öll að það staðreynd í þróun borga
að eftir því sem íbúum fjölgar þá verða almenningssamgöngur, hjólastígar og almennt manneskjuvænt umhverfi þar sem fólk getur komist gangandi algjörlega nauðsynlegt til þess að stærðfræðin í fjölguninni gangi einfaldlega upp. Og til þess að sú stærðfræði gangi upp þá verður byggð að þéttast. Til þess að innviðir, vörur og þjónusta geti verið í göng- og hjólafæri og til þess að almenningssamgöngur virki. Og þessi stærðfræði bara frekar einföld. Allir þessir íbúar sem myndu búa dreift eða búa dreift núna eru farin að búa svo langt frá öllu og þau verða að fara á bíl þegar þau fara í búð eða með börn á leikskóla eða í vinnuna eða í skóla. Og þau safnast svo öll í nokkrar umferðaræðar til þess að komast í þessa skóla og vinnu og fleira. En því meira sem þessi dreifðu úthverfi stækka, bætast fleiri og fleiri á þessar umferðaræðar, hraðar en þær hafa undan og hraðar en hægt að stækka þær. Það ekki hægt að víkka þær nóg til að hafa undan fjölgun borga eins og þeir eru miðað við það að allir séu á bíl. Og þetta líka út af því að þetta ekki einu sinni nauðsynlega breidd sjálfra vegana og fjöldi akreina sem flöskuhálsinn. Það getur verið ákvörðunarstaðurinn, það getur verið gatnamótin á leiðinni, það getur verið tregðan sem myndast náttúrulega þegar röð af bílum fer hægt af stað og viðbragðstími allra í röðinni safnast upp. Það eykst mjög hratt eftir því sem bílunum fjölgar í röðinni. Gott dæmi sem ég nefni stundum kristnihátíðin sem var haldin á Þingvöllum árið 2000. Umferðarteppan sem myndaðist þegar tugþúsundir Íslendingar reyndu að keyra á þetta litla svæði fyrir sögubækurnar sem einhver lengsta og leiðinlegasta umferðarteppa sem við höfum séð hérlendis. Og það hefði einhver breytt að hafa 2-faldan, 3-faldan eða 15-faldan veg til Þingvalla. Fólk hefði vissulega getað komist aðeins nær Þingvöllum til að bíða þar, en það var ekki flöskuhálsinn. Heldur var flöskuhálsinn bílastæðin við Þingvelli og beygjurnar og innkisturnar sem það þurfti að fara til að komast þangað inn. Þau sátu öll og biðu eftir hvert öðru. Fleiri akreinar hefðu ekkert breytt neinu. Og miðbærinn í Reykjavík auðvitað flóknara dæmi en eitt bílastæði við Þingvelli, en þetta samt í eðli sínu sams konar mál. Það ekki öll að fara á nákvæmlega sama bílastæði, en þau eru öll til að gera að fara á svipað svæði og leita sér að stæði eða koma sér fyrir þar. Og þó að við værum tilbúin að leggja hálft nesið sem Reykjavík byggð á undir hraðbraut, myndi það ekkert leysa þennan vanda. Það myndi kannski aðeins skána í smástund, fólk gæti líka bara vissulega beðið aðeins nær ákvörðunarstaðnum í bílnum sínum, en svo lausn skalast ekki með íbúafjölgun nema hluta álagsins sé beint inn í aðra ferðamáta. Það ekki þar með sagt að það sé ekki einhverjir alvöru flöskuhálsar og óskynsamleg gatnamót sem mikilvægt að laga. Þau eru vissulega til og það tekið tillit til þess í samkomulaginu. Og stór hluti af vegaframkvæmdum í samkomulaginu eru í Reykjavík. En það mikilvægt að aðaláherslan sé á stóru breytingunum sem skilar mestu fyrir okkur öll. Það borgarlínan og það eru hjólastígarnir. Þetta bara einfalt og allir skipulagsfræðingar vita það. Stærðfræðin við að koma öllum þangað sem þau vilja fara á einkabílum þegar íbúum fjölgar í stækkandi borg gengur bara í alvörunni ekki. Ef öll ætla að búa í einbýlishúsi og vera á bílum, þá eru svo fáir íbúar á hverjum hektara að verslun og þjónusta getur ekki verið í hverfunum nema í undantekningartilfellum. Verslanir verða þá komið sér upp í risaklösum við umferðaræðar sem fólk getur stoppað í á bílunum til og frá vinnu, sem gerir að verkum að þau sem vilja ekki vera á bíl verða samt að vera á bíl til að komast í þessar verslanir og þjónustu. Skólarnir fara svo líka að haga sér svipað og gera stöðuna ennþá verri. Fyrir sveitarfélög þýðir þetta dýra og ópraktíska fjárfestingu í viðhaldi í vegakerfi sem hlutfallslega of mikil til að tekjurnar af íbúðunum sem notaðar standi undir því. Það þýðir líka að það að byggja fleiri skóla sem nýtast verr, lagnir nýtast verr, ferðatímar eru of langir og svo framvegis. Það bara þannig. Það hægt að finnast þetta ömurlegt, það hægt að vilja það ekki, en það breytir engu. Þetta raunveruleikinn og þessi skiptir máli hvernig við ætlum að takast á við það. Og þetta samkomulag segir að við skiljum þetta öll. Píratar skilja þetta, Samfylkingin skilur þetta, Viðreisn skilur þetta, Framsókn skilur þetta, Vinstri græn skilja þetta og Sjálfstæðisflokkurinn skilur þetta. Þetta eru að minnsta kosti flokkarnir sem taka þátt í samkomulaginu og ég held að flokkur fólksins og sósíalistar skilji þetta örugglega líka, þó að þau séu ekki beinlínis í ríkisstjórn eða í meirihluta á höfuðborgarsvæðinu. Þetta bara einföld staðreynd. En fulltrúum ákveðinna flokka finnst það kannski bara miserfitt að gangast við því að þau skilji þetta af því að þeirra kjósendahópar eru misjafnlega sáttir við þetta sé raunveruleikinn. Sumt fólk ætlast bara til þess að þessi hægt að byggja allt í kringum einkabílinn sama hvað hver segi af því að þeim finnst að þannig eigi raunveruleikinn að vera og eru tilbúin til þess að kjósa fólk sem segir þeim að raunveruleikinn geti verið þannig sama hvort það þannig eða ekki. Ég hef alveg samúð með því að fulltrúar kjörnir af þeim hópi séu í ákveðinni klemmu þegar staðreyndirnar eru eins skýrar og þær eru
á sama tíma og kjósendurnir þeirra eru jafn mótfallnir því að raunveruleikinn sé þannig og þeir stundum eru. Þetta samkomulag þýðir ekki að við séum að segja að enginn megi vera á bíl. Við erum ekki að segja að öll þurfa að vera á borgarlínu. Þetta snýst kannski það að heimili eigi kost á því að hafa kannski einn bíl, kannski sum heimili engan, og að stærri hluti ferða fari fram ekki með engabíl. Þú þarf kannski bílinn í stóru innkaupsferðina, í ferðalagið eða þegar þú þarft að útrétta mikið eða í ákveðna vinnudaga þegar það er mikið að gera, en að einhver hluti heimilisfólks komist í stærri hluta ferðana gangandi, hjólandi eða með almenningssamgöngum. Það léttir á öllu kerfinu. Allar ferðir sem eru farnar öðruvísi eru þá á móti ekki að búa til umferðarþunga, þannig að þau sem verða að vera á bíl eða kjósa að vera á bíl í það skiptið komast á líka greiðar leiðar sinnar. Þetta er bara einfalt, þetta er svona. Allir skipulagsfræðingar og borgarhönnuðir og þau sem að pæla í skipulagsmálum af alvöru vita þetta. Þetta er gott fyrir okkur öll og mér þætti vænt það að við myndum hætta að þykjast ekki skilja það. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og tekur þá til máls andartak. Hvað borgarfulltrúinn óska eftir fundarsköpum? Gjörðu svo vel. Nei, þú verður að kveikja á gjörðu svo vel. Afsakið forseti. Nú heyrist í þér, gjörðu svo vel. Heyrir forseti í mér? Forseti heyrir og þjóðin heyrir. Ljómandi. Þjóðin að hlusta. Ég vil gera athugasemd það að forseti hafi lokað mælendaskrá án þess að benda á að mælendaskrá yrði lokað. Heldur lokaðum bara mælendaskrá. Þannig að vegna þess að mér finnst eðlilegt og eðlileg fundastjórn að það sé gefin fyrirvar það að mælendaskrá verði lokað. Ég óskaði fundastjóra að vera settur á mælendaskrá, ég var inn í borgarráði. Ef að forseti hefði bent á það að mælendaskrá yrði lokað, það hefði ég að sjálfsögðu hlaupið hingað fram og lyft spjaldi með óskum að fara settur á mælendaskrá. Takk fyrir þetta. Það er oft vaninn að forseti tilkynnir að loka mælendaskrá þegar ekki er búið að vísa í því upphafi máls og að umræðan taki 2 tíma ef við vísa hann í 2. málsgrein 25. greinar samþykktar. Forseti lokaði því mælendaskrá þegar að tímalínan okkar var orðin þannig, enda voru langflestir sem fóru bara beinustu leið á mælendaskrá eins og hefði þegar að umræða hefst með takmörkunum. Forseti bendi líka á að það voru nú nokkrir sem lentu í þessu á síðasta borgarstjórnarfundi sem lentu í því að það var búið að loka og komist ekki að og voru mjög snöggir að setja sig á dagskrá núna. Við vorum alveg skýr með það, forseti tók til greina að við færðum samgöngusáttmálann fyrstan á dagskrá og það gerðum við með þeirri vísan að þetta tæki ekki lengra en 2 tíma. Hér eru við og forseti er búinn að loka fundar eða mælendaskrá. Ég ger ráð fyrir því að það sé verið að gera, þú ert að gera óskum að koma inn vegna fundarskapa. Við erum ekki í andsvörum þannig að það er engin athugasemd eða neitt slíkt, þannig að við erum bara að ræða fundarskap. Ég ætla að biðja þig Friðjón að slökkva á, gjörðu svo vel Marta. Ágæti forseti, ég geri verulegar athugasemdir við þessa fundarstjórn og tek undir með þeim sem að gera hér athugasemdir við það að það sé búið að loka mælendaskránni. Það er eins og þess að hafi verið vandlega gætt að þegar fulltrúar Sjálfstæðisflokksins brugðu sér hérna rétt á bakvið til að ná sér í kaffibolla að þá hafi forsetinn tilkynnt það að það væri búið að loka mælendaskránni. Það er gjörsamlega óásættanlegt að það sé komið í veg fyrir að allir borgarfulltrúar sem sita hér í borgarstjórn geti ekki tjáð sig þetta mikilvæga mál sem hér til umræðu og hér á dagskrá. Auk þess að vera að koma í veg fyrir það að fulltrúar geti nýtt sér ræðu númer 2 sem þeir hafa heimild samkvæmt samþykktum borgarstjórnar. Takk fyrir þetta. Forseti var bara alls ekkert að fylgjast með borgarfulltrúum Sjálfstæðisflokksins að neinu leyti, heldur reiknuðum við hér út meðaltímann og erum ákveðin í að halda því plani sem við lögðum upp með því að við viljum gjarnan klára þennan fund og þau mál og þurfi ekki að fresta. Ég sé að það eru fleiri sem vilja taka til máls undir fundarsköp. Gjörðu svo vel og svo höldum við áfram fundinum. Forseti, ég tek undir með orðum samflokksmanna mína.
Einnig forseti hefur mikið vald og verður að gera viðvart. Það að forseti taki fram að umræðan eigi bara að vera 2 tímar ekki það sama og að segja ég mun loka mælendaskrá og mér finnst það bara vera heiðursmanna vinnubrögð að taka það skýrt fram, sérstaklega þegar mikilvægt málefni að ræða. Þannig að ég bara gerir alvarlegar athugasemdir við það, enda eru einungis 2 borgarfulltrúar hérna úr Sjálfstæðisflokknum sem óska eftir að komast á mælendaskrá, að ekki sé hægt að verða við því. Takk fyrir þetta. Mótmæli og athugasemdir eru mótteknar. Við höldum áfram mælendaskrá. Næst á mælendaskrá Marta Guðjónsdóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, mér finnst það afar leitt að niðurstaðan hér í dag sé sú að hér komist ekki allir borgarfulltrúar til þess að fjalla þetta mikilvæga mál sem við erum að ræða hérna núna. En forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég ósátt við þessa uppfærslu á samgöngusáttmálanum af mörgum ástæðum. Meginástæðan sú að sáttmálinn byggir á tafarstefnu, einkum þegar kemur að verkþáttum hans í Reykjavík. Það nokkuð sem að búast mátti við því meirihluti þeirra sem sitja í þessum sal aðhyllast tafarstefnu og hafa framfylgt henni sem samgöngustefnu Reykjavíkur. Það að vísu allur gangur á því að hve miklu leyti þessi meirihluti viðurkennir tafarstefnuna opinberlega. Hér eru nokkurar einlægar sálir sem segja það hverjum sem heyra vill að það sé sjálfsagt að þrengja að einkabílum á öllum vígstöðum. Og það bara virðingavert að standa með sinni sannfæringu kynróðalaust í stað þess að vera með kápuna á báðum öxlum. Aðrir í þessu meirihluta hafa svo talið heppilegra að vera ekkert að flíka þessari stefnu þegar haft í huga að 72% ferða hér í borginni eru farnar á fólksbílum. Í borgarstjórnar meirihlutum fyrrverandi borgarstjóra hefur tafarstefnan aldrei verið viðurkennd sem hinn opinbera samgöngustefna, en hún hefur engu að síður verið stefnan frá árinu 2012. Þar tala verkin sínu máli. Tafarstefnan kemur meðal annars fram í því að koma í veg fyrir stofnbrautaframkvæmdir, útiloka alveg ný mislæg gatnamót, breyta tengibrautum í umferðarljósafrumskó og þrengingar, hafa handstýr gangbrautaljós á helstu stofnbraut borgarinnar, koma í veg fyrir snjalljósavæðingu, sóa 10 milljörðum í strætó og hjólabrú svo þeir nýtist örugglega ekki í samgöngubætur og vinna gegn lagningu Sundabrautar. Þið þekkið öll þessa viðleitni ykkar og afstöðu þó sum ykkar eigi erfitt með að viðurkenna hana fyrir öðrum. Gallinn við svona tvískinnung felst ekki síst í því að hann smitar út frá sér. Hann verður smám saman að pólitík óheiðarleikans. Uppfærður samgöngusáttmálinn gegnsýrður af slíkum óheiðarleika. Það eins og fyrir daginn flaðraði upp lesandann með sama gamla hjalinu lífsgæði, loftslagsmál og hágæða lúxusvagna borgarlínu sem enginn veit enn hver á að borga. Þessir hins var vandlega gætt í kynningu sáttmálans að lesandinn hinn almenni borgari fái þar engar upplýsingar sem máli skipta og sem hann hefur áhuga á. Ég hef talað við fjölda fólks sáttmálan að undanförnu og allir spyrja það sama. Hver arðsemis- og ábatagreining borgarlínu? Hver til samanburðar arðsemis- og ábatagreining léttrar borgarlínu sem virtir samgönguverkfræðingar og skipulagssérfræðingar hafa tjáð sig og talið miklu ódýrari? Hver verður rekstrarkostnaður borgarlínu? Hver arðsemis- og ábatagreining einstaka stofnbrautaverkefna? Það ekki örugglega meginmarkmið sáttmálans að draga sem mest úr umferðartöfum á sem skemmstum tíma sem með hliðsjón af hagkvæmni? Þetta þær spurningar sem oftast ber á góma, því fólk spyr þeirra spurninga sem mestu máli skipta. En svarar kynning sáttmálans þessum spurningum? Nei, því miður. Ef þið tækið nú upp á því til tilbreytingar að svara þessum spurningum heiðarlega, yrðu svörin nokkurn megin svona. Ég bið ykkur að leggja vel við hlustir. Hver arðsemis- og ábatagreining borgarlínu? Borgarlínan kostaði 49,6 milljarða árið 2019 en kostar nú 130,6 milljarða. Við völdum hana en þið borgið hana. Við hins vegar ekki séð ástæðu til að láta gera ábata og arðsemismat á borgarlínu. Það gæti komið sér illa.
Númer 2. Hver til samanburðar arðsemis- og ábatagreining léttrar borgarlínu sem virtir samgönguverkfræðingar og skipulagssérfræðingar hafa tjáð sig og talið miklu ódýrari? Við höfum aldrei látið gera slíkt ábata og arðsemismat. Þessi verkfræðingar og sérfræðingar eru ósammála okkur og vinna því ekki hjá okkur. 3. Hver verður rekstrarkostnaður borgarlínu? Það kannski hægt að fá einhverja óljósa mynd af því, en þú verður að hafa mikið fyrir því að finna það út frá kynningu sáttmálans. Það getur tekið sinn tíma. Hver arðsemis- og ábatagreining einstaka stofnbrautaverkefna? Það hefur ekki verið gert slíkt mat fyrir einstaka stofnbrautaverkefni. Það ekki örugglega megin markmið sáttmálans að draga sem mest úr umferðartöfum á sem skemmstum tíma með hliðsjón af hagkvæmni? Nei, sáttmálinn miðar ekki að því að draga sem mest úr umferðartöfum, allavega ekki í Reykjavík. Við gætum þess sérstaklega auka ekki umferðarflæði því við aðhyllumst tafastefnu. Þess vegna fengum við það í gegn í uppfærslu sáttmálans að snjalljósavæðing slegin af og að framkvæmdum við gatnamót Bústaðavegar og Reykjanesbrautar yrði frestað 9 ár miðað við upphaflega áætlun. Snjalljósavæðing eykur flæði umferðar. Ný gatnamót Bústaðavegar og Reykjanesbrautar eru líklega arðbærasta verkefni sáttmálans. Þar eru mestu umferðartafir á Íslandi og framkvæmdakostnaður aðeins tæpt 1% af uppfærum sáttmálanum. Þetta myndi hvort tveggja draga úr umferðartöfum og andstætt tafastefnunni okkar. Þetta ekki falleg svör, en þau eru heiðarleg. Þess vegna eru þau ekki kynningu á uppfærðum samgöngusáttmála. Ekki kominn tími til að viðurkenna að ykkar samgöngustefna pólitík óheiðarleikans? Samgöngusáttmálinn frá 2019 var í raun tilraun forsætisráðherra, fjármálaráðherra og innviðaráðherra til að sporna gegn tafastefnunni. Þess vegna settu þessir aðilar snjalljósavæðingu og gatnamót Bústaðavegar Reykjanesbrautar í forgang þess sáttmála. En sú tilraun ráðherranna rann út í sandinn. Þið komið í veg fyrir snjalljósavæðingu og þið hafið komið í veg fyrir ný gatnamót Bústaðavegar Reykjanesbrautar í 3 ár. Nú hefur uppfærður sáttmálinn lagt blessun sína yfir það háttalag. Það því von að þið fagnið. Góðir borgarfulltrúar, ég hins vegar andvíg tafastefnu því að hún hefur stöðvað þróun almenningssamgangna árabil sem nú í sögulegri hnignun. Hún hefur aukið svifryksmengun og losun gróðurhúsalofttegunda. Hún dregur í sívaxandi mæli úr öryggi þeirra sem þurfa á neyðarbílum að halda og hún hefur nú þegar skapað alvarlega brotalamir í almannavörnum ef hópslys eða náttúruvá ber að höndum. Okkur ber að virða mannslíf og okkur ber að virða annað fólk. Það einmitt annað fólk af hold og blóði í þúsundavís sem bíður sífellt í lengri biðröðum á stofnbrautum borgarinnar. Eftir því að komast heim til fjölskyldu sinnar. Ekki bara endrum og sinnum, heldur 5 daga vikunar á leið í og úr vinnu. Vegfarendur sitja fastir í umferðin á stofnbrautum Reykjavíkur 3 korter á dag eða 274 ólaunuðum klukkustundum af sínum einkatíma í umferðartafir á ári. Það tæplega 7 40 stunda vinnuvikur eða árlegt orlof launafólks í sumar- og vetrarfríi. Ef þessir vegfarendur fengu greidd laun fyrir þessar tafir upp á 5.000 krónur á tíman, það 1.370.000 krónur á ári. Það svo fleiri ástæður fyrir því að ég hafna þessar uppfærslu sáttmálar. Það löngu tímabært að koma á hraðvagnakerfi á séragreinum milli sveitarfélaganna og stóra borgarhluta. En sáttmálinn boðar hins vegar almenningssamgöngur sem mun ekki komast að fullu í gagnið næstu áratugi. Þá áformar sáttmálinn flýtigjöld á vegfarendum sem enn eru fullkomlega óútfyllt ávísun. Sáttmálinn hefur í för með sér verulega fjárhagslega áhættu fyrir sveitarfélögin, enda fjármagnaður fyrstu árin með hávaxta kúluláni. Sáttmálinn vanáætlar ýmsa kostnaðarliði eins og fram hefur komið hjá Vegagerðinni og hjá Magnúsi Erni Guðmundssyni stjórnarmanni í Strætó. Sáttmálinn hefur auk þess verið gagnrýndur meðal annars af Vegagerðinni fyrir að byggja framkvæmda á tímaáætlanir á hæpnum forsendum. Sáttmálinn sýnir enga greiningu á óvissu og áhættuþáttum og nær yfir of langt tímabil sem gerir forsendur spár hans ómarktækar. Og hann greinir heldur ekki arðsemis- og ábatamat einstakra verkþátta, svo sem einstakra stofnbrautaverkefna eða borgarlínu. Ég hef því meira en ærna ástæðu til þess að hafna þessum tafasáttmála.
Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. 3 hafa óskað eftir að koma upp í andsvar. Það eru Einar, Birkir og Alexandra í þessari röð. Einar Þorsteinsson, borgarstjóri, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég heyrði borgarfulltrúa Mörtu Guðjónsdóttur tala það að þessi sáttmáli væri pólitík óheiðarleikans. Mig langar bara að grípa til varna fyrir þá sem að honum standa, bæjarstjórana í Hafnarfirði, Garðabæ, Kópavogi, Mosfellsbæ og Seltjarnarnesi. Þetta ekki óheiðarlegt fólk og þau stunda ekki óheiðarlega pólitík svo ég hef orðið var við það. Mér finnst þetta kaldar kveðjur til samflokksmanna borgarfulltrúans í nágrannasveitarfélögunum. Hvað varðar áhættugreiningu og arðsemismat, ábatamat á einstaka framkvæmdum og sáttmálunum í heild, þá finnst mér bara tilvalið að fá inn í borgarráð og jafnvel umhverfis- og skipulagsráð dýpri greiningu á hálfu betri samgangna og þeirra sem að hafa unnið að þessum áætlunum. Það eru gerðar athugasemdir að það verklag hafi ekki verið viðhaft, slíkar greiningar. Þær liggja allar fyrir og sjálfsagt að fara yfir þær hér í nefndum og ráðum borgarinnar en það er bara rangt að þær hafi ekki verið unnar. Borgarstjóri hefur lokið við að veita ansvar og svara þá ansvari Marta Guðjónsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, borgarstjórinn Einar Þorsteinsson kýs að misskilja það í ræðu minni þegar ég tala um pólitík óheiðarleikans. Þar á ég við meirihlutann í borgarstjórn Reykjavíkur, meirihlutana sem að segjast að hafa ákveðna stefnu en eru með allt aðra stefnu. Þetta liggur alveg ljóst fyrir ef hann hefur hlustað á ræðu mína. Hvað varðar ábatagreininguna, þá liggur hún fyrir, hún liggur einhvers staðar fyrir en hún liggur samt ekki fyrir. Við höfum ekki séð þessa ábatagreiningu og við höfum verið að kalla eftir ábatagreiningu á hverju verkefni fyrir sig. Það snýst málið. Borgarstjóri hefur óskað eftir að veita ansvar öðru sinni, gjörðu svo vel. Forseti, það er bara sjálfsagt að fara dýpra ofan í einstaka verkliði. Ég með svona grunar að ástæðan fyrir því að þessi þetta stóra safn af gögnum sem hefur ekki verið birt, það kannski helgist að einhverju leita því að þetta eru upplýsingar verkefni sem eiga eftir að fara í útboð og slíkt, þannig að það væri kannski hægt að ræða það í trúnaði eftir atvikum, en mér finnst bara sjálfsagt að fara ofan í þetta. En hvað varðar óheiðarleika ég meina það eru samflokkssystkini ykkar í hinum sveitarfélögunum sem að styðja sáttmálann og það er sameiginleg samgöngustefna á höfuðborgarsvæðinu með undirritun þessara samgöngusáttmála og mér finnst þetta bara kaldar kveðjur til ykkar félaga í hinum sveitarfélögunum að tæta þetta allt saman svona í sig eins og þið gerir. Borgarstjóri hefur lokið við að veita ansvar öðru sinni og svara þá ansvar öðru sinni, ekki satt, Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, borgarstjóri heldur áfram að reyna að drepa málinu á dreif og kalla það þegar ég segi pólitík óheiðarleikans að ég sé að tala pólitíkus í öðrum bæjarfélögum. Þetta snýr einkum og sér í lagi að pólitíkinni hér í borginni og þeim sem hafa stýrt hér borginni og meirihlutanum og fyrir meirihlutum hér. Þannig að hafi hann hlusta á ræðu mína þá ætti honum að verða þetta ljóst. Hvað varðar ábatagreininguna og hún hafi ekki verið birt, það er grafalvarlegur hlutur. Vegna þess að forgangsröðunin hefði orðið allt önnur í þessu sáttmála ef það hefði farið fram ábatagreining og hún hefði verið birt fyrir hvert verkefni fyrir sig. Það er alveg ljóst að það er verið að fela þessar ábatagreiningar einmitt af þeim sökum að þau verkefni sem núna í forgangi hljóta þá hafa komið einstaklega illa út úr þessum ábatagreiningum. Borgarfulltrúar lokið við að svara andsvar öðru sinni og tekur þá til ansvars Birgir Ingi Björnsson, gjörðu svo vel. Birgir. Forseti, ágæta borgarstjórn, í ræðu sinni spurði borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir hvað væri talað ábatan og hann hefur mikið verið ræddur hérna og fólk verið að spyrja hana hvað þetta sé aðgengilegt. Mér finnst bara ljúft og skylt að benda á að í kynningagögnum frá betri samgöngum talað ábatagreiningun og það segir meðal annars í skýrslu COVI, samgöngusáttmáli höfuðborgarsvæðisins telst samfélagslega hagkvæm fjárfesting og mikilvægi framkvæmda fyrir framþróun og velsæld samfélagsins mikið.
Heildarfjárfesting áætluð 311 milljarðar, samfélagslegur ábati til 50 ára talin 1140 milljarðar eða ábati sem hlutfallslega kostnaði 3,5. Ég myndi telja þetta mikinn ábata og bara bendi borgarfulltrúanum á að kynna sér þessi gögn. Borgarfulltrúinn lokið við að veita andsvar og svara, þá andsvari Marta Guðjónsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, hvað varðar spurningu borgarfulltrúans sem var að spyrja varðandi ábatagreininguna, þá liggur það alveg ljóst fyrir að það bara ábatagreining fyrir samningin í heild sinni, ekki fyrir einstök verkefni eða stofnbrautaverkefni, og það spyrja borgarbúar eðlilega vegna þess að það kemur í ljós að við erum til dæmis með framkvæmd sem er einn hagkvæmasta framkvæmdin sem eru mislæg gatnamót, Bústaðavegar og Reykjanesbrautar sem eru sett aftast í sáttmál. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari og veiti þá andsvar öðru sinni Birkir Ingi Bjartsson, gjörðu svo vel. Já, takk fyrir. Ég held að það sé bara gott og blessað að fá þessa greiningu, dýpri greiningu ábata einstakra verkefna og eins og borgarstjóri Einar Þorsteinsson hefur sagt að þá væri það bara hægt að gera það. Ég ætla eins og vera að leyfa mér að fullyrða það að ég held að allar þær framkvæmdir sem tengjast borgarlínunni munu komast verulega jákvætt fyrir í ábata umfram það sem að snýra stofnvegum, af því að það einfallega miklu betri nýting í per farþega í almenningssamgöngum. Þannig að allar þær framkvæmdir sem tengjast almenningssamgöngum munu koma vel út. Það í fullvissum. Borgarfulltrúinn lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara þá andsvari öðru sinni Marta Guðjónsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, það ekki nóg að halda að það komi út góð niðurstaða og góður ábati fyrir einhverja tilteknar framkvæmdir. Þær þurfa að liggja fyrir og við verðum að geta borið það saman. Þannig að ég hefði nú haldið að þegar við erum að fara að afgreiða svona stórt mál sem hér liggur fyrir í þessum sal hér í dag, að þessar ábatagreiningar hefðu þurft fyrir hvert verkefni að liggja fyrir þennan fund. En svo ekki og mér finnst það mjög óábyrgt að menn ætli að afgreiða sáttmálann án þess að hafa það í höndum. Borgarfulltrúinn hefur þá lokið við að svara andsvar öðru sinni og veitir þá andsvar. Borgarfulltrúinn búið með bæði andsvörin sín, en þá veitir andsvar Alexandra Brím, gjörðu svo vel. Forseti, það búið að fara í ábatamót á borgarlínu, ábatinn til notenda til 50 ára verður að lágmarki 624 milljarðar bara í almenningssamgöngum. Það hefur verið greint að létta útgáfan eins og sumir tala út í kanti virkar ekki jafnvel, erfiðar í framkvæmd og meiri tafir og svo hugmynd og þar að leiðandi ekki setja í sams konar djúpa greiningu. Ég myndi líka vilja spyrja hvort að borgarfulltrúanum Mörtu Guðjónsdóttir þykir heiðarlegt að leggja okkur orð í munn með þessum hætti, eins og ég fór yfir í minni ræðu þá aðhyllumst við hreint ekki tafastefnu, við erum ekki á móti snjallljósum, þau eru hluti af okkar stefnu og hluti af sáttmálanum sem við erum fylgjandi. Gatnamót við Bústaðavegur líka sáttmálanum, þau voru í fullum undirbúningi meðan ég var formaður umhverfis- og skipulagsráðs en það hefur tafist með öðrum verkefnum en sáttmálum er endurskoðun. Hins vegar eru bara þeirri skoðun að besta leiðin til þess að draga úr umferðartöfum sé að beina sér stærstu hluta þeirra bílferða í aðra ferðamáta sem geta það. Þær borgir erlendis sem eru minnst af umferðartöfum eru ekki þær sem eru með stærstu stofnvegin og mest af mislægum gatnamótum heldur þau sem hafa bestu almenningssamgöngunar og skynsamlegustu íbúadreifingu og þéttni. Það ekki borgarfulltrúanum sóma að saka okkur um óheiðarlega í okkar markmiðum á sama tíma og hún skáldar hreinlega hvað vakir fyrir okkur og flytur þeir ræðum svo þessi staðreynd. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita hraðandsvar og svara þá andsvari Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, þetta var aldeilis upptalning og hraðupptalning en ekki kannski beint andsvar við ræðu minni, en ég bara tek það fram og ítreka það og Alexandra Brím og aðrir borgarfulltrúar hér inni í meirihlutanum eiga að vita það að það varð ekkert af snjalljósavæðingunni í sáttmálum 2019 og heldur komst ekki Bústaðavegur, Reykjanesbraut, mislæg gatnamót þar í gagnið árið 2021 eins og hafði verið lofað í þeim samningi og hafði verið sett í algjöran forgang. En núna hrósa þau happi, þau eru búin að koma þessu aftast í nýjum uppfærðum sáttmála þannig að umferðarmenn halda áfram að tefjast hér í borginni. Borgarfulltrúinn lokið við að svara andsvari og þá andsvörum lokið. Og Alexandra Brím óskar eftir að veita andsvar öðru sinni, gjörðu svo vel. Forseti, ég vil nú bara
hafna því alfarið að við séum eitthvað að tefja þetta að standa gegn þessu eins og borgarfulltrúin Marta Guðjónsdóttir ætti að vita, þá erum við ekki á móti snjalljósavæðingu en út af kærumálum og út af búnaðarmálum sem hefur verið gert mikið veður úr þá hefur það tafist en það bara algjörlega hluti af okkar stefnu að snjalljósavæða. Þau eru hins vegar ekki aðalatriði í þessu eins og borgarfulltrúin ætti að vita. Ég ætla líka algjörlega að hafna því að við höfum eitthvað verið að tefja eða standa gegn bústaðavegar breytingum en ég veit það bara borgarfulltrúa best þar sem að ég lagði mikið kapp á það og spyr ég borgarfulltrúin hvert sem hvort að ég hafi sagt að það þyrfti að klárast eða hafi verið að tefja það þegar ég gegndi formennsku í umhverfis- og skipulagsráði. Það hins vegar tafðist eins og önnur verkefni sáttmálans þegar hann fór í 1,5 árs endurskoðun. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara þá andsvar öðru sinni. Marta Guðjónsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, það ágætt fyrir borgarfulltrúana Alexander Bryn að hafa tímalínuna svolítið á hreinu. Fyrri samgöngusáttmálinn var gerður árið 2019. Þar var því lofað að misla gatnamót bústaðavegar Reykjanesbrautar eru komið í gagni árið 2021. Samgöngusáttmálinn fór í uppfærslu eftir þann tíma, eftir að þau áttu að hafa verið komin í gagnið. En það ágætt ef að borgarfulltrúinn hefur einlægan áhuga á því að þessi gatnamót verða veruleika, þá ætti sá hinn sami borgarfulltrúi ekki að samþykkja þennan sáttmála í dag því að þau eru aftast í þessum sáttmála. Andsvörum lokið undir þessari ræðu. Forseti hefur komist að samkomulagi við fulltrúa Sjálfstæðisflokksins að tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins deilibíla númer 7 verði dregin af dagskrá og frestað en í staðinn varir 4 borgarfulltrúar á mælendaskrá. Það eru Friðjón Friðjónsson, Sandra Hlíf og Kares, Birkir og Skúli Þór Helgason. Og þá mælendaskrá lokað. Fundarsköp, gjörðu svo vel, Alexandra. Ég vildi bara benda forseta á það að ég taldi mig hafa séð Dóru Björt reisa græna spjaldið og fá nikk frá ykkur áður en að mælendaskrá var lokað hérna áðan. Þannig að ef það hefur eitthvað misfærist þá endilega bæta henni inn á þetta. Dóra var á mælendaskrá, hún hefur þá dottið út og við vorum búin að setja henni á mælendaskrá. Takk fyrir þetta, það upplýsist þá hér með. Næstur á mælendaskrá Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég vil í upphafi máls míns gera eins og sumir aðrir hafa gert að gera alvarlega athugasemdir við fundarstjórnina hér í dag. Það alveg ótrúlegt að það skuli þurfa að fara í samningaviðræður við forseta til að fá að taka til máls og borgarfulltrúar eiga auðvitað ekki að þurfa að gera slíkt. Það stenst engin almenn fundarsköp að loka mælendaskrá með þeim hætti sem hér var gert án þess að það væri með nokkru móti tilkynnt fyrirfram og menn standa misjafnlega vígi því að runni þeir sem náðu að flytja svona ræðu áður en mælendaskrá var lokað gátu síðan óska eftir að fara í ræðu númer 2 ef ræðu númer 1 dugði þeim ekki en við hinn sem vorum ekki einu sinni höfum ekki komið stað áður en við gátum flutt ræðu númer 1 við gátum að sjálfsög ekki fært okkur það í nytabíðum ræðu númer 2. Þannig að þetta auðvitað allt eitthvað skrítið og þarf að ræðast betur í borgarstjórn eða forsætisnefnd. Og niðurstaðan, ef þessi samningur hefði ekki verið gerður eða hefði ekki náðst bara fyrir náð og miskunn að koma tveimur borgarfulltrúum Sjálfstæðisflokksins sem náðu ekki að biðja orðið áðan, þá var í staðan sú að eftir næsta ræðumann þá hefðu einungis borgarfulltrúar meirihlutans verið á dagskrá og auðvitað þá erfitt að bregðast við fullyrðingum þeirra á því þeir þurft að halda. Þetta ekki gott. En varðandi samgöngusáttmálann sem slíkan þá ekki hægt að neita því
að hann er mjög dýr, hann er ófjármagnað plagg, en það þó ljóst að hugmyndin að leggja viðbótarskatta á Reykvíkinga vegna hans. Þær hugmyndir eru algjörlega óútfærðar og það auðvitað mjög slæmt að hefur gerst, en auðvitað það óviðunandi að stjórnmálamenn sé að samþykkja skattahækkanir á sína umbjóðendur án þess að þær hafi með nokkrum hætti verið útfærðar. Nú síðan felur sáttmálinn, þessi svokallaði sáttmáli, í sér enn frekari tafur á úrbótum á samgöngumálum í Reykjavík og ljóst að mörg verkefni hans eru of flókin og verða skattgreiðendum of dýr. Það var aðeins talað tímalínuna hérna áðan og ég held að við ættum að skoða tímalínu samgöngumála í Reykjavík með opnum huga. Því að mörg undanfarin ár þá hefur andstaða vinstri flokkana í borgarstjórn gegn uppbyggingu samgönguminverki í Reykjavík leitt til óviðunandi ástands í umferðarmálum höfuðborgarsvæðisins. Þessi barátta vinstri flokkana gegn samgöngubótum hefur fylgt ákveðnu vinstri mörg undanfarin ár. Árið 2011 samdi vinstri meirihlutin í borgarstjórn við þáverandi ríkisstjórn Samfylkingar og VG svokallað samgöngustopp. Það fól í sér að engar meiri háttar samgöngubætur yrðu gerðar á stofnbrautum í Reykjavík í heilan áratug. 2014 var þessu samgöngustoppi síðan fylgt eftir með því að taka áform ýmsar samgöngubætur af aðalskipulagi, til dæmis misla gatnamót á 4 eða 5 stöðum í borginni. Nú, auk þess hafa vinstri meirihlutar undir forystu Samfylkingarinnar tafið samgang Sundabrautaverkefnisins í vel rúmlega áratug og lagt steina í götu þess. Fjölbýlishús hafa verið byggð á veghelgunarsvæði Sundabrautar í Gufunesi og smáhýsi í fyrirhuguðu vegstæði hennar. Einnig hinum megin við Voginn í vegstæði sem Vegagerðin taldi henta best fyrir tengingu Sundabrautar við Sæbraut. Það hefur því verið baráttumál vinstri meirihluta í borginni að koma í veg fyrir að Sundabraut og aðrar samgöngubætur yrðu að veruleika. Markmið ríkisstjórnarinnar með samgöngusáttmálanum 2019 var að freista þess að rjúfa þá kyrrstöðu sem þá hafði ríkt í áratugu varðandi samgönguframkvæmdir í Reykjavík. Kveðið var á að sérstakar framkvæmdir skyldu verið í sérstökum forgangi. Það bólar hins vegar ekkert á þeim. Endurbótum við gatnamót Reykjanesbrautar og bústaða átti að vera lokið 2021. Vinna átti stórvirki í samgöngu í umferðarljósastýringu sem vel er hægt og hvorki erfitt né dýrt, en það verkefni hefur tafist von úr viti og umbætur verið afar litlar. Það átti að ljúka fleiri framkvæmdum eins og Sæbrautarstokk og hinu þessu. Það er vel skiljanlegt að sumum framkvæmdum, stórum stokkaframkvæmdum með jarðgöngum hafi frestast, menn hafi kannski spennt bógana hátt og þurfi undirbúa betur, en ekki aðrar framkvæmdir eins og til dæmis gatnamót Reykjanesbrautar og bústaðavegar og umferðarljósa stillingarnar. Þetta hvort tveggja tiltölulega einfaldar og ódýrar framkvæmdir og mjög arðsamar. Nú, ábatagreiningin sem hefur verið lögð fram er stórgölluð. Þetta minnir mann á hvernig þegar að ýmsar opinberar framkvæmdir í gegnum tíðina hafa auðvitað ekki verið með mjög háa arðsemi og þegar að menn gátu ekki reiknað út að þær væru hagkvæmar, þá var sagt að þær væru þjóðhagslega hagkvæmar ef þær voru ekki raunverulega hagkvæmar. Nú er hægt að tala þjóðhagslega hagkvæmni og nú fara að tala einhverja ábatagreiningu þar sem meira segja held ég reiknað inn í heilsufarslegur ábati fólks af því að ganga út á stoppustöð. Og þannig að það er flest dregið inn í þessa útreikninga, en þeir standast ekki bara almennar kröfur hagkvæmni svona í heildina og að minnsta kosti ekki borgarlína. Það má alveg færa rök fyrir því að flestar framkvæmdir á stofnbrautum feli í sig mikla arðsemi. Borgarlína, margar framkvæmdir þar verða of dýrar, þar á ekki að fara vel með skattfé. Það væri hægt að gera ýmsa hluti þar til þess að efla almenningssamgöngur með miklu fljótlegri og hagkvæmari hætti en lagt er til í þessum svonefnda sáttmála. Ég vil þó bara lýsa yfir ánægju minni með það að það á að halda áfram og bæta í myndarlega lagningu hjólastiga í borginni. Það er allir sáttir við það. En hugmyndirnar svokallaða borgarlínu eru mjög stórkarlalegar og
við Sjálfstæðismenn höfum hér í borgarstjórn lagt fram ítrekkaðar tillögur sem fyrir tilefningar almenningssamgangna, meðal annars aðgerðaáætlun í fyrra, sem felur í sér að það verði aftur farið að leggja forgangsakreina fyrir strætó sem var hætt fyrir nokkrum árum að því að menn áttu að bíða til borgarlínunni, veita strætó forgang og umferðarljósum, bæta biðskýli og skiptistöðar, hefja endurnýjan vagnaflotans af krafti og bæta leiðakerfið. Strax væri hægt að ráðast í þessar aðgerðir og bara drífa í þeim í stað þess að bíða áfram í mörg ár eftir borgarlínunni. Uppfærður samgöngusáttmáli felur í sér enn frekari seinkanir og miklar kostnaðarhækkanir á mörgum mikilvægum samgönguframkvæmdum innan hans. Og réttindi samgöngusáttmálans er því seinkunarsáttmáli. Nú, það var borgarstjóri fjalla henni aðeins áfram, við fórum að tala einstök verkefni, það var meðan annars dregið fram að þessi gatnamót við Reykjanesbraut Bústaðaveg, þau eru mjög arðsöm og þess vegna áauðvitað að drífa í þeim, það væri þess vegna hægt að klára skipulagið þeirra í ár og bjóða þau út á næsta ári, framkvæmda næsta sumar og það myndi þá strax hafa áhrif, það væri þá kannski, getum kallað að bráðaaðgerð, það myndi strax hafa áhrif til aukins umferðaröryggis, greiðari umferðar og myndi einnig draga úr mengun í borginni. Við þurfum ekki að bíða í mörg ár eftir svo sjálfsögum hlutum. En borgarstjóri gat þess að það verið sjálfsagt að skoða einstaka þætti sáttmálans og ég neita því ekki að það liggja mjög miklar upplýsingar fyrir sem hefur verið bara mjög merkilegt að kynna sér og ég vil þakka fyrir það. Hins vegar þá hefur reynslan sýnt manni, það getur verið erfitt að toga upplýsingar sérstaklega innan úr borgarkerfinu varðandi ýmsa hluti. Ég hef sjálfur reynsla því að 2022 þá spurði ég á vettvangi umhverfis- og skipulagsráðs Reykjavíkur, þá spurði ég kostnað við fyrirhugaða Fossvogsbrú vegna þess að ég hafði þá heyrt að bæði innan Vegagerðarinnar og í fjármálaráðuneytinu þá gerðu menn sem grein fyrir því að hún yrði miklu dýrari heldur en lagt hafði verið upp með. Það var furðulegt hvernig var staðið á útboðinu, það átti að vera ákveðin kostnað þröskuldur, það var farið langt yfir hann. En ég baði upplýsingar, nýjustu upplýsingar hvað þetta kostaði, að því mér var sagt að það var búið að rekna þetta töluvert hátt upp. Eftir nokkra mánuði fékk ég algjörlega úrelta eitthvað 2 ára gamla tölu, 2,2 milljarðar, það áttur að vera ljóst að sú tala stæðist engan veginn og þessar úreltu upplýsingar fékk ég jafnvel þó sviðstjóri sviðsins þar sem upplýsingarnir voru lagðar fram sæti stjórn betri samgangna og ætti þess að vera alveg upplýstur það að þessi kostnaðartala stæðist ekki. Þannig að ég bara því miður verið að segja að reynslan sýnir okkur Sjálfstæðismönnum þar að minnsta kosti að það getur verið mjög erfitt að fá upplýsingar innan úr kerfinu ef maður í minnihluta, jafnvel þó við vitum að upplýsingarnar liggi fyrir. Við höfum farið hérna við dæmi þar sem tók jafnvel 1,5 ár að fá fyrirspurnum svarað innan úr borgarkerfinu, eitthvað sem átti að vera hægt að fletta upp á einum degi eða nokkrum mínútum. Þannig að ég ekki bjartsýnn á það að það verði hægt að vinna með þennan sáttmála eins og þörf krefur og fylgjast með kostnaði og ábata og arðsemi einstakra verkefna innan hans. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. Forseti vill árétta að það enginn sem að koma að taka til máls í annað sinn í ræðu nema borgarstjóri. Engin annar borgarfulltrúi og varðandi hlutfall borgarfulltrúa á mælendaskrá að þá eru það 9 úr meirihluta og 7 úr minnihluta. Þannig að ágætis jafnvægi virðist nú vera á því. En einn hefur óskað eftir að koma í andsvar við ræðu borgarfulltrúans og það Einar Þorsteinsson, borgarstjóri. Gjörðu svo vel. Forseti ágæta borgarstjórn, mér langaði kannski aðeins koma inn á þetta varðandi mislægu gatnamótin á Bústaðaveg og Reykjanesbraut. Ég tek alveg undir með Kjartani Magnússyni að ég hefði viljað sjá þessa framkvæmd fara fyrr af stað. Nú hún ráðgerð í hönnun fram til ársins 2029 og þá verið farið í þetta. Það segja mér sérfræðingarnir sem hafa verið að forgangsraða framkvæmdunum og gera þessar áætlanir að þessi framkvæmd hangi dálítið með Sæbrautarstokki og þannig að það séu verkfræðilegar ástæður sem að stýra þessu en ég sagði það hér í fyrri umræðu líka að tillaga sem að barst samninganefnd sveitarfélagana var fyrst sú að þessi framkvæmd yrði færð enn aftar en það var fyrir tilstuðlan eindregin að mótmæla
bæjarstjórana og ekki bara Reykjavíkur að við fengum þetta fram til 2029. Þannig það mál vaxið. Borgarstjóri hefur lokið við að veita andsvar og svarar þá andsvari borgarfulltrúi Kjartan Magnússon. Gjörðu svo vel. Forseti, góði borgarfulltrúar, ég þakka Einari Þorsteinsyni borgarstjóra fyrir svarið. Ég held að séu tvær skoðanir í þessu máli gatnamót Bústaðavegar Reykjanesbrautar, hvort það sé hægt að drífa í þeim eða ekki. Ég hef heyrt hvort tveggja, bæði sem að það sé æskilegt að þetta hangi saman við aðra framkvæmdir hérna í nágrenninu, en hins vegar hafa verkfræðingar líka alveg viðurkennt fyrir mér, síðast fulltrúi betri samgangna á fundi svæðisskipulags höfuðborgarsvæðisins sem var haldinn síðasta föstudag, samþykkti og viðurkenndi að það væri alveg hægt að taka þessa aðgerð út og fara inn að sér. Að sumu leyti væri hitt æskilegra, en ég segi bara í þessu þá þurfum við bara að meta ávinningin af því að láta annars vegar þessar framkvæmdir sem báðar eru þarfar hanga saman, meta ávinningin af því, og hins vegar ávinningin af því að gera Bústaðaveg Reykjanesbrautar gatnamótin að sérstakri flýtiframkvæmd og ná þannig strax, ef þau væru gerð næsta sumar, þá var þetta strax að ná fram umferðaröryggi, minni mengun og greiðari umferð, og ég tel ávinningin af því að gera þetta flýtiframkvæmd vega upp ávinningin af því að hafa þetta allt saman hangandi. Borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu. Forseti minnir á tímamörk í andsvörum. Gjörðu svo vel. Í annað andsvar, borgarstjóri Einar Þorsteinsson. Gjörðu svo vel. Forseti, já, það getur bara vel verið að það sé þannig, en þá megum við samt ekki gleyma því að allir bæjarstjórarnir hérna á höfuðborgarsvæðinu getur komið með nákvæmlega svona óskir einstaka framkvæmd sem eru mjög ábótasamar fyrir þeirra nærsamfélag. Niðurstaðan þessi framkvæmdatafla sem ræðist bæði af ábótagreiningu en líka bara fjárstýringunni í þessu. Hvað mögulegt að framkvæma á hvaða tíma og hvað skynsamlegasta röðunin á þessu. Þetta niðurstaðan. Ég held að við getum fellt okkur við hana þrátt fyrir að öll hér myndum við vilja sjá ýmis verkefni í okkar sveitarfélögum ganga hraðar. Ég heyri það líka á Seltirningum og Mosfellingum að þau hafa áhyggjur af því að fá lítið úr þessu fyrir en seint á samningstímabilinu. Ég held í samanburðinum á milli sveitarfélagana getum við í Reykjavík verið ansi stolt og ansi ánægð með forgangsröðunina. Enda eru þær framkvæmdir sem að fara fram í Reykjavík, þær gagnast öllu höfuðborgarsvæðinu leið. Borgarstjóri hefur lokið við að veita andsvari öðru sinni og svarar þá andsvari öðru sinni Kjartan Magnússon. Gjörðu svo vel. Forseti, góði borgarfulltrúar, þarna hitti borgarstjórinn einmitt naglan á höfuðið í loka setningu sinni að margar framkvæmdir, stórbrautarframkvæmdir, þar nýtast öllu höfuðborgarsvæðinu. Það á ekki síst við umrædd gatnamót Bústaðavegar Reykjanesbrautar. Þetta afar stórt mál fyrir íbúa í Breiðholti, eins og við vitum, en ekki bara þá, heldur einnig íbúa í Kópavogi, Garðabæ og Hafnarfirði sem fara mjög mikið þessi gatnamót. Þannig ég tel það afar slæma niðurstöðu að þessi gatnamót sem hafa verið á teikniborðinu í 30 ár og áttu að vera komið fyrir löngu og áttu að vera komið síðan 2021 samkvæmt upphaflegum samgöngusáttmála, þeim hafi verið frestað til 2030 og mér finnst að við að leggjast sameiginlega á það með alefli að fá þessum gatnamótu flýtt því að þau eru mjög arðsöm og myndu nýtast eins og borgarstjóri segir ekki bara Reykvíkingum heldur stórum hluta íbúa höfuðborgarsvæðisins og það hægt að flýta framkvæmdum í samgöngumálum eins og við höfum margoft séð. Þá andsvörum lokið og næst á mælendaskrá Helga Þórðardóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Já, hér ræðum við samgöngusáttmálinni annað sinn en hann var ræddur í þaula á síðasta borgarstjórnarfundi. Ég ætla því bara að tala hafa örstutta ræðu hér í dag. En ég vil í máli mínu leggja fyrst og næst áherslur á okkar áherslur í flokki fólksins í þessum sáttmála. Og í fyrsta lagi bara að fagna því sem vel gert og við fögnum því að sáttmálinn var uppfærður.
Það er eðlilegt að svona stór og viðamikil áætlun sé í stöðugri endurskoðun og það er svona eftir því sem að mál þróast. Og það sem við erum hvað ánægðust með er að ríkið skuldbindur sig til þess að fjármagna þriðjung kostnaðar vegna reksturs almenningssamganga á móti sveitarfélögunum. Svo vonandi verður þetta til þess að almenningssamgöngur verði efldar fljótlega og bara sem allra fyrst. Samgöngusáttmálinn fjallar mikið stórar framkvæmdir eins og Miklubraut í göng og borgarlínu og Fossvogsbrú. Miklubraut í göng sannarlega mjög spennandi kostur en ég óttast að þessi göng kom ekki í gagnið í náinni framtíð. En það sem við söknum í þessum sáttmála eru áætlanir að strax verði farið í aðgerðir til að lagfæra bráðavandann í umferðinni. Okkur finnst allt of lítið fjallað það í sáttmálanum og það virðist hvað eigi að gera í þessum umferðarteppum málum og við viljum sjá líkt og borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Við hefðum viljað sjá Bústaðaveg og Reykjanesbraut, gattamótin þar, færð framar því að umferðarteppur það sem fólk vill sjá bót á. Því þar kostar fólk tíma og þær valda miklum pirringi hjá borgarbúum og gestum sem koma til borgarinnar. Og það er þar sem við þurfum að bæta í. Flokkur fólksins hefur líka lagt mikla áherslu á að bæta ljósastýringar og koma á nýjustu snjallljósatækni í notkun sem allra fyrst. Slíkar aðgerðir kosta ekki mikið en koma öllum að gagni. Við teljum að borgarbúum muni ekki sætta sig við að sitja áfram fastir í umferðarteppnum með tilheyrandi mengun og töfum. Og okkar áherslur kannski hvorki til vinstri né hægri. Við erum fyrst og fremst talsmenn fólksins og viljum hlusta á þeirra óskir bættar samgöngur og þá allar samgöngur. Og kannski verður bara þessum samgöngusáttamála breytt þannig að forgangsröðin verði önnur. Við vonum það allavega. Takk fyrir. Helga Þórðardóttir, borgarfulltrúi, lokið máli sínu og næst á mælendaskrá Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Mig langar að fá að fagna þessum áfanga eins og margir hafa gert. Hann tók reyndar svolítið langan tíma, ég hefði nú gjarnan viljað sjá þetta taka styttri tíma, en það líka orðin okkar reynsla að góðir hlutir gerast hægt og þá kannski bara allt í lagi að bíða eftir þeim eins og við höfum gert núna á þessum mánuðum misserum sem hafa liðið. En endurskoðaður sáttmáli í rauninni uppfærsla á sáttmálanum sem var skrifað undir 2019, uppfærsla kostnaði og verkáætlun og það fylgja honum góða greiningar sem gott að glöggva sig á og ég tek undir með borgarstjóra Einari Þorsteinssyni að kannski bara ráð að fá kynningu á þeim í dýpri mæli því mér heyrist margir ekki kannski hafa að skoða þær vel eða skilið þær vel, ég veit það ekki, en það þetta mikið að gögnum, ég átta mig á því. En samgöngusáttmáli gríðarlega mikilvægt langtíma samkomulag og alltaf málamiðlun. Og við skulum ekki gleyma því að við erum hér ólík sveitarfélög og að þessu samkomulagi standa ólíkir flokkar. En það að mínu mati góð pólitík. Það góð pólitík að horfa saman til langs tíma og komast að samkomulagi. Og mér finnst ekki síst það sem situr eftir hjá mér eftir þetta ferli og sem hefur ekkert breyst frá 2019 og það þessi sameiginlega sýn. Og það enn og aftur, þvert að flokka, þvert að sveitarfélög. Við erum með sameiginlega langtíma sýn og ég fagna því sérstaklega og mér finnst það gríðarlega mikilvægt því það einhvern veginn ekki í vöðva minni landans
að vera með sameiginlega langtíma sín. Við byrjum alltaf í praktísku atriðunum strax. Hvað kostar þetta? Stenst þetta áætlanir? Erum við farin fram úr áætlun? Við byrjum alltaf þar, en að við þurfum verulega á því að halda í þessu máli og í fleiri málum að mínum mati, og þá kannski ég að tala meira um það sem ákveðið á þingi heldur en nákvæmlega hérna í borgarstjórnarsalnum, það þessi langtíma sín. Og þá ég að tala stefnumótun í heilbrigðisgeiranum eða stefnumótun í menntamálum og nei, ég ekki hér með framboðsræðu fyrir þingið næsta vor. Ég að tala samgöngusáttmálann en þetta að sama meiði. Við sjáum hvernig borgarþróun, samgöngur og loftslagsmál eru að þróast og við getum haft ýmsar skoðanir á nútíð og á framtíð en okkur það hollt að setjast niður, hnoðast aðeins saman, segja hvað okkur finnst en komast síðan að samkomulagi og mér finnst gríðarlega mikilvægt að það sé bindandi eins og við erum með hér og taki eftir því að 2019 og aftur núna 2024 í rauninni samkomulagið alveg eins. Það breytist örlítið en í rauninni það alveg eins. Þetta fínasta uppfærsla, það góð verkáætlun og það gríðarlega góð gögn. Eins góð gögn og hægt að hafa í núinu með allskyns greiningum, ábótagreiningum og framtíðarpælingum en við skulum ekki loka fyrir því augunum að auðvita á eitthvað eftir að breytast. Þetta 20 ára plan. Það nú bara þannig. Ég tek undir ánægju með það að veri strax farið í aðgerðir með að bæta og auka þjónustu strætó. Mér finnst það skipta verulegu máli. Við erum hérna annars vegar með plan sem tekur langan tíma og maður fullur óþreyju. Ég tek alveg undir það og þá ekki síst vegna þess að þetta hefur tafist eins og hefur komið hérna fram í ræðum. Við hefðum geta verið komið lengra ef að endurskoðunin hefði ekki tekið svona langan tíma. En við erum líka að bregðast við strax og ég ánægð með það. Það sem mig langar að koma sérstaklega inn á hérna eru hlutir sem ég hef oft rætt í þessum sal og það eru fyrirtækin okkar. Við erum sem sagt að fara að stofna saman fyrirtæki. Fyrirtæki sem á að stýra almenningssamgöngum á höfuðborgarsvæðinu. Og ég hvet okkur til þess að hverfa nú frá þessu BS fyrirkomulagi og fara inn í félagaform sem heldur með miklu betri þætti utan fyrirtækið okkar sem á að reka almenningssamgöngur hér á höfuðborgarsvæðinu inn til framtíðar. Ég ekkert endilega að segja hvernig það félagaform á að vera, en við verðum að skoða vel hvernig það getur tekist á við næstu 20 árin og láti góða stjórnarhætti vera leiðarljósið. Við eigum að finna okkur rekstrarfyrirkomulag sem heldur utan góða stjórnarhætti og þá ég að vísa í það að við erum nú hér þegar með samþykkta almenna eigendastefnu borgarinnar og við erum þegar byrjuð í vegferð þar sem að við erum með háða og óháða saman í stjórnum og við eigum að fara lengra í því. Og við eigum að fara jafnvel í það að fá óháða inn í stjórnir svona stóra fyrirtækja og til langs tíma. Af því að við höfum líka rætt hérna að sitja í stjórnum 2 til 4 ár hjá stórum og flóknum innviðafyrirtækjum í rauninni stuttur tími. Þannig ég hvet okkur til þess að vera svolítið kjörkuð í því hvernig við ætlum að vinna þetta félagaform og hvernig við ætlum að vinna að stjórnarsetu til framtíðar. Og þá vil ég hvetja okkur til þess að helst fara alla leið í það að vera með óháða stjórnarmeðlimi. Við erum frábær í þessum sal. Við erum frábær í pólitík. En við erum ekkert endilega bestið þess fallin að vera í stjórnun innviðafyrirtækja. Og við erum hér bara í skamman tíma. Bara í 4 ár í senn erum við með umboð. Og við eigum ekki að taka þá áhættu. Við eigum að setja fólk í stjórnir þessara fyrirtækja til lengri tíma. 6 til 8 ár ekki óeðlilegt. Allt yfir 10 ár orðið of langt að mínum mati. Eða það allavega mín reynsla. Að lokum langar mig að koma inn á eitt sem við höfum ekki rætt að ég held hér í þessum sal og það það að við þurfum að vera tilbúin í stækkun á þessu plani. Við höfum rætt hérna gagnvart höfuðborgarstefnu sem við rættum hérna fyrir nokkrum mánuðum síðan að allt suðvesturhornið það hér sem fólkið Við höfum talað á milli Hvítá og Hvítá. Búum okkur til þá umgjörð að almenningssamgangna kerfið okkar geti haldið utanum miklu stærra fyrirtæki heldur en það sem bara að fara að reka almenningssamgöngur á höfuðborgarsvæðinu.
Hugsum Suðurnesin með, hugsum jafnvel Vesturlandi með, hugsum stórt og gerum það sem við, þá umgjörð sem við ætlum að búa til fyrir sameiginlegt rekstrarfélag okkar, fyrir almenningssamgöngur, gerum það þannig úr vegi að það geti, við getum haft það þannig í 20-40 ár og það geti tekið inn framtíðina. Við höfum séð gríðarlega breytingar á mannfjölda á Suðurnesjum á undanförnum bara 10-14 árum síðan. Þá vorum við í allt annars konar umhverfi, verum tilbúin í áframhaldandi breytingar og búum okkur til ramma sem getur tekið það inn. Annars segi ég bara til hamingju með þennan sáttmála og auðvitað samþykki ég hann og bara með glöðu geði. Takk fyrir. Þá hefur Þórdís Lóa Þórhallsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og næst á mælendaskrá Dóra Björk Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágætu íbúar og ágæta borgarstjórn. Þetta ótrúlega spennandi staður sem við erum á og mig langar til þess að fjalla kannski frekar þætti sem að ég fór ekki mikið ofan í dýptinni í síðustu umfjöllun og ég vil nefna aðeins kostnaðinn. Það rosalega mikið gert úr borgarlínu í þessum kostnaði og það oft verið að tala um að eins og borgarlínan sé einhvern megin að taka allt yfir og því miður þá borgarlínan ekki allur þessi kostnaður. Hún ætti gjarnan að vera stærra hlutfall en hún 42% á móti 42% í stofnvegi. Svo það 13% í hjól- og göngustíga og 3% í flæði og öryggi. Því miður mætti borgarlína mínum mati vera miklu hærra hlutfall og ég vona að það verði síðar meir. En það algjörlega ótrúlegt að hlusta á það þegar, og ég ekki að segja það sé endilega í gangi hér, en víða í samfélaginu eins og þetta sé bara eitt stórt borgarlínuplan. Því miður, meiri borgarlínu myndi ég segja. Það hefði verið gott skref en við erum hér. Þetta eitthvað sem við erum búin að semja og þetta sátt sem búið að ná þvert á marga flokka úr mörgum áttum og það gott mál. Nú búið að gera lítið úr ábatagreiningu sáttmálans og aðferðum sem þar búa að baki og því langar mig aðeins til að fjalla hana. Fyrir hverja krónu sem fjárfestir í sáttmálunum koma 3,5 króna tilbaka. Það að sáttmálinn sé samfélagslega hagkvæm fjárfesting þýðir að ábati meiri en kostnaður. Allur kostnaður. Í greiningunni var metinn ávinningur af verkefnu sáttmálans á 50 ára líftíma og hann veginn á móti stofn- og rekstrarkostnaði mannvirkja og kostnaði við aukna þjónustu og almenningssamgangna. Þannig að það búið að meta reksturinn og það búið að taka inn í greiningar og þetta lítur samt mjög vel út og þetta samt mjög arðbær fjárfesting. Félagshagfræðilega greiningar víða notaðar erlendis og byggir aðferðafræðin á leiðbeiningum sem settar fram af Evrópusambandinu, Alþjóðabankanum og stjórnvöldum í Danmörku, Noregi, Bretland og Hollandi. Aðferðafræðin og arðsemislíkan danska samgönguráðuneytisins sem notað til að meta samgöngusáttmálinn hefur verið notað áður hérlendis. Til dæmis við greiningu á Sundabraut, fyrstu lotu borgarlínu við undirbúning svæðisskipulags höfuðborgarsvæðisins og hagrænt mat á framtíð áætlunarflugs innanlands. Og ef fólk tekur arðsemisgreiningu Sundabrautar alvarlega, þá þarf það aðeins að vara sig þegar að tala niður þessa arðsemisgreiningu og þegar þetta að sama meiði. Ábati notenda alls 422 milljarðar á 50 árum, að stærstum hluta í formi tímasparnaðar í samgöngum. Þar af bílaumferð talið 793 milljarðar og almenningssamgöngur 624 milljarðar. Hins vegar þá birtist ábati af fjárfestingum í almenningssamgöngum einnig að hluta til í ábata þeirra sem ferðast á einkabílum. Þannig að minni ferðatími og tafatími bílaumferð vegna sáttmálans komin til vegna fjárfesta í innviðum fyrir bílaumferð en líka vegna þess að fjárfest á sama tíma í almenningssamgöngum og innviðum fyrir hjólreiðar. Og þetta dregur úr vexti bílaumferðar og vexti álags og vega- og gatnakerfið. Þannig að ábatinn almenningssamgöngum
það liggur alveg fyrir, gríðarlega mikill. Ef við myndum taka alla þessa þætti og meta ábatan sem kemur vegna stofnvegaframkvæmda út frá fjárfestum í almenningssamgöngum, það myndi líklega hlutinni líta betur út fyrir almenningssamgöngu fjárfestinguna. Þannig að við ætlum að líta það hvað hagkvæmast, þá það alveg eflaust að endingu almenningssamgöngum sem kom best út, en það líkur alltaf að ljóst fyrir að það eru gríðarlega mikill ábati af fjárfestingi almenningssamgöngum. Það liggur alveg fyrir, þannig að það engin óvissa það eins og var gefið í skinn hér áðan. Svo oft gert mikið úr kostnaði við borgarlínu og tengda innviði og þetta sé svo óheyrilegt. Fossvogsbrú hefur ítrekað verið nefnd í samhenginu og mig langar aðeins til þess að setja Fossvogsbrú í ákveðið svona skynsamlegt samhengi. Henni hefur verið líkt jafnvel við aðra uppbyggingu, svo til dæmis Þorskafjarðarbrú, eins og munurinn sé svo verulegur, en Þorskafjarðarbrú kostar 900.000 á fermetra, miðað við Fossvogsbrú upp á 1,2 milljónir á fermetrin, þannig að munurinn ekki svo mikill. Hins vegar það svo að Fossvogsbrú annars eðlis. Ákveðið var að fara í hönnunasamkeppni vegna þess að staðsetningin yfir Fossvog einstök á höfuðborgarsvæðinu og eðlilegt að sveitarfélögin vilji að þarna sé þá mannvirki sem fegri umhverfið leið að þjóni íbúum sem lykil samgöngumannvirki. Þannig að þetta verður mikilvægt kennileiti, en samt munurinn ekki svo mikill á kostnaði. Fossvogsbrú sömuleiðis að allt öðrum toga en hefðbundnar brýr. Á henni pláss fyrir 3 mismunandi ferðamáta. Það gangandi, hjólandi og almenningssamgöngur. Brúin því töluvert breiðari en hefðbundin akstursbrú, enda með 5 akreinar eða alltaf 17 metra, þar sem hún breiðust. Hefðbundnar nýlegar og nýjar brýr, svo sem Þorskafjarðarbrú, að jafnaði 10 metra breiðar með 2 akreinum. Þannig að þetta mikill munur líka. Einnig gerðar aðrar og meiri kröfur vegna framkvæmda við byggingu Fossvogsbrúar vegna nálægðar hennar við Reykjavíkurflugvöll, en þar spila öryggismál flugvallarins stóran þátt og ekki viljum við slá að því. Hér hefur verið rætt neðanjarðarlest og það alveg áhugavert að ræða neðanjarðarlest. Næsta skref við BRT sem við erum að tala hér léttlest sem myndi þá koma í stað borgarlínunum leiða eftir því sem þörf krefur og fjármunir til. Það á eftir eðlilegt að huga að neðanjarðarlest því að þau kerfi, það að segja BRT og léttlestin, vel nýtt og útlit fyrir áframhaldandi vöxt. Þá og aðeins þá verður ábati af fjárfestingum í neðanjarðarlest umfram léttlest eða BRT. Þannig að ef þú vilt fara vel með fé, þá ótrúlega áhugavert og skrítið að hlusta fólk tala neðanjarðarlest á þessum tímapunkti, sérstaklega ef það í sömu andrá að tala að borgarlína sé of dýr og borgi sig ekki. Stenst ekki skoðun. Neðanjarðarlest 5-falt dýrar en BRT og því skrítið að tala niður kostnaði BRT, borgarlína sé of dýr, en að það borgi sig að fara í neðanjarðarlest núna, þó ég væri geggjað til að sjá það í framtíðinni. En ég vil náttúrulega fara vel með peninga, við ættum að vera öll í því. Sérstaklega búið að tala hér neðanjarðarlest í þeirri útfærslu sem að hér borgarfulltrúi Sjálfstæðisflokksins hefur talað fyrir 10 kilometra leið frá austri til vesturs, en það útfærsla sem myndi aldrei dekka jafnstórt svæði og borgarlínan og myndi því vera á sama tíma mun minni þjónustu búbót fyrir íbúa. Hvers vegna ekki léttari borgarlína? Hugmyndur létt hraðvagnakerfi var meðal þeirra valkosta sem skoðaðir voru í aðdraganda þess að svæðisskipulag höfuðborgarsvæðisins 2015 var sett. Þá var niðurstaðan að létt hraðvagnakerfi myndi ekki ná sama árangri og hágæða hraðvagnakerfi eða BRT og samfélagslegur kostnaður yrði mun hærri ef ekki væri farið í BRT. Þá var að líta til áreiðanleika, biðtíma, hversu tímanleg samgöngukerfin og þægileg í notkun. Og ljóst að létt hraðvagnakerfi stendur hágæða hraðvagnakerfi að baki öllum þessum þáttum og mun því ekki ná sama árangri. Og það ástæða fyrir því að sérakreinar hægra megin í götunum það í raun forgangsakreinar sem nú til staðar á höfuðborgarsvæðinu og slíkar forgangsakreinar tryggja ekki áreiðanleika á sama hátt og í sérrými því að önnur umferð getur vilst inn á forgangsakreinar. Og meira þveranir annarar umferðar með slakara umferðaröryggi og lélegra aðgengi og svo framvegis. Þannig að það bara búið að skoða þetta. Létt borgarlína ekki betri, hún ekki hagkvæmari. Borgarlína mjög hagkvæm, stendur mjög vel undir sér, mikill ábati. Það algjör firring að tala niður þessa ábatagreiningu. Hún eftir öllum alþjóðlegum standardum og
Og þú getur ekki sagt að Sundabraut sé hagkvæm og ábata söm aðgerð ef þú ætlar á sama tíma að tala þessa ábatagreiningu niður til sama ábatagreiningi að byggja á söma aðferðafræði. Svo spurningin, eru þetta allt of miklu peningar sem að fara í þennan sáttmála? Hér búa 2/3 íbúa landsins og of lengi hafa mikil framlög verið samþykkt til samgöngu úrbóta við land en á sama tíma höfum við setið hjá. Það ekkert óeðlilegt við að 1/3 af vegafé fari á svæði þar sem 2/3 landsmanna búa og reyndar meðal annars sem sérstök fjárveiting sem skerðir ekki vegafé á önnur svæði landsins. Það bara sjálfsagt og í rauninni ættum við auðvitað að fá miklu meira fé út af því að við erum þessi stóri hluti íbúa en við veitum nú hvernig hreppapólitíkin þó ég ætla nú ekki að segja að þetta séu óþarfa framkvæmdur út á landi, ég veit að þær skipta líka miklu máli. En ótrúlegar upphæðir fara samt í dýrar framkvæmdir við land fyrir brotaðum íbúafjölda sem að nýta innviðina miðað við þennan samgöngusáttmála og það skrítið að hlusta á fólk sem ætlar að tala það hvernig við förum vel með peninga, tala samgöngusáttmála niður leið því fyrst algjörlega sjálfsagt að byggja rándýra innviði fyrir 300 manns. En það ekki eitthvað sem ég ætla að tala gegn en allavega við ætlum að tala hvað best að gera til að fara vel með fé. Frá undirritun samgöngusáttmála hefur okkur fjölgað mikið 21.000 manns, 70 bílar bætast við vikulega. Við þurfum að vera skynsum ef við ætlum að bregðast við þessu og við erum að vera það með þessum sáttmála. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og 2 hafa óskað eftir að koma upp í andsvar. Það Marta Guðjónsdóttir og Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir í þessari röð. Gjörðu svo vel, Marta. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, það athyglisvert að hlusta á borgarfulltrúan Dóru Björk Guðjónsdóttur tala það, hún vilji fara vel með peninga. Hún vilji fara vel með opinbert fé á sama tíma og henni finnst að ekkert tiltökumál að Fossvogsbrúin hækki úr 2,1 milljarði í 10 milljarða. Þarna munar 8 milljörðum og þetta tekið af skattpeningum borgarbúa. Skattpeningu þeirra sem að hún á að gæta hagsmuna fyrir. Ég spyr borgarfulltrúan hvort að henni hafi aldrei dottið í hug að þessir peningar getur nýst betur fyrir fleiri en þessi brú, hún mun augljóslega gagnast mjög fáum og að kostna þess að fleiri fá þá ekki þær samgöngubætur sem að þeir hafa verið að vonast eftir. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita ansvar að svara þá ansvari Dóra Björk Guðjónsdóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, mér finnst alveg ótrúlegt að halda því fram að þetta sé að fara að þjóna fáum. Þetta að fara að þjóna gríðarlegum hópi fólks og þetta góð fjárfesting eins og ég hef farið yfir. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara ansvari og veitir þá ansvar öðru sinni Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, borgarfulltrúinn alhæfir það að þetta sé góð fjárfesting, hún rökstyður ekki svar sitt. Hér hefur ekki farið fram ábatagreining á þessu verkefni, tiltekna verkefni og ef að það hefði verið gert, þá hefði augljóslega komið í ljós að þetta ekki mjög ábatasamt verkefni og önnur verkefni miklu ábatasamari sem hafa verið sett aftast í samgöngusáttmálann. Þannig að ég bara óska eftir rökum frá borgarfulltrúum. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita ansvar öðru sinni og svara þá ansvari öðru sinni Dóra Björk Guðjónsdóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, ég fór hér áðan yfir það í löngu máli hversu ábatasöm fjárfestingi borgarlínu leið borgarlínu greind og bestu leið út frá bestu mögulegu staðsetningu til að nýtast sem flestum á höfuðborgarsvæðinu og 624 milljarðar af ábata bara mjög góð niðurstaða og nýtist mjög mörgum til langs tíma og ég fór yfir það hér áðan. Fossvogsbrú hluti af þessu til þess að stytta leið þarna yfir voginn og verður að skoðast í samhengi við heildina enda þetta heildarfjárfesting þar sem að þetta tengt allt saman þetta svæði, mismunandi sveitarfélög og mikið af fólki. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara ansvari öðru sinni og þá tekur til andsvars Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Gjörðu svo vel. Já, ágæti forseti, ég ætlaði einmitt að innbra því að ábatinn reiknaður að sáttmálum í heild sinni, við höfum ekki fengið arðsemisgreiningu fyrir hvert verkefni en við höfum þó kallað eftir slíku hér í Sjálfstæðisflokknum. Ég var ótrúlega ánægð að heyra að hugmyndir mínar neðanjarðarlest hafa hreyft við borgarfulltrúnum þótt að ég mátti heyra það líka að hún var alls kosta óviss.
en ég trúi því með tíma að ég geti breytt því til betra far. Hins vegar vildi ég bara segja að, og einbrá því að það sem mikið hægt að muna í þessu og í öllu og mín helsta gagnrýni á þetta allt saman að borgarlína ekki eitthvað sem að fólk vill. Það eitthvað sem það sætti sig við vegna þess að það eiginlega engin annar valkostur, miklu leyti vegna þess að strætó situr bara fastur í umferðinni. Þannig að neðanjarðarlestir hins vegar eitthvað sem að fólk vill og það bara góð ástæða fyrir því, ólíkt því sem væri með lest og ofanjarðar og svo framvegis, að þá þarf fólk ekki að fara og bíða eftir næsta vagni í skítaveðri, heldur getur farið í hlýjuna, neðanjarðarlest ferðast miklu hraðar en nóttíma borgarlína og það ástæðan fyrir ég vil skoða það frekar. Borgarfulltrúinn lokið við að veita ansvar og svarar þá ansvari Dóra Björt Guðjónsdóttir. Forseti, það sem við vitum að íbúar nota gjarnan almenningssamgöngur ef áreiðanleiki, tíðni og þjónusta sé góð og nákvæmlega útfærsla hvort það sé einhver tilfinningaleg tengsl við neðanjarðarlest eða hvort það sé leyst með öðrum leiðum ekki aðalmáli. Þetta eru þeir þættir sem þurfa að vera til staðar til þess að hvetja fólk til að nota almenningssamgöngur og fjölga fólki í slíkri notkun, að velja aðferðafræði sem er fimmfalt dýrari en mun gefa okkur margfalt verri niðurstöðu og dekka minna svæði í staðinn fyrir að skapa hér gott aðgengi fyrir 71% íbúa almenningssamgöngum. Það bara mjög undarleg pæling, skemmtileg framtíðarpæling en það bara búið að skoða þessi mál og við erum á góðum stað. Já, ágæti forseti, það hefur ekki verið skoðaður möguleikin á neðanjarðarlest sem ástæða fyrir okkur ég svolítið spennt fyrir því að skoða þann möguleika. Hitt það náttúrulega að ólíkt borgarlínunni þá neðanjarðarlest byggð til 100 ára og það þarf ekki sama viðhald og það kannski líka hitt sem við höfum verið að reyna að benda á að til dæmis núna ég að skoða þessa ágætu skýrslunni hjá Vegagerðinni og það Borgarlína 1, það kannski frumdögun lokið og forhönnun hafin, Borgarlína 2, óvissa við kostnað mikil, Borgarlína 3, óvissa við kostnað mjög mikil. Þriðja lota, Borgarlína fjórða lota, óvissa við kostnað mjög mikil, hönnun ekki hafin, Borgarlína fimmta lota, hönnun ekki hafin, ekki búin að teikna hennar útfærslur, óvissa við kostnað mjög mikil. Þetta bara svona heldur þetta áfram kolli á kolli. Þannig að það ekki hægt að segja á þessum tímapunkti að við vitum í raun og veru hvað Borgarlína mun koma til með að kosta, en það tvöfaldaðist hún kostnaði bara 4 árum og það var bara við að kanna og reikna fyrsta hluta Borgarlínu vel. Þannig að ég verð bara að segja að það engin leið fyrir nokkur mann hér að fullyrða hvað Borgarlínan mun endanum koma til með að kosta. Það bara einfaldlega, þær upplýsingar liggja ekki fyrir og þá ekki hægt að fullyrða heldur að neðanjarðarlest sé bara ekki þegar allt saman tekið alveg hagkvæm. Borgarfulltrúi hefur lokið við að veita ansvar öðru sinni og svarar þá ansvar öðru sinni Dóra Björt Guðjónsdóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, ég get ekki skilið hvernig það að fara í 5-falt dýrari framkvæmd sem að þjónar mun færri íbúum og stendur engan veginn undir sér að svo stöddu, alls ekki arðbær framkvæmd að svo stöddu, sé einhvern veginn lausn við því að fara lausn við því að Borgarlínan sé svo dýr. Við erum með nokkur stig af þjónustu sem í boði varðandi almenningssamgöngur. Það var auðvitað verið að skoða þá léttlest sem næsta skref. Léttlest næsta skref eftir Borgarlínu, ekki neðanjarðarlest. Þess vegna var það til greiningar, létt Borgarlína var til greiningar eða BRT og svo var BRT niðurstaðan út frá okkar umgjörð. Hins vegar eru ákveðna leiðir í dag sem myndu bera léttlest og það kannski þá næsta skref að fara þangað en við förum ekkert beint í neðanjarðarlest og það eru sérfræðingar í almenningssamgöngum og í þessu öllu sem eru búin að liggja yfir svo skoða þetta allt mjög vel og það að borgarfulltrúi hér í Reykjavík sé að fleygja þessu fram eins og þetta sé bara rosalega mikið óvissa þetta og hafi bara ekki verið skoðað, það bara ekki rétt og það ekki sanngjarnt. Borgarfulltrúi hefur þá lokið við að svara ansvara öðru sinni og þá andsvörum lokið undir þessari ræðu. Tekur þá til máls borgarfulltrúi Magnea Gná Jóhannsdóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, flest okkar þurfa að koma og fara, enda vilja sennilega fæst vera alveg föst á sama stað. Í það minnsta þurfum við þess kost að ferðast hindrunarlítið á milli staða. Það ólíkt eftir aðstæðum, þörfum og jafnvel tímabulum í lífi fólks hver ferðamátin er. Ólíkar þarfir og ferðamátar kalla á samfellu í skipulagi og skýra framtíðarsýn.
Það þarf að tryggja að innviðir tali saman á milli sín og á milli bæjar og borgarhluta, hvort sem að ræða ný hverfi eða gömul hverfi. Eitt má ekki vinna gegn öðru. Tímamót voru mörkuð þegar ríki og sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu undirrituðu sáttmála sameiginlega framtíðarsýn samgangna á höfuðborgarsvæðinu. Ég tek undir með borgarfulltrúanum sem talaði áðan. Það góð pólitík að vinna saman að framtíðarsýn í samgöngum. Sáttmálinn skýrir hvernig við ætlum að byggja upp skilvirka samgönguinnviði til framtíðar. Hvar byggja skal brýr, leggja stoppvegi, stýra umferðarljósum og svo framvegis. Það sem meira að sáttmálinn felur í sér áform bættar samgöngur fyrir alla ferðamáta, en ekki bara bættar almenningssamgöngur eins og stundum haldið fram. Uppbygging almenningssamgangna þó gífurlega mikilvæg liður í uppbyggingu samgangna á höfuðborgarsvæðinu, sérstaklega með tilliti til aukinnar fólksfjölgunar og álagi á gatnakerfið. Uppbygging innviða fyrir fjölbreytta ferðamáta stuðlar að því að fólk hafi raunverulegt val þann samgöngumáta sem því hentar, hvort sem það fjölskyldubíllinn eða almenningssamgöngur. Við viljum ekki sitja föst tímunum saman í umferðinni í stressi yfir því að ná ekki börnin í leikskóla eða vinnu í tæka tíð. Geta ekki búið við stoppvegi vegna mengunar eða geta ekki treyst á almenningssamgöngur í leik og starfi. Við viljum byggja borg sem mætir kröfum samtímans og horfir til framtíðar. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég fagna uppfærslu samgöngusáttmálans og hvet okkur öll til að vinna í takt að þessu stóru samvinnuverkefni ríkis og sveitarfélaganna á höfuðborgarsvæðisins. Svo við fáum að njóta ávinnings sáttmálans sem fyrst. Það hagur okkar allra. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu, tekur þá til máls Heiða Björg Hilmisdóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, við erum hérna að ræða í annað sinn uppfærslu á samgöngusáttmála og mig langar að byrja að óska Reykvíkingum sérstaklega til hamingju með þessa sameiginlegu framtíðarsýn hvernig við ætlum að búa til samkeppnishæft höfuðborgarsvæði. Það sem að kannanir hafa sýnt okkur að þetta það sem að íbúar hafa óskað eftir og við höfum margoft talað og sagt að við ætluðum að gera. Hér býr stærstur hluti þjóðarinnar og kannski tæp 80% af eftir hvar þú setur mörkin og mér finnst það til fyrirmyndar að pólitísk öfl stjórnmálaflokkar sem vilja láta taka sig alvarlega á 2 stjórnsýslustigum komist að svona sameiginlegri niðurstöðu hvaða skref eru mikilvægust og á næstu árum í hvaða röð við ætlum að ráðast í þessar aðgerðir og hvernig við ætlum að fjármagna þær. Þó auðvitað eftir að útfæra ýmislegt af því nánar eins og gengur þegar sáttmálinn nær til svona langs tíma. Framkvæmdatíminn vissulega langur og við höfum í rauninni ekkert langan tíma til þess að bregðast við og ég verð bara að segja að það er mjög bagalegt hvað þessi uppfærsla hefur tekið langan tíma en ég sé að það hefur verið farið mjög ítarlega yfir alla liði verkefnisins og við erum þá með betri áætlun en við vorum með áður og það skiptir auðvitað gríðarlega miklu máli. Og ég ætla líka að segja að ég hefði sjálf, ef ég væri ein, að forgangsraða með aðeins öðrum hætti. Ég hefði alveg viljað sjá samgöngusáttmála sem að forgangsraða öðruvísi en það væri auðvitað ekki lýðræðislegt. Og öll verðum við einhvern veginn að komast að samkomulagi og ég held að fyrir á heildina litið sé þetta samkomulag eitthvað sem við getum öll vel við unnar. Í hvaða sveitarfélagi sem við búum á höfuðborgarsvæðinu og í rauninni hvar sem við búum á landinu. Og mér langar bara að hrósa þeim sem stóða þessari vinnu. Mér finnst þetta ekki langan tíma, þetta langt síðan við skrifum undir sáttmálan fyrst, en þessi uppfærsla, mér finnst vel gert hjá þeim sem stóðu að þessu að endurskoða þetta. Mér finnst SSH hafa verið til fyrirmynda með að opna aðgengi allra að gögnunum og að stjórn SSH hafi staðið saman að þessari samþykkt með ríkisstjórninni. Mér finnst það bara að senda boltan til okkar hérna í borgarstjórn að hafa okkur almennilega, bretta upp ermar og tryggja framgöngu sáttmálans. Og svo ég vitni nú í greiningu COVID sem búið að nefna hér nokkuð oft og ég skal fara lítið inn í. Það það þeirra mat að á 50 árum verði ábatinn af sáttmálanum 1140 milljarðar. Það þýðir að fyrir hver 1 krónu sem við fjárfestum í þessu fáum við 3 tilbaka.
Og ég myndi segja að það væri almennt bara mjög góð fjárfesting. En auðvitað þetta til langs tíma og það eru margir óvissu þættir. En þegar maður horfir á að ágóðinn felst líka í lífsgæðum, auknum lífsgæðum, greiðari samgöngum, minni biðtíma í umferðinni sem ég held að enginn óski sér nokkuð tíman, fjölbreyttari ferðamátum, aukið val fyrir íbúana, minni losun gróðurhúsalofttegunda, minni loftmengun, færri sjúkdómar, bætt lýðheilsa og bætt umferðaröryggi. Þá finnst mér rökin líka kannski þessi fjárhagslegu, já þau skipta auðvitað verulegu máli, en hinn rökin eru svo stór og mikilvæg. Og það að það sé í boði fjölbreyttir ferðamátar sem hafa bein áhrif á að minnka umferðartafir og mengun og geta haft bein áhrif á það að fjölskyldunar í borginni geta valið sér hvort þær vilja fjárfesta í einkabíl eða valið aðra samgöngumáta og þar með lækka rekstrarkostnað heimilina sinna. Það er eitthvað sem við hljótum öll að fagna óháð því hvaða samgöngumáta við akkurat veljum okkur. Eða þurfum að nota, því það er ekki eins og allir sem geti fengið að velja sér ferðamáta, en það er líklegra að það sé pláss fyrir þá sem að til dæmis neyðast til þess að ferðast með bíl og sitja nú fastir í biðröðum, þar sem að kannski fólk situr sem á gjarnan myndi bara vilja vera að ferðast með öðrum hætti, ef að það væri kostur. Mér langar að segja ykkur frá því að í fyrra gerði innviðaráð könnun í tengsli við gerði nýrrar þingsályktunar stefnu og aðgerðaáætlunum í sveitarstjórnarmálum þar sem að meðal annars ég, bæjarstjóri Hafnarfjarðar og bæjarstjóri Fjarðabyggðar vorum og okkur langaði að vita hvernig ungmenni á Íslandi sæju fyrir sér sveitarstjórnarstig, hvort að við skiptum máli og hvað það væri helst sem að við varum að gera sem að skipti þau máli. Og það kom okkur skemmtilega óvart hversu mikið það skipti þau máli, hvað sveitarfélög eru almennt að gera og hversu gríðarlega áhrif það hefur á það hvar þau sjá fyrir sér að velja sér búsetu. Þau sjá þetta mörg hver fyrir sér að velja sér búsetu einhvers staðar allt annars staðar en á Íslandi og mörg hver sjáðu fyrir sér að velja búsetu annars staðar en á höfuðborgarsvæðinu. En þau voru spurð hvað er það í framtíðinni sem geti haft áhrif á það val, hvað þú ert að velja. Og þau fengu til dæmis spurninguna hversu miklu eða litlu máli skiptir eftirfarandi þættir við val á búsetu, góðar aðstæður fyrir fjölbreytta ferðamáta, einkabíl, almenningssamgöngur, strætó, hjól og svo framvegis. Og af þeim sem svöruðu 16-24 ára Íslendingum í fyrra, var ekki að segja 16-20 ára, fyrir ekki við, 16-20 ára í fyrra, sögðu 65% að þetta skiptiði mjög miklu máli eða bara miklu máli. Þau voru líka að spyrja þau hvort að góðar samgöngur skiptiði máli sem var það opnari spurning og þar voru örlítið fleiri eða 72%. Og það kannski ekki koma óvart að mikið af þessu unga fólki, 16-20 ára, vill helst ferðast af daglegu lífi, sér það fyrir sér að þau eigi eigin bíl og eigið hús og ferðist á sínum bíl. Þannig sá maður þetta fyrir sér sjálfur á þeim tíma. En það kom mér samt alveg skemmtilega óvart að 10% af þeim sögðust helst vilja geta farið sinna ferða daglega gangandi á milli staða. Geta sinnt sínum daglegu erindum gangandi. Og litlu færri sagðist vilja geta valið að fara með almenningssamgöngum eða hjólandi eða hlaupahjóli. Og mér finnst þetta einfaldlega að vera upplýsingar sem að við eigum að taka alvarlega af því að við erum að búa til það samfélag sem að við viljum að börnin okkar setja í staði. Og staðan er ekki þannig að Ísland sé að skóra mjög hátt þar núna og Reykjavík og höfuðborgarsvæði þarf líka að gera betur. Og þess vegna held ég að samgöngusáttmálinn sé bara greiðlega mikilvægt skref þarna í þessu og þess vegna mun ég auðvitað með gleði samþykkja hann og mér finnst rauninni atkvæði gegn samgöngusáttmálanum vera atkvæði með samgöngustoppi og ég vona að fólk sem að situr fast í bílaröðum borgina hafi það bara í huga að þeir sem að reyna að koma í veg fyrir þessa mikilvægu framför, þeir eru í reyna að láta þá sitja lengur og bíða. Það að hafa öflugar almenningssamgöngur er ekki bara umferðarmál nefnilega og það er eitthvað sem ég langaði líka að nefna við ykkur af því að öflugar almenningssamgöngur, þar sem að fólk ferðast saman óháð stétt og stöðu, þar sem fólk almennt bara velur að ferðast með almenningssamgöngum hefur líka bara góð áhrif á samfélagi almennt. Og það er í rauninni ákveðin forsenda velferðar samfélags að fólk geti ferðast á milli staða, að það geti farið til læknis, að það geti farið í búð, að það geti farið í háskólan, að það geti farið hvert sem það þarf að fara, án þess að þurfa að fjárfesta í einkabíl.
Og það er alveg óháð því hvort að bæði hvaða stéttastöðu þú ert, þú getur líka bara verið með þá ákvörðun. Við kynnum samferðafólkinu okkar með öðrum hætti ef við erum gangandi eða í almenningssamgöngum eða jafnvel hjólandi ef fólk stoppar, en þetta er bara vísindalega sannað að þetta skiptir okkur máli að við getum komist á milli staða og við séum í samskipti við annað fólk. Og ég held núna í því ástandi sem að við erum í íslensku samfélagi þá sé ekki kannski alveg réttu áherslunar að við aukum einhvern veginn aðgreiningu fólks, heldur búum til fleiri stað þar sem að fólk saman, þar sem fólk talar saman og upplifir að það sé hluti af samfélagi. Af því að við sem dýrategund, maðurinn, erum tengsladýr. Þetta lærði ég í sálfræði og þess vegna er mikilvægt fyrir okkur sem erum í stjórn að búa til samfélag sem að ýta undir meiri tengsl og samskipti á milli okkar dýrana, þannig okkur liði betur, okkur farnist betur og meira segja þó að við göngum ekki mikið sjálf, þá líður okkur betur ef við sjáum aðra á gangi. Og þetta er merkilegt og þetta skiptir máli fyrir samfélag og það er borgin sem að ég vil sjá að við byggjum hér upp. Það er borg þar sem að fólk getur myndað tengsl, upplifir sig öruggt og á góð og heilbrigð samskipti og býr við góðu lífsgæði. Og ég vil sjá það að við búum hér til borg þar sem ungt fólk langar að setja stað. Virkilega velur að setja stað. Og mér finnst við getum verið stolt af þessum samgöngusáttmála, ég myndi vilja sjá húsnæðissáttmála og bjartari og sterkari áætlanir fyrir höfuðborgarsvæðið. Og ég get sagt ykkur það að samgöngusáttmáli er nú þegar orðinn fyrirmynd að verklagi víðar landið og það eru margir að horfa til þess hvernig hér var unnið og ég vona að við sjáum stærri svona sáttmála fyrir aðra landshluta þar sem unnið er þvert á sveitarfélagamörk og unnið er að sókn fyrir okkar fallega frábæra Ísland. Borgarfulltrúi lokið við mál sitt, tekur þá til máls Sanna Magdalena Mörtudóttir, borgarfulltrúi, gjörðu svo vel. Forseti og öll sem eru að fylgjast með, ég ætla að byrja á tilvitnun sem fylgir með í gögnum þessa máls. Með leyfi forseta koma þessi vitru orð þar fram. Góðar og aðgengilegar almenningssamgöngur eru mikilvægar fyrir félagslega samheldni og jöfnuð, auk þess að geta komið í veg fyrir einangrun ákveðinna samfélagshópa. Tilvitnun lýkur. Heldur betur. Þetta er vitað en ár eftir ár höfum við fylgst með því hvernig niðurskurðarhnífnum hefur verið beitt á almenningssamgöngur þar sem þjónustustig hefur verið skert í kerfi sem var nú þegar óáreiðanlegt, ferðum hefur verið fækkað, dregið hefur verið úr tíðni yfir sumarmánuðina og gjaldskrár hækkar trekk í trekk. Það hefur reynst ómögulegt að tryggja að öll biðskilyrði séu skjólgóð eða að samgöngumiðstöðvar mæti grunnþörfum strætó farþega. Má þar nefna klósettleysi á stærstu og fjölmennustu skiptistöð landsins. Og svo er ekki eins og hægt að halda þessum stöðvum opnum jafnlengi og strætisvagnar í umferð, svona til að veita skjól frá veðri og vindum á meðan beðið er eftir vagni. Svo að tíðin að Mjóddin opnaði snemma á morgnana og lokaði rétt fyrir miðnætti, þar sem upplýsingar voru veittar ferðir vagnanna og nú er ekki lengur hægt að nálgast manneskju á þjónustuborði til þess að fá svör strætó, ferðir eða til að kaupa miða og opnunartími móttökunnar sem nú er til staðar hefur verið skertur og er nú úr alfaraleið uppi í Hesthálsi. Greiðslukerfið það er orðið óaðgengilegra, sérstaklega fyrir marga öryrkja sem þurfa að fara upp í Hestháls til að kaupa miða eða tímabilskort í þeim tilfellum þar sem rafrænn kostur er ekki valmöguleiki og það er ekki boðið upp á það fyrir þessa manneskjur að nálgast tímabilskort á sömu sölustöðum og aðrir strætófarþegar. Það mætti halda að þau sem stjórni og hafi eitthvað þessi mál að segja þekki ekki hvernig það er að ferðast með strætó. Og nú heyrum við að það eigi að bæta kerfið, frábært, eða hvernig verður það útfært. Trúin á hið nýja kerfi sem kemur í framtíðinni, framtíð sem á að vera fullmótuð eftir slattamörg ár svo mikil að stjórnvöld trúa því að það sé nóg að tilkynna að von sjá einhverju betra í þessari
fjarlægri framtíð sem muni sannfæra fólk að fara skyndilega að sjá almenningssamgöngur sem góðan kost. Það gert ráð fyrir því að samgöngusáttmálinn muni breyta ferðavenjum þar sem færri ferðir verði farnar á einkabíl. En á sama tíma ráð fyrir því að bæta núverandi aðstæður að takmörkuðu leið næsta ári. Draga á tilbaka skerðingar sem voru gerðar á tíðni strætisvagna á COVID-tímanum og tíðni á vögnum. Það stendur til að gera slíkt árið 2025 það standi og verða ekki seinna en í upphafi árs frekar en síðla árs. En þetta þá væntanlega komin samhliða því að ríkið kemur með tekjur inn til reksturs strætós, þannig að það þokast áfram með tíðnina og það jákvætt, en hvað með alla hína þættina sem skipta strætófarþega máli og eru líkleg til þess að ýta undir strætónotkun. Það auðvitað líklegra að fleiri noti almenningssamgöngur í framtíðinni ef þær eru bættar núna. Ef það ætlast til þess að fólk treysti einhverju þá þarf að bjóða upp á kerfi sem traustsins og sýna það í verki með því að hlusta á það sem verið að kalla eftir. Ef tíðni ferða yrði aukin þá sæju 50% svaranda í Reykjavík sem tóku þátt í ferðavenjukönnun og nota strætó sjaldan eða aldrei fram á að nota strætó. Þetta fjallað í niðurstöðum ársins 2022. Það spurning hvort aukin tíðni á þessum 8 vögnum sé nóg til að laða nýja strætófarþega á næsta ári, en það ekki gert ráð fyrir aukinni tíðni á fleiri vögnum umfram það fyrir en á seinni stigum samgöngusáttmálans. Lækkun á verði þjónustunar líka stór þáttur, en 41% mögulegir framtíðar strætófarþegar sem tóku þátt í þessari ferðavenjukönnun nefndu að lækkun á verði þjónustunar myndi auka líkurnar á því að þau eða börnin þeirra myndi nota strætó oftar. Á síðustu 2 árum hefur gjaldskráin hjá strætó verið hækkuð 4 sinnum. 12,5% í október 2022, rúmlega 3% í júlí á síðasta ári og svo gjaldskráin hækkuð að meðaltali 11% í ársbyrjun 2024 og svo aftur í sumar tæp 4%. Þannig að þegar það talað að ríkið ætla að taka þátt í rekstrarkostnaði, þá verður það að vera til þess að draga skerðingar tilbaka sem hafa átt sér stað í gegnum árin, bæta þjónustuna og tryggja að þau sem nota strætó verða ekki rukkuð fyrir kostnað sem hlýst af því að bjóða upp á ásættanlega þjónustu. En á meðan að núverandi kerfi almenningssamgangna óáreiðanlegt og ekki unnið að því að bæta aðstöðu, þá ekki skrítið að það sé að meðaltali 1,7 einkabílar á hvert heimili, líkt og fjallað í gögnum með samgöngusáttmálanum, þar sem það kemur einnig fram með leyfi forseta að það eru miklir hagsmunir fyrir notendur samgöngukerfa á höfuðborgarsvæðinu að hafa fleiri valkosti og möguleika á að verja peningum sínum í annað en kaupa bílum og rekstrarkostnaði vegna þeirra. Þá má nefna að kostnaður vegna bílastæða við íbúðarhúsnæði og atvinnuhúsnæði getur verið verulegur og íþyngjandi fyrir fasteignaeigendur og leigjendur, sérstaklega þar sem bílastæði eru í kjallara. Tilvitnun lýkur. Algjörlega sammála að það þarf fleiri valkosti, en þá valkosti þarf að bjóða upp á sem fyrst með því að byrja að bæta það sem hægt að bæta núna. Samgöngusáttmálinn á að bjóða upp á þann valmöguleika að lækka kostnað heimilina, þannig að aðrir ódýrari valmöguleikar sé í boði í staðinn fyrir bílinn. Þannig að það verið að segja, þegar þessi samgönguáætlun hefur verið innleidd, þá ættu fjölskyldur að geta varið peningum sínum í annað en kaup og rekstur á bíl, en samt ætlast til þess að almenningur greiði fyrir þessa uppbyggingu á innviðum í formi veggjalda sem eru hér kallaðir flýti- og umferðargjöld. Og gert ráð fyrir því að innheimta slík gjöld upp á 140 milljarða ef að ríkið kemur ekki með aðra fjármögnunarleið, en eins og Einar Þorsteinsson, borgarstjóri, fór yfir, að þá hefur þetta ekki náð fram að ganga og ríkið hefur komið með aðra fjármögnun og við vonum bara að þetta verði ekki að veruleika. 143 milljarðar talan sem nefnd í þessu samhengi, svo að þessar samgönguúrbætur verði að veruleika. En þessi veggjöld hafa enn ekki verið innleidd og verða það vonandi ekki. Það þarf að finna einhverja aðra fjármögnun. Samgöngusáttmálinn samkomulag skipulag og fjármögnun uppbyggingar á samgönguinnviðum og veggjöld munu þá koma til með að bitna harðast á þeim sem minnstu tekjurnar hafa og berjast í bökkum, en eins og staðan í dag þá þetta stór hópur þar sem 40% heimila eiga í erfiðleikum með að ná endum saman.
og ekki nóg með að það eigi að fara að rukka almenning fyrir uppbyggingu samgöngu innviða, þá einnig að fá tekjur fyrir samgöngu úrbætur vegna sölu lands sem á nýta í húsnæðisuppbyggingu. Emitt. Þá að fá inn ábata af sölu byggingaréttar á Keldnalandi og Keldnaholti og með leyfi forseta þá rak ég augun í þetta í gögnunum með þessum sáttmála. Vonast til að tekjur af sölu byggingaréttar þar verði mun meiri en gert á ráð fyrir. Tilvitnun lýkur. Og hvað þýðir það? Jú, væntanlega þarna meðal annars verið að tala að stór hluti lóða sem eru þar verði seldar hæstbjóðanda sem fá hana til uppbyggingar. Þar sem uppbyggingaraðili greiðir þá hátt verð fyrir lóð, þá vill hann væntanlega fá eitthvað út úr því og setur þetta þá út í loka íbúðaverð og fer það gegn markmiðum að nýta landið til húsnæðisuppbyggingar hagkvæmra íbúða. Og þetta hlutfall sem gert ráð fyrir að verða á félagslegum grunni, það ekki nóg og þar að auki talað í sáttmálum ríkis, Reykjavíkurborgar og húsnæðis- og mannvirkjastofnunar að 35% eigi að vera félagslegt, vistvænt, hagkvæmt, en það getur ýmislegt verið vistvænt án þess að sé hagkvæmt þar sem það meðal annars gert ráð fyrir kaupíbúðum þar og kaupíbúður eru bara fyrir ákveðna tekjuhópa sem get ekki lagt út fyrir kaupverði. Þannig að það verið að setja saman mörg hugtök þarna sem þýðir ekki alltaf það sama. En auðvitað ætti markmið með uppbyggingu að Keldum allt að miða því að byggja félagslegum grunni í stað þess að halda sig við ákveðna prósentutölu slíks húsnæðis sem hefur sýnt sig að ekki nóg til að vinna gegn húsnæðiskrísunni. Þannig að við segjum já við samgönguúrbótum, nei gagnvart því að almenningur verði látinn greiða fyrir eitthvað sem sameiginlegir sjóðir eiga að sjá Sameiginlegir sjóðir sem eru veikir þar sem það vantar framlag frá þeim allra auðugustu. Borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu. Nú eru 2 klukkustundir rúmlega liðnar frá því við hófum þessa umræðu og 6 eru eftir á mælendaskrá. Næst tekur til máls Sara Björg Sigurðardóttir, borgarfulltrúi. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, í dag verður uppfærður samgöngusáttmáli tekinn til atkvæðagreiðslu. Skemmtileg tilviljun í upphafi samgönguviku og mjög ánægjulegt. Umræðan hefur verið áhugaverð. Fulltrúar Sjálfstæðisflokksins í Reykjavík tala tafasáttmála, seinkunarsáttmála, orðaflaumur sem ekki til þess fallin að tala verkefnið upp. Mörgum íbúum í borginni svíður þessi neikvæða umræða borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins. Lífsgæðaborgin skiptir íbúana máli, þeim þykir vænt borgina sína, vilja hafa val ferðamáta, vilja tryggja komandi kynslóðum sama aðgang að sömu lífsgæðum og þau búa við í dag eins og heilnæmum loftgæðum. Síðustu 3 kjörtímabil undir forystu Samfylkingarinnar og meirihlutanum sem vann saman var tekin pólitísk ákvörðun að skapa lífsgæðaborgina. Frumkvæði tekið í að byggja upp innviði fyrir fjölbreytta og vistvæna ferðamáta. Fyrst með hjólreiðaáætlun frá 2015 til 2020 og svo núgildandi hjólreiðaáætlun sem gildir til 2025. Þessi ákvörðun hefur ýtt undir algjöra umbreytingu á ferðavenjum borgarbúa eftir miklu uppbyggingu og innviðum hjólastíga. Borgarfulltrúi Samfylkingarinnar, Hjálmar Sveinsson, var uppnefndur í nýðunöfnum fyrir að standa í brúnni í fjölmiðlum sem holuhjálmar. Svo mikil var andstaðan. Fólk hló og sagði að enginn vildi hjóla, þetta væri sóun, fólk vildi ferðast með bílum en ekki hjólum. Frá því að fyrsta hjólreiðaáætlun Reykjavíkur var samþykkt árið 2010 hefur hlutdeild hjólreiða í öllum ferðum aukist úr 2% í 7%. Sú áætlun lagði grunna þeirri byltingu sem hefur orðið í notkun hjóla í ferðum í borgin í dag. Meðal annars með því að margfalda lengd hjólastíga og markmiðið í hjólreiðaáætlun að hjólandi fari í 10%, en sístækkandi hóp að ræða. Þarna var lagður grunnur að hjólanetti innan borgarinnar og seinna milli sveitarfélaga með undirritun samgöngusáttmálans árið 2019. Í ferðavenjukönnun sem Reykjavíkurborg fekk maskínu til að gera í júní 2021 kom fram að 40% þeirra sem aka til vinnu í dag hefði viljað velja aðra samgöngumáta. Innan við helmingur íbúa á höfuðborgarsvæðinu sem segist myndi velja einkabílinn sem fyrsta valkost, eða 46% á höfuðborgarsvæðinu og hlutfallið enn lægra meðal Reykvíkinga eða 44,8%.
Þess vegna ótrúlega mikilvægur áfangi að 13% af fjárfestingu uppfærs samgöngusáttmála áætlaður í uppbyggingu innviða tengt fjölbreyttum vistvænum ferðamátum eða 33 milljarðar krónar sem eyrnamerktir í uppbyggingu hjóla- og göngustíga. Stefnt að leggja 80 km nýjum stígum til viðbóta við þá 20 sem þegar hafa verið lagðir. Einmitt til þess að koma til móts við þessi 40% sem vilja ferðast með öðru en einkabíl, sem fyrsta valkost. Íbúar vilja hafa val, sækjast eftir því og þarna heldur betur verið að svara því kalli. Borgarfulltrúi Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir fór mikinn hérna áðan kostnaðinn, en ljáðast að nefna samfélagslegan ábata af framkvæmdinni sem COVID vann. Það til lítils að tala kostnað þegar ábatin ekki tekin í samtalið. Það á við þann hóp sem hættist líka að borgarfulltrúi Hjálmari Sveinssyni hérna árið. Hvort að þau hafi kynnt sér samfélagslegan og heilsufarslegan ábata af verkefninu. Heilsufarslegur ábati hefur verið reiknaður vegna aukinnar hreyfingar fólks í samgöngum á höfuðborgarsvæðinu. Það að segja þeirra sem að ganga til og frá biðstöðum og svo annars vegar þeirra sem að hjóla á milli staða eða nota borgarlínuna. Áætlaður heilsufars ábati vegna aukinna hjólreiða á höfuðborgarsvæðinu 40 milljarðar króna á þessu 50 ára tímabili og sami ábati, heilsufars ábati, var reiknaður fyrir þau sem að labba eða vilja ganga á milli 24 milljarðar króna. Og þetta reiknast til að lækkandi tíðni sjúkdóma eða borð við sykursýki og hjarta- og æðasjúkdóma, þannig að þetta svona lýðheilsumál. Heildar samfélagslegur ábati þegar allt reiknast til 1140 milljarðar króna. Þetta svo stór tala að ég þurfti einhvern veginn að fanga hana, þannig að til þess að búta hana niður og gera hana í stærð sem skiljanleg þá rekstrargjöld fyrir skóla og frístundar áætluð ár 78 milljarðar. Útgjöld Landspítalans í fjárlagafrumvarpinu 100 milljarðar. Þannig að það væri hægt að reka Landspítalann í 11 ár fyrir þennan ábata, heildar samfélagslega ábata af framkvæmdinni. Forseti, til þessara 40 íbúa á höfuðborgarsvæðinu sem aka til vinnu en vildu ferðast á öðrum faraskjótum en einkabílum vil ég segja. Komið út að hjóla. Það gott að hjóla, það gaman að hjóla. Byrji rólega einn dag í einu og svo verða dagarnir fljótlega 2. Það góð tilfinning að skilja fjölskyldubílinn eftir heima, tæma hugan eftir vinnu og taka núvitund stundina á hjólinu. Þið mæti bara brosandi fólki á hjólastígum. Vinnustaðir, stofnanir og atvinnurekendur hyglið ykkar fólki sem velur aðra leiðir en einkabílinn. Skapið umgjörð á vinnustaðinu þannig að starfsfólki geti geymt hjólin á öruggum og þurrum stað. Við erum öll í sama liðinu enda ávinningur mikill, betri loftgæði, minni útblástur, fjármunir sparast, ferðatími nýttur til hreyfingar og við verðum mikilvægar fyrirmyndir fyrir komandi kynslóðir. Samþykkt á uppfærslu samgöngusáttmálans stærri en Reykjavík, stærri en höfuðborgarsvæðið, stærri en stjórnmálaflokkar. Möguleikinn til að halda áfram til að þróa framtíðarborgina hefur verið veittur og nú þarf að bretta upp ermar og hefjast handa. Forseti, með samþykkt sáttmálans í dag ekki bara tekið risastórt skref í þágu betri lífsgæða, heldur einnig verið að greiða atkvæði fyrir betri lífskjör og í þágu loftslagsins, þvert á mörk sveitarfélaga og stjórnmálaflokka, allavega sumra. Atkvæði gegn sáttmálum í dag atkvæði gegn almannahagsmunum, atkvæði gegn lífsgæðum, atkvæði gegn loftgæðum, atkvæði gegn lífskjörum og síðast en ekki síst atkvæði gegn lýðheilsu. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og tekur þá til máls Friðjón R. Friðjónsson, gjör svo vel, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Það margt
í þessum sáttmála sem að ég hefði kosið að væri öðruvísi. Mér finnst að aðkoma kjörinna fulltrúa og þá sérstaklega okkar í minnihluta borgarstjórnar hafi ekki verið næg og sjónarmið sem að við höfum haldið á lofti og Sjálfstæðisflokkurinn í Reykjavík hefur haldið á lofti hefur ekki fengið, eða við borgarfulltrúar höfum ekki fengið nægilegt rými. Að því sögðu margt líka í sáttmálanum sem að ég sáttur við. Og þess vegna velti ég því fyrir mér gjarnan hvernig ég bregst við þessum sáttmála. Mér finnst, eins og ég myndist á í ræðu fyrir 2 vikum síðan, þá finnst mér að stórkostlegt vandamál að fjármögnun 143 milljarða í samgöngusáttmálanum ekki ljós með fyllilegum hætti. Lagaumhverfi, svokallara tafa- og flýtigjalda óljóst og ég tel það vera algjörlega skýrt að þingmenn höfuðborgarsvæðisins munu aldrei samþykkja sérstakar álögur á íbúa höfuðborgarsvæðisins umfram það sem að aðrir íbúar á Íslandi þurfa að greiða. Við höfum haft það fyrirkomulag að bensín- og olíugjöld standa straum af samgöngubótum, nema með undantekningum eins og í Hvalfjarðargöngunum. Það eru nokkurs konar notkunargjöld, þannig að þeir sem að keyra, þeir greiða. En það liggur fyrir og það ljóst að því þarf að breyta. Ég tel að þau notkunargjöld sem að koma í staðinn fyrir bensín- og olíugjöld verði að vera grunnur fjármögnunar samgöngubóta. Sérstök skattlagning á höfuðborgarsvæðið kom ekki til greina. Ég held líka að þau gatnamót sem að ýmist eru kennd við Sprengisand eða bara Bústaðaveg og Reykjanesbraut þurfi að vera sett í betri forgang heldur en hefur verið. Ég mun leggja til í umhverfis- og skipulagsráði á morgun að koma með tillögu það að vinstri beygja verði tímabundið aflög á álagstímum. Ég held að það myndi leysa mikinn vanda þó að það auki umferð annars staðar, að þá eru þetta gatnamót þar sem ríflega 70.000 bílar fara á hverjum degi og vinstri beygja af og á Reykjanesbraut eitthvað sem að veldur þarna miklum töfum. Ég held líka að við þurfum að taka það fjármagn sem ætlað í ljósastýringar og umferðarflæði eins og orðað í samgöngusáttmálanum. Það verði að sinna þeirri snjallljósavæðingu sem að tæknin býður okkur upp á með betri hætti. Og við þurfum að setja meira fé í það. Eins held ég að forgangsakreinar fyrir strætisvagna, þó að við vitum það að borgarlína sérakrein fyrir strætisvagna, þá þurfum við að taka tillit til, eða ég þeirra skoðunar, að tillaga Kjartans Magnússonar frá því fyrr á þessu ári eða á síðasta ári
aðgerðar átak í málefnum strætisvagnanna verði að vera sett í forgang og við fjölgum sérstökum akrunnum. Við vitum ástandi núna í umferðinni. Við erum algjörlega komin að þolmörkum. Ég óttast að hvað gerist þegar að þúsundir bíla bætast við á næstu árum. Það verður ekkert skárra. Og ég held að við breytum ekki svo auðveldlega ferðavenjum, Reykvíkinga og Garðbæinga og Kópavogsbúa eða óskum þeirra það hvernig þeir vilja ferðast. Við eigum auðvitað að bjóða upp á fleiri valkosti en það er hins vegar alveg ljóst og það er tómt mál að tala að meginþorri fólks sem býr á höfuðborgarsvæðinu kýs að nota bílinn til sinna samgönguþarfa til þess að sinna sínum erindum. Mér finnst að hluta til skorta metnað í því að leysa umferðarvandann. Og þess vegna höfum við Sandra og Kares ákveðið að leggja fram tillögu sem verði breytingartillaga við þennan ágæta sáttmála og verði svohljóðandi. Reykjavíkurborg lýsir því yfir að Miklubrautagöng verði send í einkaframkvæmd, hefjist vinna við undirbúning þeirra á þessu ári og stefnt að þeir verði lokið árið 2032. Framkvæmdaáætlun samgöngusáttmálans verði breytt til samræmis. Öðrum nýjum stofnæðum höfuðborgarsvæðisins skoða verði að öðrum nýjum stofnæðum höfuðborgarsvæðisins verði komið fyrir neðanjarðari jarðgöngum í einkaframkvæmd. Og þessi yfirlýsing verði færð til bókar sem viðbótar yfirlýsing Reykjavíkurborgar við samgöngusáttmálann. Það því að það sem að vakir fyrir okkur það að sýna það að við getum gert hlutina hraðar, við getum gert hlutina betur og það ferli sem að endurskoðun samgöngusáttmálans fól í sér, eins ágætt eins og margt í því þá svarar hann ekki öllu því sem að hvílir á borgarbúum, sérstaklega Reykvíkingum, meðal annars vegna þess að ég held að fulltrúar Reykjavíkur við borðið hafi ekki haft sérstakan áhuga á því að greiða fyrir umferð, því miður. Þetta verður tillagan okkar og ég hlakka til viðbragða borgarstjóra og afgreiðslu hennar. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. Mér heyrðist borgarfulltrúinn vera að tilkynna það að borgarfulltrúi ætla að leggja til breytingartillögu eða viðbótartillögu og hún verði þá tekin inn með afbrigðum. Það er ekki afbrigði með breytingartillögu. Þetta viðbótar eða breytingar? Já, við sjáum það þegar hún kemur til okkar hvort þetta verður viðbótartillaga eða breytingartillaga, en við tökum á því þegar það kemur. Næstur einn hefur óskað eftir að koma í andsvar og það borgarstjóri Einar Þorsteinsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, þetta alveg prýðileg tillaga
Það eina sem vantar í hana bara óskum fleiri sóladaga í Reykjavík. Þá væri hún fullkomin. Ég velti fyrir mér hvernig hinn sveitarfélögin, félagar ykkar í Sjálfstæðisflokknum í Garðabæ, Kópavogi, Hafnarfirði, Seltjarnarnesi myndu bregðast við, hvaða breytingartillögur þeir myndu koma með, eða þau. Og allt þetta samþykkt í bæjarráðum og bæjarstjórnum þessara sveitarfélaga og þessi sáttmáli væri náttúrulega orðin ansi þunnur þá. Þetta vitið þið mæta vel. Þess vegna þetta leikrit sem þú setur hérna á fót bara kjánalegt. Auðvitað viljum við fá Miklubrautagöngin bara strax í gang, að sjálfsögðu. Heldur að þessum sjónarmiðum hafi ekki verið haldið fram við samningaborðið. Heldur borgarfulltrúinn að bæjarstjórarnar hér í kring hafi ekki viljað fá allar þessar framkvæmdir fyrr. Þetta leikrit hefur enga þýðingu fyrir það úrlausnarefni sem við höfum hérna á borðunum og því miður marklaust hjal. Og ég veit ekki alveg hvernig við höfum að afgreiða þessa tillögu af því að þá væri nú verið að opna eitthvað Pandorubók sem ég held að borgarfulltrúinn myndi alls ekki vilja sjá ofan í. Borgarstjóri hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari Friðjón R. Friðjónsson, gjör svo vel. Það ekki því til fyrirstöðu fyrir Reykjavíkurborg að taka þá ákvörðun að í borgarlandi Reykjavíkur verði farið í einkaframkvæmd á göngum, fjármögnuð með veggjöldum, tímabundið, fjármögnuð með til dæmis lántökum frá innviðasjóðum, líkt og Færeyingar hafa gert, þar sem að erlendir innviðasjóðir hafa fjármagnað stóran hluta af gangnaframkvæmd þeirra. Það ekki þessu til fyrirstöðu. Ég get ekki leyst þetta með sólardagana, því miður. Kannski ef að Sjálfstæðisflokkurinn væri meirihluta, þá held ég að þeir eruðu fleiri. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari, veitir þá andsvar öðru sinni borgarstjóri Einar Þorsteinsson. Forseti, ef að Sjálfstæðisflokkurinn væri hér meirihluta, þá engin sáttmáli til þess að ræða Höfum það alveg á hreinu. Verkefnið fjármagnað 87,5% af ríkinu. Það formaður ykkar flokks sem hefur leitt af hálfu ríkisstjórnarinnar og skrifað undir þennan sáttmála. Hvort að þið viljið flýta þessari framkvæmd með einkaframkvæmd sem mér finnst nú bara ekkert galin hugmynd en það ríkið sem borgar að langmestu leyti. Og þetta þá eitthvað samtal sem að sjálfstæðismenn ættu kannski að hafa verið búnir að taka við sinn formann. Frekar en að koma með það hinga þegar búið að reyna að endur semja þennan sáttmála í 1,5 ár og þá allt í einu koma alls konar hugmyndir. Jarðgöng og neðanjarðarlestakerfi sem að þjónar örfáum. Einkaframkvæmd Miklubrautastokk eða Miklubrautagöng. Af hverju geta sjálfstæðismenn ekki bara tekið þátt í þessu verkefni að ná samkomulagi heildstætt yfir allt höfuðborgarsvæðið, unnið þetta faglega. Þetta bara algjörlega stefnulaust. 6 bátar sem að fara hér út á haf í einhverju erindisleysu með enga stefnu. Ég skil ekki hvert erindi flokksins í þessari umræðu. Ég held að sé ekkert annað hægt en að vísa þessari tillögu frá, en það þetta ekki okkar að ákveða. Við erum bara hér með þennan sáttmála. Hann eins og hann er til afgreiðslu í öllum bæjarfélögunum sem að honum koma og við höfum ekki vald til þess að vera að breyta samgöngusáttmálanum eins og hann annarkvort samþykkjum við hann eða ekki. Svo það annað mál og önnur tillaga sem að þarf að koma á framfæri annar staðar og afgreiða annar staðar en hér í þessu samhengi. Borgarstjóri hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara þá andsvari öðru sinni Friðjón R. Friðjónsson, gjör svo vel. Það ágætt að minna borgarstjóra á það svo að við umorðum nú frægasetningu, ríkið, það erum við. Það eru við sem að greiðum þessi gjöld með því að fara með Miklubraut og þá 50 milljarða sem eru ætlaðir í þá framkvæmd framfyrir. Þá tökum við líka 1/3 út úr
fyrirætluðum tafa og flýtigjöldum og leysum samgönguvanda Reykjavíkur og alls höfuðborgarsvæðisins mun hraðar. Þetta er ekkert óskýrt. Það er ekki til fyrirstöðu að Reykjavíkurborg taki ákvörðun framkvæmdir í eigin borgarlandi. Og ég held að sveitarfélögin í kring myndu bara fagna því ef við færum og tækjum þessa leið og færum þessa leið. Þannig að ég ítreka það að þetta myndi leysa samgönguvandann og kannski verða til þess að Framsóknarflokkurinn sem að mér er svo kært fengi aftur fylgi í Reykjavík í 2 stafa tölu. Borgarfulltrúum er lokið við að svara andsvari öðru sinni. Er þá andsvörum lokið undir þessari ræðu. Tekur þá til máls Skúli Helgason, borgarfulltrúi, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, við ræðum hér í annað sinn samgöngusáttmálann í þessari lotu og tökum hann til afgreiðslu í dag sem er mikið fagnaðarefni. Ég flutti ítarlega ræðu sáttmálann í fyrri umræðu og ætla ekki að endurtaka hana hér en vil þó hnekkja í stuttu máli á nokkrum aðalatriðum málsins. Borgarfulltrúi minnihlutans hélt því fram hér í umræðunni áðan að samgöngusáttmálinn væri afturhvarf til fortíðar og þess tíma þegar bílar voru munaðarvara. Í mínum huga er með slíkum málflutningi verið að snúa veruleikanum á hvolf, 180 gráður til heljar. Samgöngusáttmálinn þvert á móti klárlega leiðin til framtíðar og ekki bara einhver leið. Hann eina skynsamlega leiðin til framtíðar úr þeim ógöngum sem að samgöngur á höfuðborgarsvæðinu hafa ratað í með stór aukinni bílaumferð á liðnum árum. Ríki fjármagnar bróðupartinn, 87,5% af kostnaðinu við þessa framkvæmdir upp á 311 milljarða, en sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu skipta með sér þeim 12,5% sem upp á vantar. Hvað þýðir þetta? Þetta þýðir einfallega að við erum að horfa á hér í þessum sáttmála langstærstu innspýtingu í samgöngubætur á höfuðborgarsvæðinu í áratugi ef ekki nokkuð tíman. Og risaskref í rétta átt eftir áratuga vonbrigði yfir því hve höfuðborgarsvæðið hefur sí og æ setið eftir í fjárveitingum ríkisins til samgöngumála. Ég nefndi í fyrstu umræðu að þetta væri ekki óskalistinn eins, en þetta er besti mögulegi samningur milli aðila sem nálgast samgöngumál frá ólíkum sjónarhornum. Þarna lagning stoppbrauta fyrir þá sem vilja reisa ný umferðarmannvirki, svo bílaumferðin gangi hraðar, 42% af fjármagninu fer í það. Sambærilegur hluti 42% fer í borgarlínuna á almenningssamgöngur sem snýst betri og tíðari almenningssamgöngur þar sem biðtíminn styttist alltaf helming, þjónustan batnar og tafatími í umferðinni sömuleiðis, að ógleymdum jákvæðum loftslagsáhrifum af minni bílaumferð. Í því sambandi eru ein stærstu tíðindin frá upprunalega sáttmálanum þau að ríki kemur í fyrsta sinn inn í fjármögnun strætós og einhverju nemur með þriðjungsframlagi sem er risastórt hagsmunamál fyrir okkur og hin sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu og getur riðið baggamuninn varðandi rekstra grundvöll strætó í framtíðinni. Þriðja stóra hráefni í uppskriftinni er síðan lagning 100 km af nýjum göngu- og hjólreiðastígum. 13% af fjármagninu fer í það sem er frábæri viðbót og enn eitt stór áfangi í afskaplega jákvæðri og heilnæmri samfélagsbyltingu sem við höfum sett í gang og sett í forgang í þeim meiri hlutum sem að við jafnaðarmenn höfum starfað með hér í borgarstjórn undanfarin 14 ár. Við í Samfylkingunni höfum talað lengi fyrir því að breyta umferðinu Miklubraut þannig að henni verði beint neðanjarðar þar sem að umferðin er hvað þyngst svo móta megi blómlega græna byggð ofanjarðar og ákvæði hins uppfærða samgöngusáttmála Miklubraut í göng og reyndar Sæbraut í stokk tala líka beint inn í þann veruleika að umferðin gangi betur fyrir sig í borginni á álagstímum. Mín niðurstaða er skýr. Samgöngusáttmálinn uppfærður eitt mikilvægasta og áhrifamesta verkefni borgarstjórnar á þessu kjörtímabili. Þess vegna mun ég að sjálfsögðu styðja hann af heilum hug hér eftir sem hingað til og hvet alla hér til þess að gera það líka. Því eins og unglingarnir á mínu heimili segja stundum, ef þið gerið það ekki, þá munið þið örugglega að sjá eftir því síðar.
borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu og forseti tekur undir að vanalega hafa unglingarnir rétt fyrir sér. Þannig að það eru góð regla. En þá tekur til máls Sandra Hlíf og Karis, gjörðu svo vel. Forseti og ágæti borgarstjórn. Ég fagna því að uppfærsla á samgöngusáttmálanum hefur átt sér stað og hún sé komin hingað til umræðu. Þessi uppfærsla hefði svo sannarlega mátt eiga sér stað fyrr, eins og Sjálfstæðisflokkurinn hefur bent á ítrekað hér inn í þessum sal. En ég hef hins vegar trú á því að nú liggi fyrir raunhæfari áætlanir en þegar sáttmálinn var upphaflega undirritaður árið 2019 og Sjálfstæðismenn gagnrýndu á sínum tíma. Þetta hefur komið fram í yfirlýsingu frá Vegagerðinni núna nýlega að þá hafði hún enga aðkomu að kostnaðaráætlunum sem lágu á bakvið sáttmálans 2019. Þannig ég bara fagna því að kostnaðaráætlanir hafi verið uppfærðar og Vegagerðin sé komin á borðinu og ber traust til hennar. Auðvitað eins og borgarfulltrúar hafa komið inn á hér fyrr eru kannski ekki allir kattsáttir. Margt sem að margir hefði viljað hafa öðruvísi í þessum sáttmála og ég bara sammála því en eins og bara oft í lífinu þá bara fær maður ekki allt sem maður vill. Og það hefði mátt endurskoða tiltekna framkvæmdir, tryggja betri forgangsröðun, taka sérstaklega á til dæmis greiðslukerfi að það verði tekin föstum tökum og innleitt almennilegt kerfi. En ég kýs að horfa á glasið hálffullt í staðinn fyrir hálftómt og ég fagna því að ríkisstjórnin hefur skuldbundið sig að setja almennilega peninga í samgönguinnviði hérna á höfuðborgarsvæðinu. Loksins, hér býr stærsti hluti landsmanna og því eðlilegt að fjárfestingar og innviðum endurspegli það. Ég tek líka undir með bæjarstjórum í nágranna sveitarfélögum eins og Almar Guðmundsson, bæjarstjórinn í Garðabæ segir að við verðum að klára þetta verkefni og tryggja að íbúar á höfuðborgarsvæðinu finni fyrir og sjái umbætur í samgöngumálum. Einnig tek ég undir með Ásdísi Kristjánsdóttur, bæjarstjóranum í Kópavogi, sem að segir að sjálfsögðu hefði hún viljað sjá ýmislegt öðruvísi en hins vegar hefur ekki komið fram sú lausn sem fljótvirkari, ódýrari eða raunhæfari. Það okkar hlutverk sem kjörnir fulltrúar að veita aðhald sem þarf til að áætlanir standist og kostnaður haldist innan þess sem gert ráð fyrir. Og ég mun leggja mitt að mörkum í því. Og stóra atriði eins og hafa hérna oft komið fram einn faramáti má ekki vega öðrum, það þarf að tryggja allar samgöngur geti átt sér stað á. En ég hef svo líka það verið einn umræðum öll þessi tafagjöld, umferðargjöld, sama hvað fólk hérna kallar það. En sem hægri maður að þá bara trúi á því að það borgar sem nota. Og mér finnst að í samgöngumálum eigi það ekki að lúta neinum öðrum lögmálum heldur en annars staðar. Við megum líka ekki vera eftirbátir nágranna þjóðar okkar og við Sjálfstæðismenn sem hægri menn höfum talað fyrir því að vera samkeppnishæf og við verðum að vera samkeppnishæf og við gerum það ekki með samgöngukerfi eins og það lítur út í dag. Við verðum að rífa okkur upp úr skotgröfunum og halda áfram. Ég mun greiða atkvæði með uppfærslu á samgöngusáttmálanum. Mér finnst ég vera að greiða atkvæði með börnunum mínum, barnabörnunum mínum. Mér finnst ég vera að greiða atkvæði með aukinni lýðheilsu sem að mér finnst hafa vantað inn í þessa umræðu. Lýðheilsa það sem að mun vega þyngst í heilbrigðiskerfinu á næstu árum. Ofþyngd Íslendinga sem að aldrei rætt fjölbreyttar samgöngur ýta undir betri lýðheilsu. Það ýta undir það að aldraðir og börn sjást meira út á götum. Þetta líka umhverfismál, loftslagsmál sem að mér finnst líka hafa fengið allt og lítið vægi í þessari umræðu. Við þurfum oft að halda leikskólabörnum hérna inni út af svifryksmengun. Partur í því að bæta samgönguflæði, það bætir líka loftgæði.
Brussel til dæmis hefur sett fram áætlun það að minnka bílaumferð 25% með umferðargjöldum í miðjunni til þess að bæta loftgæði. Þannig að eins og ég segi, betur má en duga skal. Það margt í þessum sáttmála sem ég hefði viljað hafa öðruvísi, en það líka okkar hlutverk að veita þá aðhald og sjá til þess að kostnaðaráætlanir standist, og einnig sem líka hefur ekki verið hér til umræðu, og það hér í fylgiskjölum með sáttmálunum, var viljayfirlýsing sem var líka undirrituð 24. ágúst það að það yrði meiri aðkoma kjörinna fulltrúa að framkvæmdum áður en þær komast á framkvæmda áætlun. Ég hefði viljað sjá að það veri tryggt að minnihluti í sveitarstjórnum hefði líka komið að þeim samráðsvettvangi. En já, ég mun koma með bókun með mínu já-atkvæði. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og tekur þá til máls Birkir Ingi Bjartsson. Forseti og ágæta borgarstjórn. Við ræðum í dag uppfærslu á samgöngusáttmála höfuðborgarsvæðisins sem var undirritaður fyrir 4 vikum af þverpólitískum hóp bæjar- og borgarstjóra auk ráðherra ríkisstjórnarinnar við Viðhöfn í salnum í Kópavogi. Ég fagna þessum áfanga enda telja að í uppfærslu sáttmálans felist mikilvæg tímamót sem marka í raun með enn skýrari hætti en upphaflega undirskrift sáttmálans frá árinu 2019 að sameiginleg stefna fyrir höfuðborgarsvæði heild sinni í skipulags- og samgöngumálum sé eina rétta leiðin áfram. Nú hefur það verið staðfest ekki bara einu sinni, heldur tvisvar. Auðvitað margt enn óklárt og óleist innan þess ramma sem sáttmálinn setur enda framtíðarsýn innviðauppbyggingu til næstu 16 ára að lágmarki. Eins og fleiri hér margt sem ég hefði sjálfur viljað gera öðruvísi eða fyrr, en til að stikla stóru jákvæðu punktunum langar mig að draga fram nokkur atriði úr uppfærslu sáttmálans sem ég fagna ekki síst. Með uppfærslu sáttmálans kemur ríkið inn í rekstur almenningssamgangna á höfuðborgarsvæðinu. Það skiptir lykilmáli út frá því að hægt verði að efla þjónustu strætó strax á næstu misserum á meðan innviðir borgarlínu í uppbyggingu og til að bregðast við fyrirsjáanlegu raski og umferð á framkvæmdatíma. Þetta leið viðurkenning á mikilvægi almenningssamgangna í vaxandi borgarsamfélagi og til þess að koma okkur á réttan kjöl í þeim efnum að þá þurfi ríki og borg að standa saman að því að gera almenningssamgöngur að öflugum og góðum ferðamáta fyrir sem flest. Í uppfærum samgöngusáttmála áform borgarlínu óbreytt frá upphaflegum áætlunum þó framkvæmdaröð á milli ólíkra kafla hliðrist eitthvað og tímalínan lengist. Áfram stefnt að því að tryggja forgang vagna borgarlínunar og strætó með sérrými og á gatnamátum. Leið verður búið vel að farþegum með betri biðstöðum, þrepalausu aðgengi og nýjum og rúmbetri vögnum. Aðbúnaður farþega og fargangur vagnanna mun því batna mikið frá því sem nú leið og tíðnin verður líka aukin. Það auðvitað sá partur þjónustunnar sem þarf að bæta hvað mest frá því sem nú meiri tíðni vagna og meiri áreiðanleiki. Þetta í samræmi við upphafleg plön borgarlínuna sem hafa nú verið styrkt með innkomu ríkisins í reksturinn. Að Miklubraut fer í göng út fyrir Grensás breytir öllu fyrir þá byggð sem liggur næst Miklubraut og Kringlumýrarbraut í dag. Sem íbúi í Safamýri og í hlutverki mínu sem formaður íbúarráðs háaleitis og bústaðahverfis þekki ég vel á eigin skinni og frá umræðinu innan hverfisins að þá hefur svo mikla umferð sem fer Miklubraut í dag veruleg neikvæð áhrif á nærumhverfi götunnar í formi hljóð- og loftmengunar.
Það að Miklabraut sé færð neðanjarðar á stórum kafla skapar líka spennandi þróunarmöguleika þar sem Hlíðar, Álftamýri, Kringlan og Hádegishverfi fá loks tækifæri til að renna saman í heildstæðan og lifandi borgarhluta þar sem borgarlína og virkir ferðamátar verði í forgangi. Þar hafa þegar verið lagðar fram tillögur að spennandi uppbyggingu alltaf 450 íbúða hverfis í fyrsta áfanga Kringlunar, en með Miklubraut í göngum verða möguleikanir til íbúðauppbyggingar á því svæði enn betri. Í göngum fær Miklabraut einnig veigameira hlutverk sem stofnbraut bílaumferðar til austurs og vesturs miðbug borgarinnar og gefst á einnig tækifæri til að endurhugsa aðrar nærliggjandi götur og umhverfi þeirra, þannig að almenningssamgöngur og virkir ferðamátar verði þar í forgangi. Þar komur mér helst í huga Suðurlandsbraut og Bústaðavegur. Suðurlandsbraut í dag mikill fjarartálmi á milli Hálendishverfis og Múlanna og Laugardalsins, sem eitt mikilvægasta og frábærasta útivistarsvæði borgarinnar. Bústaðaveg fer líka mikil umferð sem á lítið erindi í sjálft Fossvogshverfið, heldur streymir þar í gegn á leið annað. Þessari umferð eigum við að stefna sem mest annað og yfir á hinar raunverulegu stofngötur líkt á Miklabraut, Sæbraut, Reykjanesbraut og Hafnarfjarðarveginn. Og þetta ekki bara mínar ábendingar eða skoðanir, heldur einnig atriði sem íbúar í Hálendis- og Bústaðahverfi hafa miklar áhyggjur af, þar sem magn bílaumferðar og í kringum hverfið eru fólki ofarlega í huga. Og í allri umræðu mikilvægi og útfærslu gatnamóta Bústaðavegar og Reykjanesbrautar, sem hafa reynda fengið talsverðan fókus hér í dag, telja að það sé mikilvægt að horfa til þess að þeim framkvæmdum fylgi ekki meiri óþarfa bílaumferð gegnum hverfið en nú er. Samþykki sáttmálans hér í dag, sem og í okkar nágrannabæjarfélögum, þýðir að útboð og framkvæmdir fyrir einstaka verkhluta geta farið í gang strax í haust. Þar viðurkenni ég, sem gamall Kópavogsbúi, að Fossvogsbrúin það verkefni sem ég býð hvað spenntastur eftir að komist í framkvæmd. Fyrir utan að vera mikilvægur liður í leiðakerfi borgarlínunar verður hún ekki síður táknræn sem fyrsta framkvæmd uppfærðs samgöngusáttmála inn í framtíð þar sem almenningssamgöngur og virkir ferðamátar verða í forgangi á höfuðborgarsvæðinu. Ég samþykki því þennan sáttmála stoltur og hlakka mikið til að sjá gröfunar byrja að moka, reiðhjólin að rúlla öllum nýju frábæru hjólastígunum og vagna borgarlínunar að aka milli Hlems og Hamraborgar. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og tekur þá að lokum til máls og lýkur þessari umræðu seinni umræða samgöngusáttmála. Borgarstjóri Einar Þorsteinsson, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég var komin á þann stað í ræðu minni þar sem ég var farin að ræða fjármögnun ríkisins. Hún hefur verið samþykkt í nýjustu fjármálaáætlun frá 25 til 29 og sömuleiðis lánsheimild að 20 milljörðum. Lánin verða með ríkisábyrgð enda eru þau komin til vegna seinkunar á ríkisframlögum og ríkið hefur allan hag af því að auka framlög sín og draga úr lántökum á næstu árum. Þannig liggur fyrir traustu grunnur fyrir fjármögnun næstu 5 ára, en hann þó háður fjárlögum hvers árs og fjárhagsáætlunum sveitarfélagana sem standa að sáttmálanum. Nákvæm útfærsla af fjármögnun hlutdeildar ríkisins í framkvæmdakostnaði fyrir tímabili 2030 til 40 liggur ekki fyrir og fjárstreymisáætlun í viðauka sýnir ekki væntanlega útfærslu hvorki á framlögum ríkisins eða lántökum og við höfum verið að ræða þetta eins og ég veit að þetta óþægilegt að fara inn í framtíðina með þessa óvissu fjármögnun, en þetta dálítið verkefni ríkisins og Alþingis að tryggja það og þess vegna skiptir máli að kjörnir fulltrúar hvar í flokki sem þið standa haldi á lofti mikilvægi sáttmálans á Alþingi. Það mikilvægt að hér komi fram að sveitarfélögin áforma ekki að taka lán eða ábyrgjast lán sem verða tekin vegna mismunar á framlögum og framkvæmdum sáttmálans, enda erum við bara með okkar kostnaðaráætlun. Og framlög sveitarfélagana liggja sem sagt fyrir frá 2030 til 40 en ríkið útfæri sitt þegar nær dregur. Og hér ég með glæru
aðeins almenningssamgöngurnar, mikilvægur áfangi að fá ríkið þar inn. Aðilar eru sammála að koma á fót nýju félagi eða rekstrareiningu sem verði í sameiginlegri eigu ríkis og sveitarfélaga og annist þróun, skipulag og rekstur almenningssamgangna á höfuðborgarsvæðinu. Ríkið kemur með ábyrgð að því félagi sem mun skipuleggja og reka nýtt leiðakerfi, borgarlínu og almennra strætisvagna frá janúar 2025 og greiða rekstrarframlög eða greiða í rekstrarframlög þriðjung af mismun rekstrarkostnaðar og farþegatekna. Ári fyrir rekstur borgarlínu leiðanna munu aðilar hins vegar ganga aftur til samninga aukið hlutfall ríkisins til rekstursins og til viðbótar mun ríkið koma að fjármögnun orkuskipta og styðja við uppbyggingu og hleðslustöðvum fyrir rafmagnsvagnana. Nýja leiðakerfið mun stórbæta þjónustu með meiri tíðni og meiri áreiðanleika vagna sem mun auka farþegafjölda og lífsgæði allra íbúa á höfuðborgarsvæðinu. Og það ekki gert ráð fyrir að miklar breytingar verði á framlögum sveitarfélagana til almenningssamgangna fyrst sinn, en starfshópur á vegum innviðaráðuneytisins vinnur nú að því að undirbúa tillögur varðandi nýtt rekstrarfélag og útfærslur og orkuskiptastuðningi sem gert ráð fyrir að muni skila af sér miðjan október. Ávinningurinn, það verður að teljast ólíklegt að svo stór huga framtíðarsýn samgöngur á höfuðborgarsvæðinu væri til umræðu nema vegna sameiginlegra vinnu sveitarfélagana og ríkisins. Og samstaðan hefur skilað árangri fyrir öll sveitarfélögin og ríkið og þetta bara stór dagur fyrir okkur öll og það verið að horfa á samgöngumál höfuðborgarsvæðisins óháð sveitarfélagamörkunum enda að ræða eitt atvinnu- og þjónustusvæði og markmiðið bara einfalt. Það verið að fjölga valkostum í samgöngum, minnka tafir í umferðinu og bæta lífsgæði fólks og fjölskyldna og mikið hagsmunamál. Mér þótti gaman að heyra ræðu borgarfulltrúa Söndru Ókaris og langar að draga aðeins í land þegar ég sagði að það veru 6 bátar sem færu frá höfn og vissu ekki hvar þeir ættu að koma að landi. Ég veit nefnilega að það eru skiptar skoðanir innan stjórnmálaflokkana og það mikilvægt að við séum hér á ábyrgð og ég fannst gaman að heyra að hún ætlar að greiða atkvæði með sáttmálanum eins og flokkssystkini hennar í kraganum og vona og hvet aðra borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins til þess að gera slíkt hið sama. Borgarstjóri hefur lokið ræðu sinni og einn hefur óskað eftir að koma í andsvar og það Sandra Hlíf Ókaris. Gjörðu svo vel. Forseti, borgarstjórn, þakka borgarstjóranum Einari Þorsteinsyni fyrir þessi orð og bara einnig svo sem kom ekki inn á það í ræðu minni áðan að auðvitað eru skiptar skoðanir en hins vegar var ánægjulegt að við Sjálfstæðismenn kláruðum flokksráðsfund fyrir stuttu þar sem að stjórnmálaályktun varðandi samgöngumálin var samþykkt og innihélt í raun og veru sama tón og var í minni ræðu hér. Aðhald, arðsemi en áframgakk. Takk. Borgarfulltrúinn er lokið við að veita andsvar ætlar borgarstjóri að svara. Nei, takk fyrir það. Þá erum við komin að lok þessarar umræðu og atkvæðagreiðsla svolítið hátt en ok. Allir mættir. Við greiðum atkvæði sáttmálann, göngum síðan til atkvæðagreiðslu eða tökum fyrir við auka tillögu sem öllum borgarfulltrúum á fundunum hefur borist í tölvupósti. Öll augu á atkvæðagreiðslu, allir með seðlana sína. Lögð fram til síðari umræðu tillaga borgarstjóra dagsins 27. ágúst 2024 varðandi viðauka við samkomulag skipulag fjármögnunar uppbyggingar á samgönguinnviðum, drög á samkomulagi vegna reksturs stjórnskipulags og veghalds og yfirlýsingu sameiginlegan skilning varðandi framkvæmd samkomulags skipulag og fjármögnun og uppbyggingar á samgönguinnviðum, samanber 1. lið fundargerðar borgarstjórnar frá 3. september 2023. Þeir 2024.
þeir sem eru samþykkir þessum viðauka, nei þessum sáttmála vinsamlega skifi merki. Og það er þá samþykkt með atkvæðum meirihlutans Vinstri grænna og einum fulltrúa Sjálfstæðisflokksins þegar þeir sem móti kunna vera. Og á móti eru 4 fulltrúar Sjálfstæðisflokksins, 2 fulltrúar Sósíalista og 1 fulltrúi Flokk fólksins og 1 situr hjá. Þá er lögð hér fram viðaukatillaga sem hljóðar svona: Reykjavíkurborg lýsir því yfir að Miklubrautargöng verði sett í einkaframkvæmd og hefjist vinna við undirbúning þeirra á þessu ári og stefnt verði að því að þeim verði lokið árið 2032. Framkvæmda áætlun samgöngusáttmálans verði breytt til samræmis. Forseti leggur til að þessari viðaukatillögu verði vísað frá, sökum þess að hún er partur af stærra samkomulagi. Þeir sem eru samþykkir því vinsamlega skifi merki, frávísun, og það eru fulltrúar meirihlutans Vinstri grænna og Sósíalista, þeir sem að móti kunna vera, og það eru 5 fulltrúar Sjálfstæðisflokksins, hjáseta hjá Flokki fólks, 6 fulltrúar Sjálfstæðisflokksins og hjáseta hjá Flokki fólksins. Við tökum þá fundarhlé í 10 mínútur.
Borgarstjórn áfram haldið eftir stutt kaffihlé. Forseti hefur ákveðið að sameina umræðu lið 1, 2, 3 og 4 á útsendri dagskrá. Og fyrst tekur til máls borgarfulltrúin Árelía Eydís Guðmundsdóttir. Virðulegi forseti, ágætu borgarfulltrúar, þið sem að heima hlýðið á eða annar staðar. Ég mjög þakklátt fyrir það að það hefur verið töluverð umræða í samfélaginu skólamál í allt sumar og við í rauninni þurftum að fresta umræðu frá því síðast en að mínu viti eins og þið þekki þá tel ég þetta vera eina mikilvægustu umræðu sem að verulega við eigum að hafa hér í salnum, helst á hverjum einasta fundi. Mér langar að taka dæmi umræðuna, þó langar mig að skipta þessari umræðu í tvennt, annars vegar almennt skólamál og sérstaklega út frá þeirri umræðu sem hefur verið og hins vegar tala sérstaklega mælitæki í skólastarfi. Ber að teka það strax fram að það mjög mikilvægt fyrir okkur öll, hvort sem að við börn sem í grunnskólum eða foreldrar barna í grunnskólum eða skólinn sjálfur og stjórnandi þeirra, þá mikilvægt að allir viti hver staðan Þannig að það við öll sammála það. En umræðan eins og hún birtist í sumar og hér tók ég nokkur dæmi sem einfaldlega voru tekin úr fjölmiðlaumfjöllun og þá segir Björn Bjarnason sem náttúrulega við þekkjum hver fyrirverandi menntamálaráðherra fyrir töluvöru síðan, segir það sorglegt og alvarlegt með leyfi forseta, segir sorglegt og alvarlegt hvernig komið sér fyrir íslensku grunnskólastarfi. Bergþór Ólason, þingmaður með leyfi forseta, segir hér grunnskólabörnin sem ekki geta lesið sér til gagns og þá hafa þekkingu sem undir því að við ætlumst til þessi öðrum matþættum PISA-úttektarna hafa hins vegar fengið afhent stutta stráið frá stjórnvöldum og þeim sveitarfélögum sem heggur nærri að stundi vörusvik á köflum. Björn Brynjólfur, framkvæmdastjóri Viðskiptaráðs, en Viðskiptaráð tók sér þá stöðu í sumar að taka töluvert þátt í þessari umræðu grunnskólakerfið, segir með leyfi forseta að neyðarástand ríki í grunnskólakerfinu. Annað dæmi Óli Björn Kárason þingmaður sem segir með leyfi forseta að hnignun grunnskólan sé staðreynd. Það má velta fyrir sér, sérstaklega í ljósi þeirra samfélagsþróunar sem við erum í, þar sem að þessi umræða talar inn í það sem að við hljótum öll að sjá að dæmi svokallaða skautun, þar sem að orðræðu beint í þá átt að vera til einföldunar. Hvað gleymist í þessari umfjöllun og það langar mig að gera að mínu umræðu efni hér, jú það gleymist að undanfarið höfum verið að upplifa eina mestu samfélagsbreytingu sem við höfum upplifað á Íslandi. Og ekki síst núna í dag að þá stöndum við frammi fyrir því hvar í flokki sem við stöndum, á hvaða pólitíska litrófi sem við að við þurfum að halda utan samfélagið. Við höfum séð það undanfarið að við erum komin á þann stað að við þurfum að sameinast að snúa við þeirri neikvæðu þróun sem orðið hefur í sambandi við unglingamenningu. Ég ætla þó ekki að gera hana sérstaklega umtalin nema að benda á nokkra staðreyndir sem að hafa orðið til að breyta samfélaginu undanfarin ár. Viðar Halldórsson, prófessor, hefur skrifað bók og hefur töluvert verið fjallað hana undanfarið og ég leyfi mér að vitna í hana með leyfi forseta. Það sem að hann segir, það rosaleg einstaklingshyggja sem samfélagi byggir á núna í vaxandi mæli og þegar einstaklingshyggja tekur yfir og þá trosna þessi bönd samfélagsins og samfélagið veikist. Hann segir jafnfram, vaxandi ójöfnuður þar sem ríkasta prósenti að verða ríkara og ná meiri tökum á samfélaginu annað dæmi varhugaverða þróun samfélagsins að hans mati. Hann segir einnig með leyfi forseta þannig að sérhagsmunaöflin að hafa betur í þessari keppni við almenningshagsmuni og ná stærri sneið á kökunum sem gerir samfélagi óheilbrigðara. Sú einstaklingshyggja sem að Viðar Halldórsson prófessor vísar hér í eitthvað sem að við höfum séð gaggerast í samfélagslegri rýni undanfarin ár og hefur áhrif
á úlingana okkar og börn í skóla jafnsemt okkur öll. Á síðasta ári þá var gríðarleg fjölgun í leikskólum og í skólum en okkur fjölgaði líka með fjölbreyttari bakgrunn og við höfum rætt það áður í þessum sal að við erum með töluverðan fjölda eða 30% af öllum leikskólabörnum okkar eru með það sem kallað flokkast í einn flokk sem erlendan bakgrunn og rúm 20% okkar í grunnskólanum. Þannig að við höfum orðið fjölbreyttari samfélag á tiltölulega skömmum tíma og þar getur samaburður, sérstaklega þegar við byrjum okkur nú alltaf saman við Norðurlöndin, að þá sjáum við að þetta hefur gerst miklu hraðar hér heldur en nokkuð tíman annars staðar. Ef við horfum á það sem að sérfræðingar eru að tala í sambandi við tækni og tækninotkun og snjallsímavæðinguna, að þá má segja að megin niðurstöðu þessara rannsókna benda til þess að aukin snjallsímanotkun síðustu ára hafi talsverð og neikvæð áhrif á málnotkun nemenda, á unglingastigi, á seiglu þeirra og þrautseigju í námi sem og félagsleg samskipti. Þannig að rannsóknir sýna til þess að þú getur lesið einhverja bók, og þá vil ég nefna til dæmis náttúrufræði, efnafræði, eðlisfræði eða öll önnur fög sem við kennum í skólum, þá þarf þetta að skilja allavega 98% af þeirri hugtakanotkun sem kemur fram í bókinni. Þangað til fyrir stuttu síðan gátum við gert ráð fyrir því að það væri hægt. Það er ekki lengur hægt. Og hvað það sem að rannsóknir að sýna okkur og ég leyfi mér að vísa hér í meistarritgerð Elínar Heiðar Gunnarsdóttur sem var skilaði meistarritgerð á íslensku sviði á kennsluvísindasviði og ég vísa í hana með leyfi forseta. Hún segir orðaforði barna háður málumhverfi þeirra en börn sem fá málörfun í gegnum samtöl og sameiginlegan lestur heima fyrir standa framar hvað varðar orðaforða heldur en þau börn sem ekki fá slíka hvatningu. Og hvað þýðir þetta? Samkvæmt rannsóknum þá eru foreldrar ólíklegri til að lesa fyrir drengi. Samkvæmt kvörtunum rithöfunda og annarra sem hafa tekið þátt í umræðinu undanfarnar vikur þá vantar efni fyrir ungling sem höfðar til unglingsdrengja að mati margra. Lestur er hjartað og læsi er hjartað í því að ná árangri í skólakerfinu. Fyrir foreldra sem ekki lesa fyrir börnin sín, það má segja að þau séu ekki að afhenda þeim lykla af því sem að skólakerfi býður upp á. Nú það þannig að við höfum kannski í gegnum tíðina haft athyglina við það að bæði foreldrar og amma og afi og svo framvegis og þeir sem að barninu standa að lesa fyrir og með barninu. Hins vegar þegar við með tæplega 20% sem að hafa ekki stuðningin og lesa á sínu eigin tungumáli sem eðlilegt, þá þurfum við sem samfélag að takast á við það hvernig getum við hjálpað þeim sem að hafa ekki stuðningin til að styðja börn sín til lesturs. Ég veit ekki hversu mikla áherslu ég get lagt á það að læsi miðja hjartað í því að barn nái árangri bæði í skóla og vinnumarkaði síðar og skilgreind sem mannréttindi á vegum UNESCO. Og undanfarin ár hefur læsi farið niður og það ekki eingöngu við skólakerfið að sakast þó svo ég sé á engan máta að standa vörð á því og segja við eigum ekki að íhuga það. En við verðum að horfa á það að þær samfélagsbreytingar sem hafa orðið undanfarið, þar sem að aukin einstaklingshyggja hefur á einhverju leyti haft þau áhrif að fólk ekki með sama skapi að gefa sér tíma og umhyggju, sérstaklega til að lesa með börnum og sjá til þess að þau hljóti þann aga sem þeim ber þeim virðingu fyrir, mikilvægt að við séum öll að taka höndum saman Nú Susan Greenfeld sem taugasálfræðingur og sérfræðingur þekkt barónessa í Breitlandi með leyfi forseta segir að vitsmuna og félagsfærni, lækkandi samhygð og samkennd og fyrirgefið, ég gleymdi fyrirsetningunni, eftir því sem þú ert meira í tölvunni eða í símanum, þá hefur það áhrif á vitsmuna og félagsfærni sem sýnir sig með lækkandi samhygð og samkennd og hefur áhrif á sjálfstæða hugsun. Það að segja stöðug örvun og augnabliks ánægja eitthvað sem börnin eru vön, það sem að kalla á ensku með leyfi forseta instant gratification. Og þar með missir barnið hæfileikann til þess að geta tekist á við djúp verkefni.
Þessi samfélagsþróun því í samhengi við það sem við sjáum í niðurstöðum PISA þó svo við séum ennþá verri og þurfum að taka okkur ennþá betur á. En við verðum að horfa á þetta í samhengi. Við getum ekki bara sagt skólakerfið þarf að taka sig á, við öll þurfum að taka okkur á sem samfélag. Þannig við þurfum ekki frekari skautun í umræðunni, við þurfum umræðu sem segir og skilur og reynir að komast til botns í af hverju höfum við mist að einhverju leyti samkennd, samlíðan, dýptina til þess að geta eða bara einbeitingargetuna til þess að lesa. Getur verið að við sem fjölskyldur og foreldrar séum ekki að veita þá lykla sem þarf. Nú bara almennt séð varðandi skólakerfi og ég mun þurfa að fá að koma hér aftur í ræðu og að því að verða búin, að þá bara mikilvægt að gera sér grein fyrir því að hagsæld okkar allra grundvaldast á gæðum menntunar og það er grunngildi menntastefnu Reykjavíkurborgar og ég fæ að koma hér aftur upp. Borgarfulltrúin hefur lokið við mál sitt. Næst á mælendaskrá borgarfulltrúin Marta Guðjónsdóttir. Forseti og ágætu borgarfulltrúar, PISA-kannanir sýna að staða íslenskra grunnskólanemenda í lestri, stærðfræði og náttúruvísindum óviðunandi. Nær 50% drengja og rúmlega þriðjungur stúlkna geta ekki lesið sér til gagns að lokinni 10 ára skólagöngu. Frá árinu 2009 hefur íslensku grunnskóli dalað 64 PISA-stig í lesskilningi, sem nemur rúmlega 3 heilum grunnskólaárum. Takið eftir, 3 heilum grunnskólaárum, hvorki meira né minna. Ísland í 7. neðsta sæti í síðustu PISA-könnun, næst neðst allra Evrópuríkja og neðst Norðurlandana. Hér því óvenju mikla afturför að ræða á mjög skömmum tíma. Engu að síður hér rekið eitt dýrasta grunnskólakerfi innan OECD-ríkjanna. Kostnaður við hvern nemanda 2,7 milljónir á ári eða 27 milljónir allt grunnskólastigið. Þessi kostnaður hefur hækkað umtalsvert á allra síðustu árum. Eistland sem kom best út allra Evrópuríkja og Finnland sem stóð sig best Norðurlandana upplýsa sína skóla árangurinn í PISA-könnunum þannig að hver og einn skóli geti nýtt sér niðurstöðurnar til umbóta í skólastarfi. Þau auk þess með samræmd próf eins og nánast allar þátttöku þjóðir. Samræmdur mælikvarði á nám grundvallarforsenda fyrir framförum í skólastarfi. Mikilvægi samræmdra prófa felst ekki síst í því að upplýsa hvort og þá hvaða markmiðum skólastarfsins sé náð og hvaða markmiðum ekki. Þannig má nýta þau til að greina vandann og stuðla að umbótum í skólastarfi. Þá framfarastuðull prófana frá 4. til 10. bekkjar mikilvægur til að geta aðstoða strax þá nemendur sem standa höllum fæti í námi. Árið 2022 voru samræmd próf aflögð tímabundið og nú á að leggja þau alfarið niður, þrátt fyrir að fræðafólk við menntavísindasvið telji það óráðlegt og telji að það geti haft afdrifaríkar afleiðingar. Í stað samræmdra prófa á að taka upp matsferil sem mun draga úr samanburðarforsendum kerfisins. Matsferillinn gerir ráð fyrir því að próf og verkefni verði hnitmiðuð og stutt og skólar hafi valfrelsi til að nýta þau. Þá hafi skólar sveigjanleika á fyrirlögn prófana. Síðan samræmdu prófin voru aflögð ekki eitt einasta próf sem börn skyldu til að taka. Öll próf sem skólayfirvöld bjóða upp á valkvæð og skólarnir sjálfir ákveða hvort prófin séu nýtt fyrir alla nemendur eða einungis hluta þeirra. Forseti, kreppa grunnskólans á rætur að rekja til fræðsluyfirvalda sem vinna markvisst gegn samræmdum mælikvörðum á námsárangur. Það ekki einungis PISA-kannanir sem sýna að grunnskólinn í hnignun. Það gera líka læsiskannanir. Eins og fram kom í viðtali í Morgunblaðinu 2. september síðastliðinn
við Auði Björgvinsdóttur, lesfræðing og aðjunkt við menntavísindasvið Háskóla Íslands, kemur fram að stór hluti nemenda í 1. bekk eða 69% nemenda náðu ekki settum viðmiðum í lestrarfærni í vor. Þá ná nemendur í 6. bekk ekki grunnviðmiðum í lesfimi og í öllum árgöngum á síðasta ári fækkaði þeim nemendum sem ná grunnviðmiðunum. Hún sagði ennfremur að það væri ekki hjálplegt að taka samræmda matið í burtu, þannig að skólarnir viti ekki hvar börnin standa og taldi það jafnframt stórmistök að vera ekki með samræmt mat. Forseti, róttækasta breytingin sem gerð hefur verið í íslenskum grunnskóla á síðustu árum felst í afnámi samræmdra prófa. Þær upplýsingar síðustu PISA-kannanir sem við höfum aðgangað benda eindregið til þess að afnám samræmdra prófa hafi því verið afar misráðið. Því eftirfarandi tillaga lögð hér fram. Borgarstjórn Reykjavíkur samþykkir að Reykjavíkurborg fari þess á leit við mennta- og barnamálaráðherra að samræmd próf verði tekin upp að nýju í 4., 7. og 10. bekk grunnskóla. Í þeim tilgangi að bæta námsárangur grunnskólanema. Samræmdu prófunum fylgir kennsluátak fyrir þá nemendur sem helst þurfa á því að halda. Forseti, ég hef lokið máli mínu. Borgarfulltrúin hefur lokið við mál sitt. Næsta á mælendaskrá borgarfulltrúin Sanna Magdalena Mörtudóttir. Food miles hugtak sem næri yfir það hversu langt maturinn ferðast áður en hann endar á disknum. En núna einhverjir grunnskólar borgarinnar að fá matinn frá utanaðkomandi fyrirtæki og eitt þessara fyrirtækja sendir matinn frá Reykjanesbæ. Maturinn hefur því ferðast 50 km áður en hann endar á matadisk barnanna hér í borginni. Eftir því sem ferðast lengri vegalengd með mat þá aukast líkurnar á því að það hafi neikvæð áhrif á næringargildi matarins og ferskleika. Þá hefur það einnig neikvæð umhverfisleg áhrif að ferðast langar vegalengdir með mat í flutningabílum. Þættir sem eru í algjöru mótsögn við stefnur borgarinnar. Og við sósíalistar leggjum til að leita allra leiða til að koma í veg fyrir að dregið verði úr næringargildi skólamáltíða og verði það meðal annars gert með því að tryggja skólar með eldhús geti eldað matinn á staðnum. Og til þess að það verði að veruleika þá þarf að hætta með þessa útvistunar þróun sem hefur verið við lýði hér. Nú, eitt af markmiðum í matarstefnu Reykjavíkurborgar var að matur yrði framleiddur nálægt neytanda. Það talaði starfsstöðvar en það alveg hægt að sjá og færa rök fyrir því að grunnskólar hljóti að vera inn í þeirri heildarmynd. Og það stendur nánar það markmið með leyfi forseta, hlutfall matargesta sem fá mat sem framleiddur á starfsstað þeirra á vegum Reykjavíkurborgar hækki, nánar útfært í áætlun, aðgerð A1, gerð verði tímasett áætlun hvernig Reykjavíkurborg hyggst standa að því að færa matagerð nær þeim sem nærast á matnum. Tilvitnun lýkur. Það athyglisvert að skoða til dæmis svör við spurningum sem koma oft fram varðandi grunnskólamáltíðir og má hér nefna hvernig umfjöllun inn á heimasíðunni Skólamatur sem eitt af þessum fyrirtækjum sem einhverju grunnskólar skipta við og það spurning með leyfi forseta maturinn eldaður í skólanum sjálfum. Þá svarið í öllum þeim skólum þar sem aðstaða til eldunar fyrir hendi maturinn eldaður í skólanum sjálfum þar að segja að þar fer loka eldun fram. Eina undantekningin á því þegar súpur eða grauta að ræða en þá matur sendur heitur í skólana. Væntanlega keyrður þessa cirka 50 km. Ávextir og grænmeti ávallt skorið niður á staðnum.
Já, tilvitnun lýkur. Það er auðvitað mikilvægt að tryggja að máltíðirnar sem boðið er upp á að við séum með ekki að gera neitt sem að dregur úr næringargildi matarins sem að börnin í skólanum er að borða. Og nú í haust þá byrjuðu gjaldfrjálsar máltíðir sem er frábært mál og kemur til framkvæmda vegna kjarasamninga sem voru nýverið gerðir og við sósíalistar fögnum því að þetta sé orðið að veruleika þar sem börn eiga ekki að þurfa að mæta gjaldhlið að máltíðum innan veggja skólans. En það er mikilvægt að skoða framhaldið og tryggja að við séum að passa að ekkert sé að skerða næringargildið. Og við viljum líka nefna að það er mikilvægt að nýta tækifærið sem er gefst núna til þess að bara svona taka dálítið núllstöð og fylgjast með þeim jákvæða árangri sem gjaldfrjálsar grunnskólamáltíðir muni hafa og svona nýta tækifæri til að taka grunngildamælingu svo að sé hægt í framhaldinu að meta árangur innleiðingarinnar. Og við sósíalistar lögðum þetta fram á fundi skóla- og frístundaráðs þar sem að við lögðum til að það yrði fylgst með þessum þáttum eins og hægt er og þróun þeirra þar að segja hvort að maturinn uppfylli næringaviðmið, næringargildi, gæði og magn aðkeifs matar borið saman við skólaeldhús, matarsóun, hlutfall nemenda sem eru skráð í mat, skráningarferli, upplifun barna matnum á aðstöðunni, aðstöðu í skóla og nýtingu á aðstöðu, fjölda skóla sem matreiða öllu leyti á staðnum og fjölda sem fá aðkeiftan tilbúinn mat og svona við tökum dálítið stöðuna og nýtum tækifæri sem er núna svo að sé þetta fylgjast ár með ári með þróunni. En meira því að tillögu okkar þá kemur líka fram í matarstefnu borgarinnar með leyfi forseta að borgin getur haft áhrif á mat og neyslu hans með ýmsum hætti og að í skólum og félagsstarfi er matur nýttur til menntunar og börnin taka þátt í undirbúningi, ræktun og matagerð þegar því verður við komið og eiga þannig hlut í matarmenningu skólans, tilvitnun lýkur. Hér er tillaga að tryggja að maturinn sé framleiddur í nærumhverfi barnanna, bæði til þess að passa upp á næringargildi og til þess að lágmarka neikvæðu umhverfislegu áhrifin sem að koma þegar það er verið að fara svona langar vegalengdir með matinn. Þetta er auðvitað í takt við einmitt stefnur borgarinnar sem við höfum og þá þarf auðvitað að skoða hvað er það sem skólarnir þurfa á að halda til að tryggja þetta geti orðið að veruleika, hvort sem það er stuðningur eða eitthvað varðandi aðstöðuna. Takk fyrir. Borgarfulltrúin hefur lokið við mál sitt, einn hefur óskað eftir því að veita andsvar, það er borgarfulltrúin Árelía Eydís Guðmundsdóttir. Virðulegi forseti, ég vil þakka borgarfulltrúa Sönnu Magdalenu fyrir hennar framlag varðandi næringargildi skólamáltíða. Það er þannig að við erum með það bil helming af okkar stofnun sem eru með matráð og við viljum gjarnan hafa matráð á staðnum. Það hefur reynst erfitt varðandi mönnun og aðstöðu. Það er þetta tvennt sem að í rauninni kemur í veg fyrir það að við höfum matráð á hverjum stað fyrir sig. Þannig að ég myndi gjarnan vilja bara vísa tillögunni inn í matarhópinn sem að við erum með hjá borginni, hvað heitir hann nú aftur? Kemur hjá mér á eftir en mér finnst eðlilegt að við værum í rauninni að takast á við tillöguna þar. Takk fyrir. Borgarfulltrúin hefur lokið við það að veita andsvar, svara þá andsvari borgarfulltrúin Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti borgarstjórn, það er jákvætt að það er að skoða þetta nánar en svo að það sé skjalfest að þá ítreka ég mikilvægt að þetta verði einmitt skoðað og endi bara ekki inn í einhver hópur sé með þetta til umræðu og svo kannski er erfitt að fylgjast með hvað hafi verið ákveðið eins og því miður hefur oft verið reynslan með ýmis mál sem að er samþykkt að skoða nánar, þannig ég kem því til framfæri til að bara leggja áherslu á það. Borgarfulltrúin hefur lokið við það að svara andsvari, veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúin Árelía Eydís Guðmundsdóttir. Virðulegi forseti, ágæti borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir, ég biðst afsökunar að hafa ekki munað eftir hvað hópurinn hét, en þetta er stýrihópur matarstefnu
og ég fullvissa það að það verður tekið að fullri alvöru þar, en það höfum við semst í rauninni hlutfall af þeim starfsmanni sem að fer yfir þeim, þannig að ég held að þessu verður bara vel fyrir komið þar, en bara fullir þess að viljin fyrir því að við séum alls þar með matráð, enda það svona hjarta í starfseminni. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið við það að veita andsvar öðru sinni, ekki á fleiri óska eftir því að veita andsvar undir þessari ræðu og telst í andsvörum undir ræðinni lokið. Næst á mælendaskrá borgarfulltrúinn Helga Þórðardóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Það skortur á fagmenntuðum kennurum á Íslandi. Þegar ég rýndi tölur í vor þá hafði hlutfall ófaglærðra í kennslu aldrei verið meira og ekki hefur staðan batnað því miður. Útskrifuðum kennurum fjölgar, hvar liggur vandinn? Hvers vegna hætta svo margir kennarar eftir eingöngu nokkur ár í starfi? Kennarasamband Íslands lét Félagsvísindastofnun framkvæma könnun viðhorf kennara til starfsins. Könnunin var gerð í febrúar á þessu ári. Meðal spurningu í könnuninni var hversu líklegt eða ólíklegt að þú verðir í sama starfi eftir 5 ár. Niðurstaðan sýnir að 27% félagsmanna í félagi leikskólakennara, 26% félagsmanna í félagi grunnskólakennara segja ólíklegt eða mjög ólíklegt að þeir verði áfram í starfi eftir 5 ár. Í fyrstu mætti ætla að þetta væri vegna þess að kennarastéttin sé að eldast, en í þessari könnun virðist líf og starfsaldur kennara í grunn- og leikskólum ekki skipta máli. Þessar tölur vekja ugg og við í Flokki fólksins teljum að það þurfi að taka þessar niðurstöður alvarlega því þarna eru hættumerki á ferð sem þarf að rýna. 10 lykilþættir Evrópsku kennarasamtakana voru lagðir til grundvallar í könnuninni en þeir snúast það hvað fólki finnst skipta máli fyrir kennarastarfið. Svörin voru afgerandi, en mikill meirihluti nefndi samkeppnishæf laun eða 80%, 61% nefndu hæfilegt vinnuálag, í 3. sæti voru öruggar vinnuaðstæður með 45%. Þessar niðurstöður gefa okkur ákveðnar vísbendingar. Þessi niðurstaða rímar vel við helstu áhersluatriði sem trúnaðarmenn kennara í Reykjavík leggja áherslu á í samtali við skóla og frístundasvið borgarinnar. Áhersluatriðin eru íslensku kennsla sem annað tungumál, kennsla og móttaka nemenda með erlendan bakgrunn. 2. Ofbeldi gagnvart kennurum, verkferlar og tryggingar. 3. Hópastærðir, agamál og úrræði. 4. Loftgæði í skólabyggingum og verkferlar vegna rakaskemmda. Þetta eru málefni sem brenna á kennurum borgarinnar og ég veit að trúnaðarmenn kennara hafa mikla væntingar þetta samtal við skóla og frístundarsvið. Ég tel afar brýnt að við borgarfulltrúar séum meðvitaðir stöðuna. Við í Flokki fólksins teljum að það þurfi að hlusta á ákall kennara umbætur í þessum 4 áherslupunktum, bregðast við af krafti til að koma í veg fyrir brottfall úr kennarastéttinni. Nægur manneklu-vandinn í leik- og grunnskólum borgarinnar. Við megum ekki við því að missa reynslu mikla kennara frá okkur. Það að 80% kennara nefni samkeppnishæf laun kemur ekki óvart. Það hins vegar áhyggjuefni hvað margir tala mikið álag í starfi og ég held að það sé helsta ástæðan fyrir því að fólk gefst upp og hættir. Þetta helsta umkvörtunarefnið á kennarastofunni. Álagið hefur aukist undanfarin ár, kennurum finnst þeir ekki geta kennt eða mætt þörfum allra nemenda sinna. Í fjölmennum bekk þeim finnst þeir ekki vera nóg eins og stundum sagt. Í einum bekk stór hópur nemenda sem ekki skilja íslensku og svo til viðbótar geti verið nokkrir nemendur með ýmsar sérþarfir. Eins og athyglisbrest, einhverfi, málþroskaröskun og svo mætti lengi telja. Í þessum aðstæðum finnst kennurum þeir hafa litlar bjargir. Verkefnið
verður hreinlega of stórt og þeir upplifa sig vanmáttuga. Í leikskólum borgarinnar sjálfsagt manneklu-vandinn og skortur á fagmenntuðum leikskólakennurum sem orsaka álag og veldur óstöðuleika í starfi. Í leikskólum ákveðin takmarkaður fjöldi barna á starfsmann en í grunnskólum eru engar slíkar reglur. Það var þannig einu sinni en það ekki þannig lengur. Og það eitt af því sem mætti bæta úr, það að setja eitthvað hámark nemenda á hvern kennara. Ég vil byrja á því að ræða fyrsta áherslupunktin, það íslenskukennsla sem annað tungumál og móttaka nemenda með erlenda bakgrunn. Það gríðarlega mikilvægt að efla íslenskukennslu sem annað tungumál. Ef börnin læra ekki íslensku þá verða þau útundan í samfélaginu og þau verða jaðarsett og hætta mörg hver skólagöngu eftir grunnskólan. Varðandi íslensku sem annað tungumál þá viljum við í Flokki fólksins að við sækjum okkur reynslu og þekkingu til landa sem hafa mikla reynslu í að taka á móti börnum með annað móðurmál. Við þurfum ekki alltaf að finna hjólið. Ég hef heyrt mjög góða hluti hvernig tekið á móti erlendum nemendum í Frakklandi og þeir hafa langa og mikla reynslu í þessum efnum. Þar mesta áherslan lögð á að allir læri frönsku eins fljótt og auðið bæði börn og foreldrar. Nemendur eru settir í sérstaka móttökubekki sem eru til staðar í skólanum og þar eingöngu verið að æfa þau í frönsku. Þau fara af og til í sinn heimabekk, til dæmis íþróttir og aðra greinar sem krefjast ekki mikilla færni í frönsku. Og eftir því sem færni þeirra verður betri, eykst tími þeirra í heimabekknum. Til þess að þetta gangi upp þá þarf slíkt úrræði að vera í heimaskólanum eða nálagt. Eins og staðan hér geta í almennu bekk verið stór hópur barna sem ekki skilja hvað fram fer í skólastofunni. Þessi staða bitnar á öllum nemendum í bekknum, börnin sem eru ekki að skilja verða út undan og finna til vanmáttar. Og minni tími verður til að kenna öðrum nemendum. Þetta skapar aukið álag á kennara. Og þetta heyri ég mjög mikið á kennarastofunni og til dæmis í skóla sem að ég tengist, þar eru 50% nemenda af erlendum uppruna. En allavega, við verðum að muna að börn innflytjenda mjög fjölbreyttur hópur með ólíka þarfir. Þau eiga miserfitt með að aðlagast nýju samfélagi og það líka miserfitt fyrir þau að læra tungumálið. Sum þekki ekki bókstafinn okkar og sum jafnvel ekki gengið í skóla. Það slæmt þegar að börn sem ekki tala íslensku og koma úr flóknum aðstæðum eru sett strax í stóra almenna bekki. Flóttabörn þurfa oft á sérúrræðum að halda sem undirbýr þau fyrir lífið á Íslandi og íslenska skóla. Jákvæð nálgun í þessu tilliti skóla- og fjölskyldumiðstöðin fyrir fjölskyldur frá Gaza og stofnun stoðdeildar í Breiðagerðisskóla. Það mikilvægt að börnin finni fyrst öryggi og læri íslensku áður en þau eru sett í fjölmenna almenna bekki. Það skiptir líka miklu máli að styðja foreldra við íslensku nám svo þau geti stutt börnin sín í náminu og jafnvel lesi með þeim. En Jasmine Vasovic, sérfræðingur í málefnum fólks af erlendum uppruna, sagði í viðtali á RÚV í vor að menntun barna sé meðal stærstu áskoruna í innflytjendamálum á Íslandi. Og í sama viðtali sagði hún með leyfi forseta: Annarkvort minnka bekkina niður í 15 og hafa einn kennara, bara frábært. Ég held að það sé mjög góð lausn. Eða vera með 5-6 kennara í einum bekk sem kenna 30 nemendum með mismunandi þarfir. Tilvitnun lýkur. Hún sagði líka að margir kennarar starfi við ómannúðlegar aðstæður. Ég sammála Jasminu að menntun barna sé meðal stærstu áskorana í innflytjendamálum. Aðstæður kennara eru kannski ekki ómannúðlegar, þær eru erfiðar og flóknar, en þær eru nefnilega alveg jafn erfiðar fyrir börnin sem ná ekki að fóta sig í náminu. Það má sannarlega fækka í bekkjarlendum og þá sérstaklega þegar það eru margir nemendur sem þurfa að auka stuðning. En að hafa 5-6 kennari í einu bekk tel ég algjörlega óframkvæmanlegt, eða bara útópía. Bæði það mjög kostnaðarsamt og svo höfum við bara ekki nógu marga kennara til að uppfylla þessa draum sín. Þess vegna verðum við að horfa til annarra lausna.
Við þurfum að leita allra leiða til að flýta framkvæmd farsældarlaganna og veita kennurum aukna bjargir. Það er mikið óþol í kennurum að framkvæmd þeirra raungerist. Helsta ákall kennara er að fá stuðning inn í kennslustofuna, fá bjargir á gólfið eins og iðulega er orðað í mín eyru. Minnka allt flækjustig og skriffinsku sem kennurum finnst hafa aukist verulega. Og ég mun fá að tala meira lið 3 og 4 þá í seinni ræðu því ég náðu ekki að fara yfir alla þessa punkta frá kennurum í Reykjavík. Takk fyrir. Borgarfulltrúin hefur lokið við mál sitt. Næst á mælendaskrá er borgarfulltrúin Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Já, ágæti forseti og borgarstjórn. Ég verð bara að segja að mér þótti ræða hennar Helgu alveg þrusu góð og sláandi upplýsingar en samt mjög gagnlegar. Þessar sem var að sýna okkur hér fyrir ekki borgarfulltrúin Helga Þórðardóttir. Borgarfulltrúin Helga Þórðardóttir, afsaka mig, ég var næst. Við erum búin að klúra þessu, kæri forseti, en náðu að bjarga þessu á lokametrunum. Allavega frábæræða og mjög góðar upplýsingar sem að voru að koma fram, mjög lýsandi og segja mikið. Ég var svo sem ekki búin að undirbúa minni sérstaklega fyrir nákvæmlega þennan lið því þeir eru rosalega margir sem eru settir saman. En mér langaði svona aðeins að koma inn að því að held að sérstaklega með starfsaðstæðunar og stöðu barna í skólum, ég held að þetta fylgist að. Ég held að starfsaðstæðunar séu eitthvað lítið áhrifaþáttur í stöðu, ástandinu og stöðu lestrarhæfni og svo framvegis. Og það er kannski það sem ég vildi helst koma á framfæri í þessum efnum er að ég bara trúði einlægt og ég veit og ég held að ég sé nú þokkalega við sem ég hafi rétt fyrir mig hérna. Að það er eiginlega sjaldnast í svona þar sem að það er ekki alltaf til bóta að vera bara með það sé bara fullkomlega gegnsætt hvernig hver skóli er að standast, eða hvernig börn í hverjum skóla er að standa sig. Þá er við einmitt eins og við höfðum nú áður sem vorum með samræðpróf og það var hægt að meta og sjá hvaða skólar, í hvaða skólum börn voru ekki koma vel út og í öðrum skólum. Og ég veit að þetta er kannski eitthvað sem maður getur orðið eitthvað feimnismál inn á sömu skólum þegar að árangurinn er ekki endilega sá sem maður hefði helst vilja að sjá en hins vegar er bara rosalega mikilvægt og í raun og veru nauðsynlegt til framfara að það sé allt bara upp að borðum hvað varðar stöðuna, þess að hvernig gengur að kenna, hvernig eru börnin að fóta sig í skólanum, hvernig gengur þeim að læra í umhverfinu og hvernig er námsárangurinn. Þetta ættum við bara alltaf að mæla og bara alltaf vera ófeimin með að birta og hafa opinbert finnst mér. Og ekki síst er vegna þess að það sem maður tekur líka eftir er að þegar þessu upplýsingar eru eitthvað með svona einkamál hvers og eins skóla og það er kannski engin svona beint samræmt próf sem að eins og kannski áður var að þá eitthvað með er svo erfitt að grípa inn í áður en að hlutinni fara enn lengra en þau þurfa að fara. Af því það er líka þannig að þegar að kennarar eru kannski búin að vera flaggaði heil lengi að þeim vantar meiri stuðning, að það vantar meiri fjármagn, að það séu kannski of stóri bekkir. Starfsaðstæðurnar eru slíkar að þeir eru ekki ná að bara kenna eins og þeir myndu helst vilja kenna að þá er svo nauðsynlegt að vera með einhvern mælikvarða á þetta sem að bara er eins og organdi plagg hérna á okkur stjórnmálamennina og á kerfið sjálft, ekki bara til þess að hjálpa okkur að forgangsraða þar sem að þörfin er mest og sjá líka hvernig hlutinir eru að þróast, hvað er að virka og hvað er ekki að virka. Og ég veit að það er oft þannig að fólk kannski vill ekki
svona feimið við að leggja allt svona á borð vegna þess að það er feimið við að börni sjálf verði fyrir vonbrigðum með frammistöðu skólans eða skólinn eða þess áttar, en ég verð nú bara að segja við því að vonbrigð eru hluti af lífinu og það er mikilvægt að kunna og kenna fólki það líka, börnum sem fullorðum, hvernig á að taka eitthvað sem er ekki niðurstaðan sem þú vildir fá, en nota það til þess að ná niðurstöðunni sem að þú vilt fá. Og það er bara ákveðin hæfni sem að það þarf að þroska í fólki, sama í hvað aðstæðum það við. Þannig að ég vildi svona koma þessu á framfæri að við höfum ekki vera hrædd við niðurstöður sem við vildum ekki sjá. Þær eru til þess að beina okkur í rétta átt og koma okkur á rétt spor og þær eru gríðarlega mikilvægur mælikvarði á það hvað virkar og hvað virkar ekki. Og við ættum bara að hafa þetta allt upp á borðum, námsárangur, starfsaðstæður, eftir skólum, þannig að þessi þetta bera það saman, hvort sem þessi innan sveitarfélags eða jafnvel utan sveitarfélags, ég myndi vilja sjá þetta alls staðar upp á borðum. Og bara ekki vera feimið við að horfast í augu við það sem má betur fara. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Næsta mælendaskrá er borgarfulltrúinn Sabine Leskov. Forseti, borgarstjórn, ég fagna því að við fáum hér það mikið rými að ræða skólamálin. Það er svo ótrúlega margt hér sem væri mikilvægt og gott að ræða og það var alltaf hægt að taka afstöðu til allra mála sem á dagskráni hér. Mér finnst til dæmis umræðan námsmat mjög fróðleg. Það er hollt að ræða þetta reglulega. Mér langar að benda á svona, við hugsum aðeins kannski af hverju við erum að hugsa námsmat og af hverju þetta er svo mikilvægt. Því að stundum þarf kannski að hugsa hlutina upp á nýtt, eins og við gerðum til dæmis með innleiðingu sænska matstækisins. Það er matstæki sem er lagt fyrir nemendur sem eru nýflutt til landsins á því tungumáli sem þau eru sterkust í og gefur þá ótrúlega góða mynd af námsstöðunni þeirra til að taka næstu skrefin í einstaklingsbundnu námi. Vegna þess að þar metum við barnið ekki eins og hættan er að öll umræðin snýst alltaf einungis frá íslensku kunnáttu. Mér finnst það alltaf svo vond þegar við erum að meta börnin bara út frá því. Að því að barn kann til dæmis 50% gott í íslensku eða segjum 75% í íslensku, 75% í pólsku, þá eru það samtals 150%. Og það er nú eiginlega flott tala. Þannig að það er ótrúlega mikilvægt að við metum ekki bara ákveðna þættir heldur hvar barnið sé statt. Og það getum við með þetta, með þessu sænska matstæki. Og það er held ég einmitt kjarni málsins af hverju við þurfum á námsmat að halda til að styðja barnið þar sem það er statt áfram í sínu námi. En önnur málefni sem eru hér á dagskrá eru líka mikilvægt og það eru starfsaðstæður og grunnskólum. Þetta er hjarta í starfinu, ekki veikasti heldur sterkasti leggur í keðjunni. Þegar við hlustum á starfsfólki okkar kemur margt fram sem við þurfum að vinna í ennþá og alltaf líka. Þetta hefur lengi verið viðfangsefni sem er afar flókið að leysa og það eru ekki til skyndilausnir í því. Mikilvægi þess að manna skólastarfi vel er gífurlegt og á sér marga anga og vil ég hér líka nefna sérstaklega við tölum þar alltaf líka starfið í félagsmiðstöðvum og frístundaheimilum sem skiptir svo miklu máli í þeirri umræðu sem við höfum nú staðið hér síðast varðandi líðan barna og ungmenna í borginni og það hefur að sjálfsögðu áhrif á þessa þætti sem við vorum að heyra í sem skipta kennarum svo miklu máli. Og já, það eru engar skyndilausnir. Ekki síst það sem álag á starfsfólk sem við reynum að mæta er í ákveðinni og kannski kalla togstreitu.
við sífellar kröfu meira á flóknara þjónustu og sérstaklega fleiri leikskólapláss. Önnur sveitarfélög hafa svarað því með því að bjóða ákveðnar skyndilausnir sem gætu haft neikvæð langtíma áhrif eða með því að draga úr þjónustu í stóra mæli. Álagið mikið á þessar starfsstéttir og ég man eftir svipum umræðum þegar skóli án aðgreiningar var innleiddur. Margir sögðu þetta ekki hægt, þetta ekki það besta fyrir börnin. En með tíma á fenginni reynslu kom svo í ljós hvar var þörf á breytingum eða aðlögun og sérlausnum eins og til dæmis brúarskóla eða einhverfudeildum. Meiri miðlægum stuðning fyrir starfsfólki og opnari hug að fá fleiri starfsstéttir inn í skólastarfið. Og svipað kannski staðan núna. Breytingar á samfélaginu eða tækniþróun eru þar mikilvægir þættir. Sumt ekki heldur á okkar forræði. Ég verð ekki þreytt á að nefna lengingu náms í leikskólakennaranámi og samræmda leyfisbréf fyrir leikgrunn- og framhaldsskólakennara. Löggjafinn kemur þar inn með gífurlegar breytingar sem hafa mikið áhrif til áratuga án þess að bjóða lausnir hvernig sveitarfélögin geta unnið úr þessum breytingum. Einnig hefur fólksfjölgun í borgin verið langt umfram spá og íslenskukennsla barna af eldri uppruna réttilega nefnd í þessari könnun Kennarasambandsins sem ein stærsta breytan í skólastarfinu. Og þar verður að benda á að námi barna af eldri uppruna í Reykjavík því miður enn mætt með að okkar mati ólögmætri útilokun úr framlögum jöfnunarsjóðs. En ríkið var dæmt til að greiða borginni rúma 3 milljarða vegna þessa en hefur áfrýjað dómnum. Við bíðum nú spennt eftir úrskurð frá Hæstarétti til að geta farið í stærsta úrlausnarpakka til þessa sem búið að teikna upp. En það svo sannarlega margt sem á okkar ábyrgð og á síðustu 6 árum höfum við fjárfest 4 milljörðum í nýliðun og bætt starfsumhverfi og þetta efni í margar ræður. Bendir kannski bara á þær skýrslu sem umbæti okkar á síðustu árum hafa byggt á, en það tillögur starfshóps nýliðun og bætt starfsumhverfi leikskólakennara í Reykjavík eða umbætur og skipulag leikskólastarfs frá 2021. En mér langar hér líka að benda á könnun á meðal starfsfólksins okkar, sem sagt ekki bara hóp kennara heldur alls starfsfólk í skólafrístunda og skólafrístundasviðinu sem við fengum kynningu á fundi skólafrístundaráðs þann 27. ágúst og það hægt að finna könnun fyrir þá sem hafa áhuga á að skoða þetta betur. Könnun viðhorfskönnun meðal starfsfólk skólafrístundasviðs og var lögð fyrir í október-november á síðasta ári. Þessi vinna svo mikilvæg vegna þess að þetta snýst aðstæður hér í borginni, það fólk sem vinnur hér og gott að skoða þetta samhliða könnun Kennarasambandsins með sína mikilvægu ábendingar. Markmið þessara könnunar að greina styrkleiki og áskoranir í starfsumhverfi og stjórnun starfsstaða starfsfólki til hagsbóta, en þarna líka skýrt hvernig á að fylgja niðurstöðum kannana eftir til dæmis í vinnustofum. Stuttum helstu niðurstöður þá skólafrístunda í heild yfir nánast að pari við borgina alla, það sama gildi fyrir starfsanda, sveigjanleika í vinnu, sviði aðeins undirvarandi launakjör og vinnuskilyrði, en töluvert yfir varandi stjórnun, ímynd, sjálfstæði starfi, ánægju og stolt sem og jafnrætti. Þannig að það margt sem þarna gott í þessu, en sérstaklega ánægjulegt var að alla þessi þættir fóru upp miðað við könnun þar og undan. Þannig að þetta skiptir svolítið máli og þó ég hef ekki kannski tíma hér að fara yfir alla þessi aðgerðir sem við höfum einmitt til að minnka álagið, þá segir okkur þetta að það aðgerðir sem við höfum farið í og höldum áfram vonandi með mikið krafti, þeir skila árangurs og þeir vísa okkur veginn áfram. Það menntastefnan, það slíka mikið hugsunarhátt að vinna betur saman, verkefni grunnskóla, leikskóla, frístundastarfs. Það fullt af verkefnum eins og miðstöð útivistar, útináms, mikstúra sem stuðning við
það sem verkefniskennsluráðgjafa vinna. Miðja máls og læsis sem með gífurlega mikið stuðning sem kallað eftir og bara til fyrirmynda í landinu öllu. Nýsköpunarmiðjar, betri borg fyrir börn, auki rými fyrir börn í leikskólam, auki stöðugildi fyrir 4-5 ára börnin, auki fjármagn til að kaupa leik- og námsgögn og svo framvegis. Það er alveg ótrúlega margt sem ég get ekki farið í. Börn af erlendum uppruna að sjálfsögðu eitthvað sem við þurfum að hafa í huga. Við erum með velkomin í hverfið þitt, við erum með stóðdeildinu, við erum með íslensku verin í öllum borgarhlutum sem svara kannski þessari nálgun sem borgarfulltrúi Helga Þórðardóttir hefur hér talið upp. En svo eitt sem við að sjálfsögðu þurfum að hafa í huga sem kemur fram í þessari könnun sem borgarfulltrúi Helga Þórðardóttir nefnir, og það loftgæði og húsnæðismálin, og það að sjálfsögðu í stöðugri vinnslu. Við erum búin að setja 30 milljarða í úrbætur á húsnæði en við erum líka búin að vinna ótrúlega mikið í nýjum verkferlum einmitt þegar grunur rakaskemmdir miklu liggur fyrir. Og það skýrir hlutverk allra sem þetta kemur við og skilgreina hver borgar hvað, hver gerir hvað. Þannig að þetta í öllum smáatriðum út í kostnaðarskiptingu og svo framvegis. Þetta lykil þáttur, þarna hugsað í öll atriði. Og það hefur sýnt sig núna í Brákaborg hversu vel þetta virkar að við erum með varahúsnæði. Þetta hjálpar okkur að takast á við þetta í framtíðinni sem nákvæmlega það sem starfsfólki okkar krefst, að við séum alltaf að bæta okkur í stuðningi við starfsfólk í leik, grunnskólum og í frístundastarfinu. Borgarfulltrúin hefur lokið mál sitt. Næsta á mælendaskrá borgarfulltrúin Sara Björg Sigurðardóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, við ræðum skólamál í víðum skilningi. Hvert og eitt okkar sem tekið hefur til máls hefur komið með sína sýn, sitt innlegg. Við getum tekist á þau mannlegu kerfi sem við höfum búið til, hvort samræming sé í námsmati, hvort maturinn standist lýðheilsuviðmið landlæknis eða hvernig við getum tryggt góða starfsaðstæður. Ég ætla að þakka fyrir umræðuna, en ég ætla að ræða þörf einstaklingsins til að tilheyra. Tilheyra vinahópi, tilheyra fjölskyldu, tilheyra skólanum, tilheyra íþróttafélögunum, tilheyra og fá tilgang. Félagsfræðingarnir bámæstir og liðsettu fram kenninguna þörfin fyrir að tilheyra árið 1995, en tilgátan þörfina fyrir að tilheyra felur í sér að einstaklingurinn hefur mikla þörf fyrir að mynda og viðhalda varanlegum, jákvæðum mannlegum samskiptum. 2 skilyrði þarf að uppfylla. Í fyrsta lagi það þörfin fyrir samfelld og ánægjuleg samskipti við nokkra aðila. Í öðru lagi þurfa samskiptin að hafa jákvæð áhrif á velferð þeirra. Síðustu 2 áratugina hefur Íslands samfélag breyst og sú sögulega fjölgun fólks af erlendum uppruna hefur ekki gerst í neinu tómarúmi. Í tölulegum upplýsingum sem skóla- og frístundasvið heldur utanum kemur fram að börnum með annað móðurmál en íslensku hefur rúmlega 2-faldast í grunnskólum borgarinnar frá árinu 2015. Eru tæplega 3.500 börn. Utan Reykjavíkur búa á öllu landinu 3.600 börn. Þannig að tæplega helmingur barna af erlendum uppruna býr í Reykjavík á landsvísu. Fyrir ári síðan sat ég í Hörpu, þar sem að mælaborð farsælda var opnað á farsældaþingi og horfði á kynningu á niðurstöðum íslensku æskulýðsrannsóknarinnar. Stór og viðamikil rannsókn, margir þættir skoðaðir eins og það að tilheyra í skólanum. Spurningin sem var spurð með leyfi forseta ef þú hugsar skólann þinn, af hve miklu leyti ertu sammála eða ósammála eftirfarandi staðhæfingu, mér finnst ég tilheyra í skólanum. Hlutfall barna sem valdi svarmöguleikinn mjög sammála eða sammála í 7. bekk voru 83% með íslenskan bakgrunn, á meðan hlutfall barna með erlendan bakgrunn var 79%. Þegar svörun 8. bekkinga skoðuð hlutfallið sem telur sig tilheyra skólanum sínum 79% á móti 67, sem þýðir að 21% barna af íslenskum uppruna og 33% af erlendum uppruna gera það ekki.
Í 10. bekk hlutfallið 81 á móti 67, sem þýðir að 19% íslenskra barna geta ekki tilheyrt að upplifa sig ekki að þau tilheyri skólanum sínum, á meðan þriðjungur barna af erlendum uppruna gera það ekki heldur. Og þessi árgangur komin á framhaldsskólaaldur. Svo ég dragi niðurstöðuna saman fyrir borgarstjórn. Þriðjungur barna af erlendum uppruna á landsvísu til upplifa það í 8. og 10. bekk að þau tilheyra ekki skólanum sínum. Og 50% íslenskra barna gera það ekki heldur. Hvers vegna nær umhverfið í skólanum ekki að skapa samfellt og ánægileg samskipti við nokkra aðila í kringum þriðjung barna af erlendum uppruna og 50% íslenskra barna. Þannig að það hafi jákvæð áhrif á velferð þeirra. Uppruni klárlega að breyta og tungumálið lykill að samfélaginu, lykill að vináttu, lykill að fjölbreyttu íþrótta- og tómstundastarfi, lykill að þátttöku og virkni. Við viljum öll tilheyra hópi þar sem okkur líður vel, að við höfum rödd og það sé tekið mark á okkur sé hlustað. Hvers vegna upplifa börn sig ekki tilheyri í skólanum sínum, vinnustaðnum sínum, þegar skólinn iðar að lífi, bæði barna og starfsmanna? Þetta stóra spurningin. Viðar Halldórsson, prófessor í félagsfræði og formaður skólafríðstöðsins vitnaði áðan í bókina, skrifaði grein sem birtist í byrjun september og ber heitið Samfélag sem týnir sjálfu sér. Í greininni vísar hann máli sínu til stuðnings þá firringu sem birtist í samfélaginu okkar. Og með leyfi forseta segir hann, firring sem birtist í aukinni angist fólst í hækkandi tíðni einmanaleika, kvíða og kulnunar. Harðskeyttari skautun með tilheyrandi afmennskun, afvegaleiðingu, útilokun og hatursorðræðu. Vaxandi ójöfnuður þar sem þeir ríku verða sífellt ríkari og valdameiri, græða þannig á ástandinu og viðhalda því. Þverrandi öryggiskennd fólks þar sem það upplýsir sig að heimurinn sé sífellt hættulegri og því ber að forðast ókunnuga og fólk fer að ganga með hnífa á almannafæri. Og stóraukin neysluhegðun þar sem fólk kaupir meira en það þarf, sem einhvers konar friðþægingu fyrir vaxandi vansæld og óöryggi eru allt dæmi samfélagsleg vandamál sem eru raunveruleg og stafa af vanrækslu á félagslegum þörfum fólks og innviðum samfélaga. Tilvitnun lýkur. Skólarnir okkar sleppa ekki við þessa samfélagslegu firringu. Eru þeir að vanrækja félagslegar þarfir nemenda sinna? Höfum við vanrækt þá? Þannig að þeir samlaðist seint og illa breyttu samfélagi. Samfélagið og við í meirihlutanum í borgarstjórn höfum gert ótrúlega marga hluti góða sem tengjast börnum að erlendum uppruna, síðustu 3 kjörtímabil. Velkomin í hverfi mitt, íslenskuver, frístundir í Breiðholti, hækkaði frístundastyrkur, fjárfesti innviðum íþróttamannvirkja fyrir milljarða, komið á fót miðjumáls og læsi sem hefur staðið sig svo vel að Menntamálastofnun búin að ættleiða þekkingabrunn þeirra. Borgin hefur sett málefni barna af erlendum uppruna í algeran forgang í skólanum þrátt fyrir að vera sniðgengin 6 milljarða króna tekjuframlag vegna vangreiðslu á framlagi til grunnskóla og sérframlags til barna af erlendum uppruna sem gera á einu kjörtímabili í kringum 24 milljarða. Í skýrslu OECD sem liggur hérna fyrir fundinum fyrir tilstuðlan borgarfulltrúa Vinstri grænna sem ber heitið með leyfi forseta Skills and Labour Market Integration of Immigrants and Their Children in Iceland líka staðfestinga á hvað blikur sé á lofti. Börn af erlendum uppruna ganga síður í leikskóla sem að mæta síðan í grunnskóla vegna lagaskyldu og upplifa það að þau tilheyra ekki skólanum sínum. Íslenskt atvinnulíf og iðnaður hefur sótt erlend vinnuafl án þess að stuðla að markvissri inngildingu þeirra á vinnumarkaðnum og leið samfélagið með því að leggja ekki áherslu á tungumálið. Ófærlært fólk en líka fólk með formlega menntun á bakinu fær ekki menntun sína metna og vinnur við önnur störf en það menntaði sig til. Menntun og tekjur foreldra segja mestu til hvernig börnum vegnar í námi og ofan á það bætist síðan uppruni fólks. Þannig að börn ófærlærs fólks með lágar tekjur og af erlendum uppruna og hópur sem verst settur í samfélaginu okkar. Í fyrra var Kjalnesingasaga kennd í 8. bekk í skóla í borginni. Árgangurinn talar 24 tungumál. Barn sem af íslenskum uppruna fékk stuðning heima og hverju kvöldi var farið við kaflana og sagan heimfært til nútímans, tengd staðháttum í borginni, Kjalarnes, Korpúlfsstaðir, Elliðavatn, Esjan og vandræðin sem skapast þegar 2 menn elska sömu konuna. Og svo það barnið af erlendum uppruna, sem á foreldrar sem hafa aldrei fengið stuðninga eða hvatningi frá sínum vinnustað til að læra íslensku. Sum barnanna hafa ekki gengið í leikskóla og því foreldrarnir þekki ekki til þeirra.
Þau þurfa að reiða algjörlega á sjálfan sig, kennaran og skólafélagana. Hvernig er hægt að meta færni nemynda í Kjalnesingasögu þegar horftur á færni fjölbreytts nemyndahóps sem talar 24 tungumál? Standa börnin jafnfætis? Nei, það gera þau ekki. Og kannski þarf að endurskoða kerfi sem hannar svona umgjörð fyrir börn. Kannski tímaskekkja að kenna Kjalnesingasögu í grunnskóla. Endurhugsa kerfin okkar námsgögn, aðalnámskrá og námsmat sem tekur mið af ólíku þörfum barna og býr yfir sveigjanleika þannig að hægt sé að vinna með börn á grundvelli styrkleika, því þá eru meiri líkur en minni að þeim líði vel, að þau hafi tilgang og þar af leiðandi tilheyri. Forseti, í samfélagi sem þriðjungur barna af erlendum uppruna í 8. og 10. bekk upplifðu það að þau tilheyri ekki skólanum, er vísbending það að við höfum ekki gert nóg. Við þurfum að gera betur. Mér langar að lokum að gera niðurlega finnandi Greins Viðars að mínum, að því hann nær að fanga stöðuna svo vel. Samfélag sem vill læknast og finna sjálft sig þarf að hlúa að félagslegu heilbrigði sínu og því sem gerir það að samfélagi, í stað þess að grafa sífellt undan því. Í því liggur áskorunum sem samfélagi stendur frammi fyrir þessi misserin. Það þarf að upphefja hinn félagslegu svið samfélagsins, efla þau, næra og styrkja með því að auka samveru, samvitund, samhjálp og samúðarskilning fólks í samfélagi. Fólk þarf að öðlast tilfinningu fyrir því að það tilheyrir samfélagi við aðra sem næri það og styrkir. Í því liggja þeir félagslegu töfrar sem gera samfélagið að einhverju sem verður meira, merkingabærara og verðmætara en summa einingana sem mynda það. Í samskiptum fólks felast mestu verðmæti samfélagsins, félagsauðurinn sjálfur sem gerir samfélag að samfélagi. Þá hefur Sara Björk Sigurðardóttir, borgarfulltrúi, lokið máli sinni. Forseti minnir á að biðja leyfi forseta við tilvitjanir. En næst á mælendaskrá er þá Helga Þórðardóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil fagna því sérstaklega hvað skólamál eru fyrirferðarmikil á þessum borgarstjórnarfundi. Þetta eru mikilvæg mál sem hvíla á herðum sveitarfélaga. Ég er ekki alveg viss, ég vil svo ljúka máli minni með áhersluatriði kennara á eftir, fæ ég 5 mínútur núna og svo aftur 5 mínútur. Ok, þá verð ég að stytta mál mitt, tala hratt. Mér langar svo mikið að segja margt af þessu. En til upprifjunar þá færðist grunnskólinn yfir til sveitarfélagana árið 1996. Markmiðið með yfirfærslunum var að færa ákvarðanatöku nær samfélaginu og til að bæta þjónustu og auka sveigjanleika í rekstri skóla. Ríkið heldur þó enn utan lög og reglur sem tengjast menntamálum og setur grunnviðmið fyrir skólastarf en sveitarfélög bera ábyrgð á framkvæmdinni. Það er ágætt að minna okkur á að með þessari yfirfærslu tókust sveitarfélögin á mjög mikla ábyrgð en að sama skapi megum við ekki gleyma því að ennþá er ábyrgð ríkisins mikil. Það er menntamálaráðherra sem tók ákvörðun að afnema samræmt könnunarpróf og það er mennta- og barnamálaráðherra sem ákveður hvort samræmt próf séu haldin á Íslandi. Samræmt próf eru skipulagðar miðstöð menntunar og skólaþjónustu sem heyrir undir ráðuneytið. Samræmt námsmat er mikilvægt mælitæki fyrir skólasamfélagið. Fyrir skóla er námsmati mikilvægt til að mæla árangur kennslu og uppbyggingu námsins. Samræmt námsmat hjálpa menntayfirvöldum að fylgjast með gæðum menntunar á landsvísu og tryggja að allir fái sambærilega menntun og þróa stefnumótun út frá niðurstöðum. Samræmt námsmat veitir kennurum upplýsingar hvort kennsluaðferðir þeirra sé að skila tilætluðum árangri. Það gefur nemendum tækifæri til að fá hlutlausa mælingu á þekkingu sinni og færni með aðra nemendur á landsvísu. Samræmt námsmat gefur foreldrum innsýn í námsárangur barna sinna og hvernig þeim gengur samanborið við jafnaldra. Frá því haustið 2022 hafa ekki hefðbundin samræmt könnunarpróf verið lögð fyrir grunnskólanemendur á Íslandi. Þetta hefur skapað ákveðin losarabrag og nokkra óreiðu í skólasamfélaginu.
Það var slæmt að leggja niður samræmdu prófin án þess að annað samræmt mat tæki við. Að því sögðu Flokkur fólksins ekki samþykkur því að það eigi að taka upp samræmdu prófin í óbreyttri mynd. Hins vegar þarf að vera til samræmt námsmat og það ætti að vera fjölbreytt, sveigjanlegt og taka mið af mismunandi hæfileikum og þörfum nemenda. Við í Flokki fólksins teljum að rétt sé að gefa nýju breiðvirku námsmati tækifæri sem í vinnslu hjá Miðstöð menntunar og skólaþjónustu. Því námsmati þarf að koma í gagnið sem fyrst. Á Miðstöð menntunar og skólaþjónustu starfa okkar helstu fræðimenn í þessum málefnum og við teljum rétt að treysta þessum fræðimennum. Fjölþættara mat nauðsynlegt til að gefa breiða mynd af getu nemenda og styrkleika þeirra. Við þurfum auðvitað að horfast í augu við slakan árangur íslenska grunnskólanema í PISA-könnunum. Fyrir liggur að mennta- og barnamálaráðherra hefur ekki enn kynnt aðgerðaáætlun til að bregðast við niðurstöðum PISA-könnunarinnar. 9 mánuðum eftir að þær voru birtar. Niðurstöðurnar voru sláandi en 40% 15 ára nemenda á Íslandi búa ekki við grunnfærni í lesskilningi. Í samanburði við aðra þjóðir sem við berum okkur saman við kemur Ísland illa út. Þetta er grafalvarleg staða og við verðum að snúa við blaðinu með breyttum áherslum í kennslu. Það þarf að leggja meira áherslu á lestur sem grunnforsenda fyrir farsæld í skólagöngu og farsæld í lífinu. Það mætti bæta í með stöðugu símati á árangri nemenda í lesfærni og málskilningi. Slíkt símat notað í verkefninu Kveikjum neistann. En fulltrúi fólksins hefur lagt inn fyrirspurnir til skóla- og frístundaráðs hvort verið sé að bíða eftir hvað skref ráðherra barnamála taki í lestrarkennslumálum eða hvort borgin hyggist leggja fram sínar hugmyndir frekara auka aukinn stuðning við lestrarnám barna. Fyrirgefðu, ég þurfti að krota svo mikið út. Ég ætla að tala lengur. Kveikjum neistan rannsóknar og þróunarverkefni sem grunnskóli Vestmannaeyja tekur þátt í og hefur gengið mjög vel. En börn með lestrarörðugleika eða annað móðumál en íslensku þurfa að fá sanngjarnt mat og jöfn tækifæri og við erum hlynnt samræmdu mati en það þarf að vera breiðvirkara en þau gömlu og taka mið af breyttu samfélagi og ég ætla að vitna í hvað okkur bent á í OECD-skýrslunni, kannski kem ég að því þeir benda okkur að það vanti ýmis konar námsmöt, en takk fyrir mig. Þá lifur Helga Þórðardóttir, borgarfulltrúi máli sínu og næst á mælendaskrá Árelía Eydís Guðmundsdóttir. Ég sendi þetta aftur upp hér. Virðulegi forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég held hér áfram ræðu minni leið og ég þakka ykkur kærlega fyrir þá mikilvægu og gagnlegu umræðu sem hér hefur farið fram. Þá vil ég leggja á það áherslu að við erum að endurskoða ekki menntastefnu, við erum að endurskoða menntastefnu okkar með innleiðingarferlin í huga og erum bara mjög spennt varðandi þann matsferil sem við erum að fá og mennta- og barnamálaráðherra hefur kynnt til umsagnar drög að frumvarpi til laga breytingu á lögum grunnskóla sem námsmat og frumvarpsdrögin eru byggð á stefnumótunarvinnu sem hefur verið farið fram undanfarin ár en hófst 2018. Nú niðurstöður samráðshópsins eru þessar, það annars vegar að nýja matsferil verður tvíþætt. Það á að tryggja heildstæða og skýra mynd af stöðu hvers barns í námi eins og hefur komið hér ítarlega fram og ég gæti ekki verið meira sammála og við þurfum að geta fylgst með framförum þess jafnt og þétt. Það líka til þess að skólar fái aðgang að fjölbreyttum matstækjum og verkfærum og þetta til þess að nemendur og forráðamenn og það verður skyldubundið samræmt námsmat. Það hefur komið fram hér ákveðin misskilningur það að það verði ekki skyldubundið. Þannig að þróunin á að vera eins leiðbeinandi eins og kom fram í máli bæði borgarfulltrúa Helgu Þórðardóttur og hjá borgarfulltrúa Mörtu Guðjónsdóttur. Þannig að við erum að leitast leiða til að hafa það fjölbreytt og hnitmið og með rafrænum aðgangi. Verða niðurstöðurnar aðgengilegar, það annað sem hefur komið hér fram að við þurfum öll bæði skólar, sérstaklega sveitarfélögin, þurfa að fá aðgang að niðurstöðum þannig að við sjáum hvort að starf okkar að bera árangur og það verður
sem sagt er búið að tryggja það verður í Frigg sem nýr miðlægur gagnagrunn sem heldur utan skráningu upplýsinga íslenska nemendur í leik- og grunn- og framhaldsskólum. Þannig að þar geta skólayfirvöld, foreldrar og barnið fengið aðgang að niðurstöðum. Nú, ég legg hér fram dæmi sem að með leyfi forseta tekið frá Miðstöð menntunar og skólaþjónustu sem náttúrulega sér þetta fyrir okkur, að þetta verða stöðu- og framvindupróf í lesskilningi og stærðfræði sem notuð í 3. og 10. bekk. Þau verða lagð fyrir 2 sinnum á ári í öllum árgöngum, skyldubundin notkun verður í 4., 7. og 9. bekk. Skimunarpróf vegna erfiðleika sem við byrjum strax að nota í leikskólum og fer í gegn allan tíman. Ég vil líka leggja á það áherslu að við erum að lesskima eins og komið hefur fram. Við erum meðal annars núna nýlega búin að fá niðurstöður úr lesskilningi í öðrum bekk alls staðar í Reykjavík og það verða ritunarrammi og gátlisti. Matsferðilinn verður að sjálfsögðu innleiddur í áfengum eins og þegar við erum að þróa einhver ákveðin tæki sem við leggum mikla áherslu á, að þá verða núna samræmt próf í íslensku og stærðfræði 4., 7. og 9. bekk. Og þetta tímalínan sem hægt að fara yfir hjá Miðstöð mennta og skóla. Þið sjáu að núna í haust að þá verða að leggja loka hönd á stöðu- og framvindupróf sem lögð verða fyrir 4., 7. og 8. bekk og síðan erum við að rúlla á stað þangað til að hausti 2026 og 2027 verður bara þetta farið að rúlla eins og hvert annað kerfi. Miðlun niðurstaðana þannig að það verður mikilvægt að skilgreina fyrirfram hvaða upplýsingar eigi að fara, þannig að allir geti fengið þær niðurstöður sem varðandi einstaklingana náttúrulega framfarir yfir skólagönguna undir þáttum hugsmíðar, meðaltal jafnaldra sem skiptir máli varðandi fólk sem getur borið sér saman og öðrum líffærislega breytum. Nú þetta betra? Já, þetta unnið í samstarfi við kennara og það mikilvægt að í máli borgarfulltrúa Helgu Þórðardóttur þá hefur hún mikið rætt það sem fer fram á kennarastofunum og þetta unnið í samstarfi kennara sem segja að þeir sjáu að þetta verður fljótt að virka, gömlu samræmdu prófin hafi ekki getað það og svo ég vitni í Ásmund Einar Daðason, núverandi barna- og menntamálaráðherra með leyfi forseta, þá segir hann við teljum okkur vera að færa skólasamfélagi fram marga áratugi. Og ég held að það sé mikilvægt að það hefur komið fram hér að við höfum saknað þess að hafa ekki samnæm. Að lokum vil ég leggja áherslu á það sem að skólinn á að gera að ekki að kenna eins og Margaret Mead sagði sem var þekktasti mannfræðingurinn á síðustu öld en hún var líka sú sem að stúdera kannski fyrst menningarmunin á milli samfélag og hvernig í rauninni grundvallaratriði hvernig við komum fram með börnin okkar. Við eigum ekki að kenna börnunum hvernig á að kenna börnunum hvernig á að hugsa en ekki hvað þau eiga að hugsa. Það það sem við erum að ná utanum og allir þeir þættir sem hafa komið hér fram í dag verða þættir sem við munum huga að varðandi ígildingu á menntastefnu sem við þurfum nú að fara að endurskoða. Takk fyrir. Þá hefur Árelía Eydís Guðmundsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og hefur einn borgarfulltrúi óskað eftir ansvar en það Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, mig langar til að spyrja borgarfulltrúana Árelíu Eydísi Guðmundsdóttur að því hvort hún hafi ekki áhyggjur af því að sérfræðingar ekki á einu máli það hvort að þetta námsmat sé samræmt og sömuleiðis hvort hún hafi ekki áhyggjur af áhyggjum umboðsmanns barna sem telur tímasetningu og innleiðingu á nýju námsmat og útfærslu þess ekki nógu skýrar. Virðulegi forseti, ágæti borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir, ég hef svo lengi við rannsóknir að ég gerir mig fullkomlega grein fyrir því að við þurfum alltaf að vera svakalega nákvæm og fara í réttu tímaröð eftir því þegar við erum að leggja fyrir slíkt mæltæki. Ég hef engar áhyggjur miðað við það sem að ég hef fengið að heyra frá sérfræðingum okkar og við fáum að heyra í okkar vinnu áfram þannig að ég hef ekki áhyggjur af því að þetta mun ekki standast. Takk fyrir.
Þá hefur Árelía Eydís Guðmundsdóttir borgarfulltrúi lokið við að svara andsvar, veitir það andsvaru sinni Marta Guðmundsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, mér langar til að spyrja borgarfulltrúana því hvort að henni hafi ekki fundist það misráðið að afleggja samræmdu prófun án þess að nokkuð annað mat tæki við. Nú verið að boða hér nýtt námsmat sem við vitum ekki hvernig hvað útkoma kemur út úr því, hvort að við munum bæta árangur okkar nemanda með þessu nýja námsmati, hvort að henni finnist ásættanlegt að börnin okkar verði að einhverjum tilraunadýrum með eitthvað nýtt námsmat, hvort að þetta sé ekki bratt farið. Marta Guðmundsdóttir lokið við að veita andsvar öðru sinni og andsvörum Nei? Þá ætla Árelía Eydís Guðmundsdóttir að svara andsvar öðru sinni. Virðulegi forseti, ágæta Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Það svolítið mikilvægt að gera sér grein fyrir að það ekki allir sammála því að samræmdu prófin hafi verið að skila þeim árangri sem að þau áttu að gera og ég vísa hér með leyfi forseta í það sem Arnbjörg Stefánsdóttir skólastjóri Brekkur bæjarskóla Akranesi og varaformaður skólastjórafélagsins, hún segir, nú hefst tilvísunin, samræmdu prófin eins og þau voru orðin í 4., 7. og 9. bekk voru hætt að mæla nema lítið brot af því sem aðalnámskrá gerir ráð fyrir að nemendur tileinkuðu sér. Prófin voru orðin rafræn og því eingöngu hægt að mæla þekkingu sem auðvelt að mæla og fara yfir rafræn. Það að segja ritunarþátturinn afnuminn. Prófin voru aldrei samræmd vegna þess að fyrirlögnin var alls ekki til staðar. Og tilvísun lýkur, þannig að það eru ekki allir á eitt það að þau hafi verið svo góð og þess vegna í rauninni, að því þú spurðir upp að hvort ég hefði áhyggjur, að þess vegna í rauninni hef ég ekki áhyggjur en ég sannfærð það að við séum að fara að sjá eitt besta uppgrade á menntakerfinu sem að við höfum fengið í áratugi. Já, þá andsvörum lokið og næstur á mælendaskrá þá Kjartan Magnússon borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, það afar þarft mál að ræða menntun í borginni, skólamálin og stöðu grunnskólana. Þakka öllum sem hér hafa lagt orð í belg og það ljóst að staðan ekki góð. Það viðurkenna það flestir sem taka til máls, hvort sem þeir eru kennarar eða skólastjórar eða foreldrar eða fræðingar, hvað það Og ég velti fyrir mér að það vilja allir umbætu, það allir sammála því að skólastarfi sé stöðugt umbótastarf og það megi aldrei nema staðar að því leyti. Að mínu mati hefur skólastarfið stefnt í ákveðna átt mörg undanfarin ár sem hefur ekki verið rétt átt að mínu mati. Það hefur verið farið út í aðferðir sem ekki gefist vel og því miður þá heyrist mér, þeir sem hér tala fyrir meirihlutann, þeir séu á því að það þurfi bara að gera meira af því sem hefur að mínu mati ekki gefist vel. Þeir vilja ekki ræða nýja leiðir, heldur bara fara áfram í það átt sem farið hefur verið og hefur ekki gefist vel að mínu mati. Og eitt af því eru náttúrulega samræmdar mælingar. Formaður skóla- og frístundaráðs gerði hér ágæta grein fyrir þeim mælingum sem eru til staðar í kerfinu, eru þó enn til staðar og eru margar hverjar ágætar. Ég held eins og það mætti gera meira í að kynna þar því að það þannig bara í öllu umbótastarfi, viðurkenndu umbótastarfi. Við þurfum að komast að því hvar við stöndum, mæla það einhvern veginn til þess að grípa sér til aðgerða og vona að næsta mæling sýni að breytingarna séu til bóta við sem að fara í rétta átt. Því miður voru samræmdu prófin afnumin, PISA hefur ekki verið afnumið en það hvílir leynd yfir niðurstöðunum og ég svo hissa yfir því vegna þess að margir hér í borgarstjórn og ekki síst Píratar segjast vera mjög hlynntir gagnsæi, vilja auka gagnsæi sem mest og ég man ekki betur en að þegar að Píratar stigu fram á sjónarsviði þá gerðu þeir þá forsendum þess að þeir væru hið sanna umbótaafl í þjóðfélaginu og eitt helsta
mál þeirra var, baráttumál, var að sem flestar upplýsingar yrðu opinberar. Og við erum ekki að tala hér samræmdu prófun og birtingu niðurstaðna í fyrsta sinn, en síðan rauninni hafa, svona í mínum huga, hafa Píratarnir verið eitthvað harðastir á því að veita ekki almenningi þessar upplýsingar. Þessar upplýsingar voru, og það er talað það yrði mikil vá, það myndi eitthvað hræðilegt gerast ef upplýsingarnar yrðu gerðar opinberar, en þessar upplýsingar, þar voru einu sinni gerðar opinberar og það var engin vá fyrir dyrum. Auðvitað var eitthvað slæmt umtal, eitthvað neikvætt umtal í kringum slíka birtingar varðandi einstakar skóla, en ég fullyrði og ég hef heyrt það á mörgum skólum að mjög margir, ekki síst viðkomandi skólastjórar og foreldrafélög viðkomandi skólum, þau tóku þessum upplýsingum, feginsendi, ekki endilega fagnandi, en feginsendi að fá að vita stöðuna og þar sem vel var staðið að verki, þá var neitt að nýta upplýsingarnar til þess að gera betur. Það eru auðvitað mjög dýrmætt þegar nefndi kemur úr prófi, hann sjái hvar hann hafi staðið í námsefninu, kennarinn hann sjá það líka, skólastjórinn, foreldrarnir og síðast en ekki síst kerfið. Og auðvitað hægt að greina úr prófaniðurstöðum mjög margt, ekki bara varðandi einstaklingin, heldur líka varðandi bekkin og skólan og kerfið í heild, sem er hægt að lesa þarna út úr. Og það ættu að leggja okkur fram að gera. Og svo er annað atriði sem er þessu skylt en þó öðruvísi, og það er bara varðandi skila alls konar verkefna í skólum borgarinnar. Á hverjum degi er lagður fyrir nemendur fjöldi verkefna og prófa auðvitað. Og eitt af því sem kennarar og skólastjórar og foreldrar fleiri hafa sagt mér er að hér áður fyrr þá var miklu meiri áhersla lögð á það en nú er að dreifa þessum upplýsingum jafnóðum til foreldrana. Ef maður tók reikningspróf í 10 ára bekk, þá var maður gjarnan sendur heim með prófið til að sýna foreldranum, því þá sáu foreldrarnir alveg svart á hvítu hvað barnið þeirra stóð. Það sá kannski að maður var góður í samlagningu og frádrætti en vonlaus í deilingu. Þá bara fengu foreldrarnir að vita það strax, þeir þurfti ekki að bíða marga mánuði eftir einhverju engun, heldur þeir sáu bara á sundurliðuðu prófi hvar barnið stóð og geta þá hjálpað barninu sin til að ná árangri. Og það er eitt sem er alveg rétt í þessari umræðu verri árangur. Þetta er ekki bara, það má ekki skella allir skuldinni á skólana. Auðvitað hljóta foreldrar að bera sinn hluta ábyrgðarinnar. En af hverju reynum við ekki að nýta þá krafta sem eru í foreldrunum, því allir foreldrar vilja börnum sinum vel, eða flestir minnsta kosti, og eru reiðubúnir, mjög margir foreldrar hljóta að skilja grunnskólanámsefnið og eru reiðubúnir til þess að hjálpa barninu sínu þar sem það þarf. En þá þurfa þeir auðvitað að vita og fá upplýsingar það hvar barnið skortir þekkingu, hvað barnið kann. Sumir segja með prófum verið að leita veikleikanum, aðrir segja með prófum erum við að finna styrkleikan og flestir foreldrar geta bara með auðvitað lesið út úr einföldum prófum sem komið barninu heim, hvar barnið skortir þekkingu, hjálpaði þá og lagt frekari grunn að upplýsingum, frekari grunn að námsárangri. Nú, sama er með breytingar á einkunnagjöfinni sem hafa því miður verið í ranga átt að mínu mati. Einu sinni þá var þetta gefið í tölum. Allir foreldrar skildu talnagjöfina. Hún var frá 1 upp í 10 og það mátti líka gefa hálfan ef ég man rétt allan þegar ég var í skóla. Og það sagði þetta foreldrunum mjög vel hvar barnið stóð og það skildu þetta allir. Að þetta var á 100 kvarðanum. Nú, eftir að kerfinu var breytt, þá eiga mjög margir erfitt með að skilja þetta. Ég lenti bara til dæmis sjálfur í því þegar var verið að taka þetta kerfi upp að kennari barnsins míns á foreldrafundi fékk spurningar og vísaði þeim til mín. Ég hlyti að vita þetta, það sem ég setti í borgarstjórn og þekki þetta allt. Ég skildi þetta ekkert sjálfur. Því miður tekið upp miklu flóknara kerfi sem er erfiðara að skilja. Ein röksemd sem var notuð mig þegar ég var að gagnrýna var svo að bókstafakerfið og tilbrigði við það gæfu kost á fleiri rauninni einkunnum innan þessara bókstafa heldur en talnakerfið gæfi, vegna þess að þá var bara að fara að gefa í heilum tölum. En það var auðvitað minnsta mála að bæta því að það vantar fleiri þrep í einkunnagjöfina.
með því að fara að gefa í brotum eins og var áður. Þá er þetta 100 þrep sko, í staðinn fyrir 10. Ég held að eitt stærsta málið í menntakerfinu, og til þess að bæta það, sé að gera kerfið gagnsærra gagnvart okkur foreldrum með því að gera einkunnagjöfina auðskiljanlegri og að upplýsa hreinlega framistöðu á prófum eins og var gert hérna á sínum tíma og var ekki vá fyrir dyrum, og á þeim tíma voru ekki síður gagnrýnar umræður skólamál heldur en núna og árangurinn var betri. Ég man að fyrir mörgum, kannski ég held að ætlis ekki upp undir 10 ár síðan, þá fengum við hingað breskan ráðgjafa í skólamálum, eitt besta ráðgjafa Bretlands í þessum málum sem var pólitískur ráðgjafi, en hann hafði verið til ráðina verkamannaflokknum og þegar íhaldsstjórnin kom þá kaus hún að halda honum af því að hans störf voru bara það viðurkennd. Hann var þá að vinna að hvítbók fyrir menntun nýri hvítbók fyrir menntun í Bretlandi sem örugglega komin út, og hann sagði að á ráðstefnu að það er alfa og omega í þessari hvítbók, meiri upplýsingamiðlun til foreldrana, virkja foreldra meiri í þeirri vinnu að bæta skólastarfið. En það verður auðvitað ekki gert öðruvísi en við því að miðla þá jafnóðum réttum upplýsingum til foreldrana framistöðu þeirra eigins barns og jafnvel skólans, þannig að það sé hægt að grípa, það komi krafa fyrir foreldrunum að laga skóla ef það er augljóst eitthvað staðar að eitthvað skóli sé ekki í lagi. Nú, ég var hissað þegar að formaður skólafrístundar voru að tala að kenna ómikilli einstaklingshyggju vandann í skólakerfinu. Það er sennilega bara vegna þess að við skiljum ekki einstaklingshyggju á sama hátt. Ég held að ef andstæðan við einstaklingshyggju er sósíalismi, þá held ég að aukinn sósíalismi sé ekki leiðin til þess að bæta skólastarfi, heldur kannski frekar einstaklingshyggja. En það sem kannski sameinar þessa að besta úr þessum tveimur stefnum er kannski samvinnustefnan, því að samvinnustefnan felur í sér samvinnu einstaklingana, ef ég skil samvinnustefnuna rétt. Og kannski er það á einhverju slíkri stefnu sem við ættum að byggja umbætur á skólastarfi í Reykjavík á. Forseti Ágæta borgarstjórn, ég tengi dálítið við það sem að Kjartan Magnússon borgarfulltrúi var að segja hérna áðan. Við foreldrar viljum fá að vita hvernig börnunum okkar gengur, og við vitum líka að kennarar þurfa að vita hvernig börnunum hvar þau standa. Samræmd próf eru í grunninn mikilvæg. Gamla samræmda prófið er hins vegar algjörlega gengið sér til húðar, því það er bara punktstaða 2 ára á ári og mælir frekar dagsformið heldur en raunverulega getu. Samræmda námsmatið er miklu betra stjórntæki sem að gagnast bæði foreldrum og kennurum jafnt yfir árið til að bregðast við þegar fer að halla undan fæti, eða þurfum við sjáum tækifæri til þess að barninu geti kannski gengið hraðar með ákveðna námsgreinar. Þannig að ég fagna mjög áformum mennta- og barnamálaráðherra þetta nýja námsmat, miklu samræmdara og öflugra samræmt mat á námsárangri, gagnast bæði skólunum og inn í kerfið, getum borið saman skóla, upplýsingarnar verða líka aðgengilegar, því að það er eitthvað sem ég held að við séum sammála að við þurfum að vita hvernig börnunum okkar gengur. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég vona að borgarstjóri hafi lög að mæla. Ég er þó hræddur að samræmda námsmatið geti haft sömu galla eins og annað mál, stórt mál sem við ræddum fyrr á þessum fundi. Það er búið að vera að vinna í þessu máli í mörg ár. Maður hefur fengið margar kynningar, þetta er mjög flókið, maður skilur þetta ekki og það virðist alltaf vera að flækja þetta. Ég held að það hefur verið algjör vitleysa að henda út samræmdaprófunum að minnsta kosti áður en nýja samræmda námsmatið var komið. Við vitum ekki einu sinni hvort það er að reynast betur en prófin, og svo minni ég líka það að minnsta kosti ég tók samræmd próf, þá var mikil áhersla lögð á það að auðvitað getur sumir kósað á prófinu og þetta getur farið til dagsformi, en þá kom í staðinn bara skólaengun eða vetraengun
sem var byggð á framistöðunni allan veturinn og það var alveg auðvitað forðæfilegt saman að þeir sem stóðu sig vel á samræmduprófunum stóðu sig líka vel á hinnu, en það kom líka alveg fyrir manni að ekkur fekk kannski ekki mjög góðar einkunnir á samræmduprófunum en mjög góð skólaeinkunn eða vetrareinkunn og ég held að ég muni það rétt að framhaldsskólarnir þeir hafi litið til beggja einkunna, bæði vetrareinkunnarinnar og prófseinkunnarinnar. Stan Magnússon borgarfulltrúi lokið við að svara ansvar veitir það ansvaru sinni borgarstjórinn Einar Þorsteinsson. Forseti, borgarstjórn, ég held við þurfum líka bara eins að horfa á það hvaða verkefni höfum við á borðinu í skólakerfinu í dag. Frá því að borgarfulltrúi Kjartan Magnússon var í skóla hefur margt breyst og við erum með allt öðruvísi nemendahóp og mikilvægt að skólakerfið geti hort á bakgrunnsbreyturnar eins og félagslega stöðu, erlendan bakgrunn, tungumálafærni og fleira sem hefur mikil áhrif á getu barna til þess að sinna náminu sínu. Þannig að þetta samræmda námsmat það með snertifleti við þessar félagslegu breytur sem hjálpa okkur að hjálpa börnum. Og ég held við ættum að fagna því. Við viljum auðvitað fá þetta sem fyrst, það á að taka þetta í gagnið haustið 25 og skylda í nokkrum árgöngum. Þannig að jú, ekki gott að við séum búin að missa úr nokkur ár í samræmdum prófum, það skiptir, það ekki gott. En ég held við séum algjörlega á réttri leið með samræmda námsferilinn eins og gert ráð fyrir að hann verði þegar lögin taka gildi. Þá hefur borgarstjórinn Einar Þorsteinsson lokið við að veita ansvar öðru sinni, svara það ansvar öðru sinni, Kjartan. Forseti, góðir borgarfulltrúar, já, mér heyrst borgarstjóri sem betur verið að sammála það að það hefur verið slæmt að missa út samræmduprófin í mörg ár áður en nýja samræmda námsmatið kemur. Ég óttast að það verði ekkert betra, ég er alls ekki á móti breytingum, ég vil helst að maður viti, eiga að vita að breytingin sé betri áður en maður tekur hann upp og því miður vitum við ekkert um það sko. Og það er alveg rétt að skólinn, það hefur margt breyst frá því að ég og við vorum í skóla, en það hefur líka margt breyst út í heimi og við sjáum að öflugustu skólakerfi í heimi þau byggja ennþá sitt kerfi á prófum, þar eru líka miklar umræður skólamál og þeir hafa ekki séð ástæðu til þess að mörg hver að draga úr vægi samræmda prófa, jafnvel auka þau. Þannig að ég var að líka við því að við teljum okkur vita hér best upp á þessu skeri og köstum eins ágættu kerfi eins og samræmduprófakerfinu sem var byggt á áratugum saman fyrir róða án þess að hafa nokkra vissu fyrir því að það sem við tekur sé betra. Þá ansvörum lokið og næsta mælendaskrá Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég þakka fyrir þessa umræðu. Það er alltaf mikilvægt að við ræðum skólamál og ekki sérstaklega nú á tímum þegar að staðan er orðin mjög alvarleg í grunnskólum hér á landi. Og við sjáum grunnskólan hygna og við sjáum að það er margt sem miður fer í skólastarfi og við því þarf að bregðast og við því þarf að taka upp nýja stefnu, ekki bara loka augunum og gera eitthvað sem við höldum að gera eins og borgarstjóri var að nefna hér áðan að samræmdu prófin hefur gengið sér til húðar og virðist vita betur en sérfræðingar í þeim efnum. Sérfræðingar hafa einmitt stigið fram í þessari umræðu og sett marga fyrirvara við þetta nýja námsmat sem að boðað og efast að það verði samræmt námsmat. Ég held að við ættum kannski að hlusta á sérfræðingarna áður en að við förum að kveða eitthvað upp úr þetta sjálf. Samræmdu prófin stóðu vel fyrir sínu vegna þess að þau mældu vel stöðu nemandans á tilteknum tíma. Það tóku allir prófið á sama tíma við sömu aðstæður og síðan var hægt að nýta þessi próf frá 4. bekk upp í 7. bekk og frá 7. bekk upp í 10. bekk og sjá framfara stuðulinn. Þetta var ekki bara gagnlegt fyrir nemandan til þess að vita stöðu sína, heldur líka fyrir foreldrana og fyrir skólana. Og ég sakna þess að við hefum ekki haft þessi samræmdu próf og mér finnst það í rauninni ábyrgðarhlutur að þau hafi verið aflögð án þess að nokkuð annað kæmi í staðinn og það væri þá gagnrýndar aðferðir sem væru nýttar.
Við höfum ekki, þessi nýji námsferill hefur ekkert verið gagnreyndur, en áður en að tíma mínu lýkur þá ætla ég að lesa hérna bókun okkar sjálfstæðismanna. Hún hljóðar svo: Niðurstöður PISA-kannana benda til þess að grunnskóli hér á landi sé í hnignun. Eftir 10 ára skólagöngu er alltaf annar hvor piltur nær ólæs og þriðjungur stúlkna. Æ fleiri nemendur ljúka grunnskóla á nægjanlegrar þekkingar og kunnáttu, þrátt fyrir að hér sé rekinn einhver dýrasti grunnskóli innan OECD. Kostnaður við hvern nemanda er 2,7 milljónir árið eða 27 milljónir allt grunnskólastigi. Ísland er í 7. neðsta sæti í síðustu PISA-könnun, næst neðst allra Evrópuríkja og neðst Norðurlandana. Þessar niðurstöður kalla á að við þurfum að endurskoða skólakerfi og breyta stefnu, nýta þær betur PISA-niðurstöður til umbóta í skólastarfi. Samræmdur mælikvarði á nám er grundvallarforsenda fyrir framförum í skólastarfi. Samræmdum prófum er ætlað að meta stöðu nemenda í samanburði við jafnaldra á landinu öllu, enda tekin á sama tíma með sama hætti og við sambærilegar aðstæður. Nemendur eiga rétt á að vita hvar þeir standa og sömuleiðis forráðamenn þeirra, enda bera þeir ábyrgð á uppeldi og menntun barna sinna og greiða fyrir hana með sköttum sínum. Róttækasta breytingin sem gerð hefur verið í íslenskum grunnskóla á síðustu árum felst í afnámi samræmdra prófa sem var afar misráðið. Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu, hefur borgarstjórinn Einar Þorsteinsson óskað eftir veita andsvar. Forseti, ágæta borgarstjórn, til stendur að taka upp miklu samræmdara mat heldur en gamla samræmda prófið gerði. Og hér oft talað um það að gögnin verða að vera aðgengileg, það kalla eftir því. Þau verða aðgengileg. Þau verða aðgengileg foreldrum, skóla og kennurum, skólastjórnendum, getur borið saman bekki. Þeir geta líka við, okkar skóla- og frístundasvið getur borið saman skólana, þessa fjölmörgu skóla, og ráðuneyti getur borið saman sveitarfélögin og öll þessi gögn eru þannig nýtanleg. Þannig að ég skil að fólk sé óttaslegið við breytingar, en þetta er nú bara staðan og þetta getið þið lesið í þeim gögnum sem fylgja þessu frumvarpi. Og þannig að ég bara fagna þessari umræðu, að ég held að punktstöðuprófin sem voru hér áður fyrr þjónuðu sínum tilgangi, en nú er verið að fara lengra með þetta og leið tekin í gagnagrunnur sem hjálpar okkur við að meta allar þessar félagslegu breytur og fylgjast með börnunum í gegnum sína skólagöngu. Þannig að ég held að við séum að réttri leið. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, sérfræðingar eru ekki enumáli, ég ítreka það, varðandi þennan nýja námsferil. Hann er ekki að leysa af hólmi samræmdu prófin vegna þess að þetta er allt annars konar námsmat. Þetta eru mismunandi próf sem eru lögð fyrir nemendur og mismunandi próf sem eru lögð fyrir á milli skóla. Þannig að við höfum ekki þetta samræmda mat sem við höfðum áður. Það snýst þetta. Og því fleiri upplýsingar, fínt að hafa þessar upplýsingar. Ég hafna ekki upplýsingum. Ég vil hafa sem flestar upplýsingar skólastarf. En ég vil að við tökum upp samræmdu prófin aftur vegna þess að þau hafa sýnt fram á að þau stóðu fyrir sínu og sönnuðu gildi sitt. Við sjáum eftir að þau voru aflögð, þá hefur grunnskólum hnignað og það bara og þar eru til vitnis PISA-kannanir og læsiskannanir og svo framvegis. Þá hefur Marta Guðjónsdóttir lokið við að svara andsvar veitir það andsvar öðru sinni Einar Þorsteinsson borgarstjóri. Forseti, það kemur ekkert óvart að fræðasamfélagið hafi ýmsar skoðanir, annað væri það nú. Þetta er bara mikilvægasta verkefni sveitarfélagana, það eru skólamál og fræðin eru, og sérfræðingar eru gjarnan ósammála. En eftir því sem ég skil best að þá er hægt að vera með samræmdan samanburð á milli skóla og við verðum líka að horfast í augu við það að gömlu samræmdu prófin þau gáfu ekki rétta mynd af skólunum og þar að segja nemendasamsetningunni og öllum þessum ólíku áskorunum sem að skólarnir búa við. Við verðum að mæta börnunum þar sem þau eru. Og hvernig metum við skóla? Skóli sem er með 80-90% hlutfall af börnum af erlendum uppruna
og skora lægra. Hann verri skóli heldur en einsleitur skóli einhvers staðar annars staðar í borginni? Þetta erfiður samanburður og við verðum að byggja þetta á gögnum og þessi matsferill, hann safnar gögnunum, annað en gömlu samræmdu prófin. En við erum sammála um það, við viljum mæla, við viljum hafa samanburðin. Þá hefur borgarstjóri Einar Þorsteinsson lokið við að veita ansvar öðru sinni, svara það ansvar öðru sinni margt. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, tillögun okkar fylgir meðal annars að jafnhliða samræmdum prófum verði gert kennslu átak fyrir þá nemendur sem standa höllum fæti. Og ég held einmitt að samræmdu prófin hafa haft gríðarlega mikla þýðingu einmitt til þess að geta komið til móts við þá nemendur sem standa höllum fæti strax. Sjálf þekkti ég það úr minni kennslu að maður fór vel yfir framfarastuðulinn og maður gætt gripi nemendur mun fyrr vegna þess að við höfðum þennan framfarastuðul. Öll slík hjálpartæki eru hjálp til þeirra barna sem standa verst og þannig getum við stuðlað að því að skólinn sé það jöfnunartæki sem við viljum að hann sé. Þá ansvörum lokið og næst á mælendaskrá Heiða Björk Hilmisdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, það eru nokkuð margir liður hér undir í þessari umræðu og erfitt að tala ekki það alla, en ég vil þó lýsa því yfir að þessi vinna sem hefur átt sér stað undanfarin ár samræmt námsmat, held ég að sé til hins góða. Það verður líka stöðugra námsmat og ekki eins mikið eftir á og gefur okkur tækifæri til þess að grípa fyrr inn ef við sjáum að íslensk börn, börn í reykvísk börn, séu eitthvað að dragast aftur úr. Og það hefur verið magnað að fylgjast með undanfarin ár hvernig samstarf hefur verið úrbætur í menntakerfinu og í kjölfar þess að þessar niðurstöður PISA voru kynntar síðast þá héldu Menntamálaráðuneytið, Samband sveitarfélaga, félag foreldra, Kennarasambandið, Háskóli Íslands og fleiri margra fundaröð þar sem var farið ofan í mismunandi þætti og þessi fundir eru til á upptöku og ég var stundum alveg hissa á því að skólafólk og jafnvel fólk sem að tjár sig mjög oft þessi mál hafi ekki nýtt sér það að fá þarna upplýsingar beint frá þessum aðilum sem voru þá kennarar, foreldrar, háskólasamfélagið, ráðuneytið og sveitarfélögin. En nóg það, ég ætlaði að koma hér út af tillögu skólamáltíðir og þakka fyrir hana og taka undir það að það mikilvægt að foreldrar geti treyst því að máltíðirnar sem börnin að fá í skólum borgarinnar séu heilsusamlegar, styðji við þeirra heilbrigði og sé jafnvel hluti af þeirra menntun. Það þannig að það ákveðin svona bylgja í mataræði landsmanna og í heiminum reyndar og vinkona mín Anna Sigríður Ólafsdóttir var til dæmis að birta grein núna á dögunum í Læknablaðinu þar sem hún nefnir að 80% af öllum matvælum í skólamáltíðum Breta séu gjörunnin matvæli og það að sjálfsögðu eitthvað sem mun hafa slæm áhrif á heilsu þeirra barna þeirra framleiða stundir ef hún hefur það ekki strax og ekki síst þá kannski þá sem að koma frá tekjulegri heimilum sem að fá þá ekki máltíð kvöldið því að við vitum líka og sáum í skýrslu daginn að það ekki þannig að allir eigi nægan mat fyrir nægt fjármagn eða nægan mat fyrir börnin sín alltaf og það auðvitað hræðilegt. En þetta svo sem vel utan þetta haldið hjá Íslenska ríkinu, það gefnar út mjög góðar leiðbeiningar hvað máltíðirnar eiga að innihalda og við getum með þessum hætti haft mikil áhrif á framtíðarhegðun þeirra einstaklinga sem að borða á vegum borgarinnar. Við getum kynnt fyrir þeim mismunandi mat, við getum sýnt þeim fram á að alls konar matur sé góður og aðgengilegur og þannig kannski lagt góðan grunn að heilsusamlegum venjum fyrir börnin okkar til lengri tíma. Þannig að við erum bara spennt fyrir því og ég vona að borgarfulltrúinn verði ekki sár yfir því að fá þessa tillögu inn í
matarstefnu hóp borgarinnar þar sem við gætum þá kannski skoða aðeins betur það sem tillagan gengur út á auðvitað varðandi hvort að innkaupin séu boðin út eða hvort maturinn framleiddur í skólanum eða hvort hann framleiddur annars staðar. Hvort við getum þá fundið einhver gögn sem að sýna okkur mismunandi innihald eða næringargildi út frá þeim þætti. Þar sem að ég veit að hér innan borgarstjórnar örugglega meirihluta og minnihluta eru margar og skiptar skoðanir það hvort að það en það væri bara gaman að finna út úr því hvort að einhverjar rannsóknir eða eitthvað slíkt geti hjálpað okkur við að taka þá ákvörðun. Það hins vegar eiginlega óumdeilt niðurstaða alls staðar að sóunin meiri þar sem ekki elda á staðnum. Þar sem að það auðveldara að aðlaga máltíðir að sínum nemendahóp en maður að elda mikið fyrir sama hópinn. Þannig að þetta ekki augljóst og þetta eru skemmtileg fræði og við erum með gríðarlegt tækifæri núna. Nú borða öll börnin í Reykjavík í skólanum sínum næstu árin. Getum við nýtt skólamáltíðirnar sem það tæki sem að í rauninni við hefðum kannski átt að vera að gera áður. En við höfum allan tækifæri núna. Við getum nýtt þau til þess að kenna þeim bæði mat og næringu og lönd og menningu, lífræði og ýmislegt. Það matarsiði og ýmislegt fleira. Við erum að sjá það í vinnu með ungt fólk að það eru margir sem eiga erfitt með að sjá fyrir sér og kunna jafnvel ekki einfaldar, kunna ekki að setja saman mat fyrir sig. Ungt fólk kannski sem að tilheyrir mögulega nýtópnum sem að við höfum talað oft hér og ég held að skólamáltíðir sem eru vel samsettar og einhvern veginn kynntar þannig fyrir börnunum að það sé hluti af því af náminu gæti hjálpað þessum einstaklingum mögulega til þess að öðlast betri þekkingu vegna þess að það er ekki auðvelt að öðlast þekkingu á mat og það er ekki hægt að leggja þá ábyrgð á hvern og einn og það er heldur ekki allast til þess að þú lærir það bara af einhverjum auglýsingum í sjónvarpinu eða einhverjum upplýsingapóstum frá lýðheilsustofnun eitthvað svoleiðis. Það er mikil ójöfnur í því. Þannig að þarna höfum við tækifæri næstu árin til þess að nota þetta og stuðla meiri jöfnunni. Þannig mér finnst það spennandi og ég vona að borgarfulltrúarnir sem að lögðu fram þessa tillögu séu tilbúin til þess að leyfa okkur í matarstefnunni að taka þetta inn og síðan munum við vonandi fara að skila þeim stefnudrögum og aðgera allir hingað inn og þá getum við rætt þennan þátt og marga aðra. Það eru auðvitað mikið kallað eftir fleiri máltíðum grænkýrafæði og ýmislegt annað og Reykjavíkurborg í rauninni reið svolítið á vaðið með þetta að við vildum minnka vistspor matvælana og einhvern veginn setja okkur markvissa og metnaðarfullar stefnu innkaup á matvælum. Þetta eru gríðarlega fjármunir sem við erum að verja í matvæli Reykjavíkurborg. Við getum haft gríðarlega áhrif á hvaða matvæli eru bara á boðstólunum almennt á Íslandi með því hvað við ákveðum að kaupa því það er það mikið magn sem við kaupum. Þannig að þetta eru sannarlega ákvarðanir sem og stefnan þær auðvitað ekki kannski hver einn ákvörðun hvað er keypt en stefnan það hvað er keypt á sannarlega heima á þessu borði okkar hér í borgarstjórn. Og þetta er auðvitað risa dýraverndunarmál, loftslagsmál og lýðheilsumál og margt fleira. Fyrir utan það, þá ætla ég bara að fá að segja aftur að tækifærin í því að við erum núna með þessar skólamáltíðir eru líka það að núna fara öll börnin saman og setjast niður og borða saman. Og þeir félagar okkar í sveitarfélögum þar sem þetta hefur tíðkast fjölda ára hafa sagt það að þeir hafi upplifað betri skólabrag, meiri samheldni og meiri betri stemmingu í skólanum eftir að þetta var innleitt og ég vona að skólarnir okkar eigi eftir að upplifa það að börnunum okkar finnist gott að geta labba allir saman og það fá allir mat og það er allir þar jafnir og ég held okkur veit ekki það í íslensku samfélagi núna, það er mikill órói og ég veit að þegar mann langar að hitta félaga eða vini eða fjölskyldu þá býður maður gjarnan í mat og mér finnst fallegt til þess að hugsa að öll börnin okkar hafi núna aðgang að því að geta sest saman og átt þarna vonandi rólega stund og það er eitthvað sem við höfum náttúrulega líka ávarpað í matarstefnunni.
Heiða Björk Hilmisdóttir borgarfulltrúi loki máli sínu þá næst á mælendaskrá og Helga Þórðardóttir borgarfulltrúi. Frú forseti og borgarfulltrúar. Ég var til í að ræða þessi matamál, að fagna þessari tillögu frá sósíalistum en ég þarf að halda mig við hoppa yfir í það sem ég var að ræða áðan. Það eru sem sagt, kannski fái glæruna aftur óskir kennara í Reykjavík. En auglýsingarnar frá kennarasambandinu að fjárfesta í kennurum til að auka fagmennsku og stöðuleika hafa sjálfsagt ekki farið fram hjá nokkrum manni. Sannarlega jákvætt átak til að fjölga fagmenntuðum kennurum. Það staðreynd að menntaðir kennarar haldast betur í starfi og þannig verður meiri stöðuleiki og fagmennska í öllu skólastarfi. Við verðum líka að hlusta á starfandi kennara svo þeir haldist í starfi og þá langar mig að koma aftur að helstu áhersluatriðunum kennara í Reykjavík. En í fyrri ræðu ræddi ég mikilvægi þess að efla íslenskukennslu sem annað tungumál og aðeins hópastærðir. En áherslupunktur 2, ofbeldi gagnvart kennurum, verkferlar og tryggingar. Kennarar finna sig í auknu mæli ótrygga gagnvart ofbeldi nemenda og óttast stöðu og rétt sinn. Þessi ótti ekki nýr á nálinni því fyrir rúmum 2 árum þegar ég kom hér inn í borgarstjórn var þetta umræða meðal kennara. Því var það mitt fyrsta mál þegar ég hóf setu í mannréttinda- og ofbeldisvarnaráði að ræða aukið ofbeldi meðal barna og ungmenna og aukið ofbeldi í skólum. Við í Flokki fólksins lögðum ríka áherslu á að tekið væri á þessari þróun strax og haustið 2022 lögðum við fram tillögu þess efnis hér í borgarstjórn. Þá hefði borgarfulltrúar ekki sem ágjör og við, en sem betur fer hefur samfélagið vaknað til vitundar og ég bjartsýnni en ég var fyrir 2 árum. Ég vil trúa því að með samtakamætti alls samfélagsins þá getum við snúið þessari þróun við. Það mikilvægt að gera skólana okkar að spennandi vinnustöðum og aðlaðandi vinnustöðum. Liður í því að fólk finni sig öruggt á vinnustöðunum eru að það séu gerðir skýrir verkferlar og starfsfólk tryggt ef ofbeldi á sér stað. En 4. og síðasti áherslupunkturinn varðar loftgæði í skólabyggingu og verkferla vegna rakaskemmda. Það ekki skrítið að kennarar hafa áhyggjur af þessu því eins og við vitum þá fjöldi barna og kennara á þvælingi vegna miklu skemmda í skólabyggingu. Helstu umkvörtunarefni kennara að þeim finnst viðhaldi ganga hægt og upplýsingaflæði gang verkefna ekki nægjanlegt. Og að það skorti verkferla. Og ég trúi ekki öðru en að það sé hægt að bæta upplýsingaflæði með örari upplýsingagjöf. En ég vil bæta við einu áhersluatriði frá mér sem ég til að sást reyndar hér á glæðinu áðan nokkuð víðtækt vandamál að áhyggjuefni hjá kennurum. En þeir kvarta sáran yfir skort á námsefni og þó sérstaklega fyrir þennan hóp nemenda sem hafa íslensku sem annað tungumál. Það sannarlega rétt að það hefur skort námsefni og það veldur miklu álagi að þurfa að útbúa námsefni sjálfur og jafnvel hver í sínu horni. Þetta stendur vonandi til bóta því fyrir þinginu liggur frumvarp að bæta verulega til að auka og efla námsefni. Og ég vona að þingmenn allra flokka samþykki það. En ég í stjórn þróunarsjóðs námsgagna á vegum menntamálaráðuneytisins og þar hefur við lagt sérstaka áherslu á að auka námsefni fyrir nemendur sem að læra íslensku sem annað tungumál eða annað mál og þá á öllum skólastigum. Það skiljanlegt að kennarar gefist upp ef þeir upplifa sig vanmáttuga í að kenna og sinna öllum nemendum af alúð. Ég oft spurð því hvort það sé ekki mikið álag að vera að kenna veikum börnum á barnaspítalanum. Ég svara því til alltaf að svo sé ekki, því allt starfsfólk barnaspítalan vinnur sem eitt teymi að því að lækna börnin og hlúa sem best að börnunum. Öll nauðsynleg sérfræðiþekking dregin af borðinu og engu til sparað til að bjarga sérhverju barni.
Auðvitað koma tilfelli sem ekki tekst að bjarga barni og það hræðilega erfitt. En maður situr samt uppi með þá tilfinningu að það var allt rétt. Það vont að sitja uppi með þá tilfinningu að geta ekki hjálpa barni sem í vanda og ég því miður hrædd að þannig sé staðan hjá mörgum kennurum í dag. Ég vil taka örstutta samantekt. Það þarf að styðja betur við kennara, færa þeim fleiri bjargir, flýta framkvæmd farsældarlaganna, skýra verkferla, efla íslensku kennslu sem annað tungumál, tala upp kennarastarfi, gera leik og grunnskólan okkar öruggum og spennandi vinnustöðum, auka samráð við foreldra og skólasamfélagið, dæmi samráð, velheppna borgaraþing leikskólamálin, umbætur verða mesta þegar þær verða í samtali milli kennara, nemenda, foreldra og stjórnvalda. Gott menntakerfi skiptir allt samfélagið máli, það leggur grunn á framtíðinni. Takk fyrir. Þá hefur Þórðardóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og þá síðasta mælendaskrá Árelja Eydís Guðmundsdóttir. Ágæti forseti, góðu borgarfulltrúar, ég vil aftur þakka ykkur kærlega fyrir þessar góðu umræður. Ég vil minna á nokkrar staðreyndir sem komu fram í máli mínu áður. Matsferlinum ætlað að verða svo uppfærsla á menntakerfinu sem við höfum þurft á að halda. Það má segja að við séum að fara yfir í 2,0 frá því að vera 1,0. Við erum sjálf, sem sagt Reykjavíkurborg og það sem við erum að fara að gera að við erum að fara að horfa á inngildingu menntastefnunnar með fjölmenningu, farsældina, læsi í víðum skilningi og stafrænu umbreytingu og líðan í huga og sérstaklega miða við útkomu PISA og annarra rannsókna til þess að setja fram umbóta aðgerðir. Þannig ég get fullvissað ykkur að við erum með þessi verkefni og það mjög þarft sem að borgarfulltrúi Helga Þórðardóttir hefur komið hérna fram. Það hefur gætt misskilnings hjá borgarfulltrúi Mörtu Guðjónsdóttur þar sem að kemur fram í hennar máli að það sé ekki hafi verið ánægja með samræmdu prófin eins og þau voru. Slíkt ekki rétt, það var sjálfsögðu mjög umdeilt en við erum líka með matsferli sem á að færa það. Það líka mjög mikilvægt að við erum líka með skólakerfi það sem að fólk getur að sjálfsögðu farið inn á mentor hverjum einsta degi. Ég velti fyrir mig hvort að það sé svona langt síðan einhverju hafa verið með börn í skólanum en undir hverjum einasta lið þar þegar við erum að tala íslensku eða dönsku eða ensku eða hvert það fag sem að nemendur að vinna við þá eru þar allavega 6 til 8 og jafnvel upp undir 12 þættir sem að nemandi á að hafa unnið og nálgast hæfni í og það mjög vel skilgreint hvaða þættir það og það var í rauninni grunnurinn að því til þess að foreldrar gætu einmitt gripið inn í. En við þurfum átak til þess að koma foreldrum til að rökkva aftur í gírinn, ef að maður orða það þannig, og við skulum einhvern tímann tala seinna það í þessu samhengi hér inni. Mig langar til þess að taka þá tillögu sem að fyrir fundurum lá að og vísa henni til vinnu og endurskoðun hjá okkur í skóla- og frístundaráði vegna þess að við einfaldlega erum að vinna að því þar og þar hefur minnihlutinn sína fulltrúa til þess. Þannig ég legg til að þessari tillögu verði vísa til okkar og vil þar með enda þessa umræðu en segja það leið að við séum að hefja veturinn með því að fjalla kröftulega skólamál og ég vona að við munum halda áfram og standa vaktina þegar kemur að þeim málum. Takk fyrir. Þá umræðunni lokið og þarf að greiða atkvæði 2 tillögur. Nei, það ekki allir borgarfulltrúar í salnum. Nóg? Þá eru allir borgarfulltrúar í salnum og gengið til atkvæðagreiðslu. Forseta
það fyrst tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins samræmd próf í 4., 7. og 10. bekk grunnskóla og hefur forseta borið málsmeðferðartillögu að vísa þessari tillögu til meðferðar skóla- og frístundaráðs. Þau borgarfulltrúar sem samþykkja að vísa þessari tillögu gefa merki. Þau sem á móti kunna vera og þá samþykkt að vísa með atkvæði meirihlutans Flokks fólksins og Sjálfstæðisflokksins á móti greiða atkvæði Sósíalistaflokkur Íslands og Vinstri-hreyfingin grænt framboð. Þá gengur til atkvæðagreiðslu tillögu borgarfulltrúa Sósíalistaflokks Íslands að tryggja næringargildi gjaldfrjálsra skólamáltíða og hefur borist málsmeðferðartillaga að vísa til meðferðar stýrihóps matarstefnu og þeir borgarfulltrúar sem samþykkja þessa vísun gefa merki og það samþykkt einróma. Þá örstutt hlé í forsetaskipti. Lóa vildi skoða? Ræða? Eftir stutt hlé. Við höfum þó lokið yfirferð í dagskrá í dag samgöngusáttmála höfuðborgarsvæðisins og atkvæðagreiðslu umræðu skólamál samræmt námsmat að beiðni borgarfulltrúa Samfylkingar, Framsóknar, Pírata og Viðreisnar og tillögu borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins samræmt próf í 4., 7. og 10. bekk grunnskóla og tillögu borgarfulltrúa Sósíalistaflokks Íslands að tryggja næringargildi gjaldfrjálsra skólamáltíða og umræðu starfsaðstöðuleik og grunnskóla að beiðni borgarfulltrúa Flokks fólksins. Eitt mál stendur út af í dagskránni en þar sem við eigum svolítið eftir af dagskrá út úr borgarráðsgögnum þá leggur forseti til að mál nr. 5 á útsettri dagskrá umræðu stefnumótun í málefnum innflytjenda og úttekt OECD
að beiðni borgarfulltrúa Vinstri grænna því verði frestað og ef enginn hreyfir mótmælum þá verð það samþykkt. Gjörðu svo vel, Stefán, það væntanlega undir fundarsköp. Gjörðu svo vel. Já, forseti, borgarstjórn. Við bara, svo sem erum ósátt við þessa niðurstöðu, sérstaklega í ljósi þess að síðast þegar að umræða var frá okkur, þá komst hún ekki að heldur. Og við erum þó sá flokkur í borgarstjórninni sem hefur reynt að raða minna inn á dagskrána og virða þau tilmæli sem að voru gefin út af forsætisnefnd. Og mér sýnist að trekk í trekk sé verið að samþykkja of stóra og metnaðarfulla dagskrá inn í ljósi þess hvernig fundarhegðun er. Ég held að borgarfulltrúar þurfi dálítið að horfa í eigin barm. Annaðhvort vilja menn hafa þessa línu að fundum ljúki snemma og menn komist heim og ná að uppfylla þessi markmið fjölskylduvænni vinnustað, eða ekki. Og þá hegði menn sér í samræmi við þá dagskrá sem að fyrir liggur varðandi ræðuhöld. Þó að það hafi verið mjög upplýsandi að heyra það í flestum tilvikum hafi afstaða fólks til samgöngusáttmálans verið svo sama og fyrir hálfu mánuði síðan, sem var mjög gott. Takk fyrir þetta, Stefán. Það er rétt. Dagskráin hefur verið ítrekað ansi metnaðarfull og það er líka rétt ábending að þetta er í annars skipti á stuttum tíma sem mál Vinstri grænna er frestað og forseti tekur það til umhugsunar við forsætisnefnd og uppröðun á næsta að það verði gerð bragarbót úr því og ég held og ég kalli eftir samstöðum það í borgarstjórn að mál Vinstri grænna fá að vera ofar á dagskrá á næsta fundi. Ég held að sé mikil áhugi á að ræða stefnumótun málefni innflytjenda og þessa úttekt OECD var áhugaverð skýrsla þannig að ég vil gjarnan fá að sjá það mál aftur á dagskrá borgarstjórnar sem allra fyrst en þá er málefni frestað í dag. Áður við göngum til kosningar í nefndir og ráð, þá eins og ég ítrekaði í upphafi fundar, þá mun forseti gera örlitlar breytingar á dagskráni og við afgreiðum þriðja lið fundargerðar forsætisnefndar að taka að beiðni Helga Áss Grétarssonar tímabundna lausn frá störfum sínu í borgarstjórn. Við göngum til atkvæða hana fyrst og ég ætla nú að sjá hvort það sé ekki öll hér inni. Það vantar enga vel hérna á þér, Valdi? Nei. Og þá er það, hvað er Friðjón, já, og Árlía. Já, við tökum smá moment. Og þá er ég hér að afgreiða þriðja lið fundargerðar forsætisnefndar. Þetta er smá óhefðbundið en það er ekki óeðlilegt að taka fyrir fyrst beiðni Helga Áss Grétarssonar tímabundna lausn áður en við göngum til kosninga í aflýsingar og ég legg því til að þessi beiðni Helga Áss Grétarssonar sé samþykkt og ef enginn hreyfir mótmælum þá lít ég svo á að það sé. En þá förum við í næstu liði sem eru þá kosningar í ráð og nefndir og við byrjum á kosningu í skóla- og frístundaráð. Lagt er til að Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir taki sæti í skóla- og frístundaráði í stað Helga Áss Grétarssonar. Einnig er lagt til að Sandra Hlíf og Karis taki sæti varamanns í skóla- og frístundaráði í stað Ragnhildur Alda Maríu Vilhjálmsdóttir og skoðast það samþykkt ef enginn hreyfir mótmælum. Gott mál. Kosning í velferðarráð, lagt er til að Sandra Hlíf og Karis taki sæti í velferðarráði í stað Ragnhildur Alda Maríu Vilhjálmsdóttur. Einnig er lagt til að Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir taki sæti varamanns í velferðarráði í stað Sandru Hlífar og Karis og skoðast það samþykkt ef enginn hreyfir mótmælum. Kosning í fjölmenningarráð, lagt er til að Birna Hafstein taki sæti í fjölmenningarráði í stað Helga Áss Grétarssonar, skoðast það samþykkt ef enginn hreyfir mótmælum. Kosningar á íbúðaráðs Breiðholts, lagt er til að Kjartan Magnússon taki sæti í íbúðaráði Breiðholts í stað Helga Áss Grétarssonar, samþykkt ef enginn hreyfir mótmælum. Þá er það kosning í íbúðaráð Grafarvogs, lagt er til að Þorkell Sigurlaugsson
taki sæti sem varamaður í íbúðaráði Grafarvogs í stað Helga Áss Grétarssonar og skoðast það samþykkt ef enginn hreyfir mótmælum. Kosning í íbúðaráð miðborgar og Hlíðar lagt til að Helga Margrét Marilísardóttir taki sæti í íbúðaráði miðborgar og Hlíðar í stað Söndru Hlíf og Karis. Skoðast það samþykkt ef enginn hreyfir mótmælum. Og þá er það kosning í innkaup- og framkvæmdaráð lagt til að Birna Hafstein taki sæti sem varamaður í innkaup- og framkvæmdaráði í stað Helga Áss Grétarssonar samþykkt ef enginn hreyfir mótmælum. Og þá er það kosning í öldrunarráð. Undir þessu lið hafa verið gerðar minniháttar breytingar frá útsendum gögnum og nú er lagt til að Sara Björg Sigurðardóttir, Unnur Þór Benediktsdóttir og Helga Margrét Marilísardóttir séu kosnar í öldrunarráð og er það lítið svo á að það sé samþykkt ef enginn hreyfir mótmælum. Vantar varamenn og það er það. Er það ekki bara næstu blaðsíðu? Jú. Það er einnig varðandi öldrunarráð. Það er lagt til að Ellen Jacqueline Kalmund, Dagbjört Höskuldsdóttir og Þorkell Sigurlaugsson taki sæti sem varamenn í öldrunarráði og skoðast það einnig samþykkt ef enginn hreyfir mótmælum. Óskað hefur verið eftir að forseti leiti afbrigða til að taka á dagskrá kosningu í stjórn félagsbústaða og skoðast það samþykkt ef enginn hreyfir mótmælum. Lagt til að Sandra Hlíf og Karis taki sæti varamanns í stjórn félagsbústaða í stað Helga Áss Grétarssonar og skoðast það samþykkt ef enginn hreyfir mótmælum. Þá höfum við farið í gegnum liði 1 til 15 á útsendri dagskrá og leggjum við þá fram fundargerð borgarráðs frá 5. september. Annar liður þar er rekstrarframlag Strætó er mál sem þarf að taka afstöðu til hér í borgarstjórn. Einnig er fundargerð borgarráðs frá 12. september og það er það fyrsti liður Keldur, verklýsing aðalskipulag, annar liður aðalskipulag borgarlína fyrsta lota, þriðji liður Breiðholt hverfi, 6.1 Neðra Breiðholt breyting á hverfaskipulagi og fjórði liður Breiðholt 1 breyting á deiliskipulagi Arnarbakki 2-6, 8 og 10. Sjötti liður samningur við stofnun stjórnsýslufræði og stjórnmála 2025 og 8. liður viðauki við fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar vegna fjárfestinga A-hluta. Og við göngum til Forseti ítrekar nú að svona beiðnir myndum við gjarnan vilja fá með dálítið meiri fyrirvara en það er sjálfsagt mál að senda það á Helgu Laxdal á netfangið og tilgreina nákvæmlega hvernig sundurliðun óskað er eftir. En þetta er viðaukinn. Já, þú ætlar að senda mér nákvæmlega hvaða leiðir þú viltu sér þetta. Eru fleiri sem að óska semst eftir því að kosning varðandi viðauka verði skiptu? Ef svo er, þá vinsamlegast sendi það til Helgu Björk Laxdal og það sé alveg skýrt hvers er óskað. Ég gerir ráð fyrir því að við fáum þetta sent en við göngum til dagskrár á máli 16 sem er þá fundargerði borgarráðs frá 5. september og fundargerð borgarráðs frá 12. september. Er einhverjir sem óska eftir að taka til máls undir þessum liðum? Nei. Ok. Ok.
tökum örstutt fundarhlé til þess að greiða úr viðauka við fjárhagsáætlun. Tökum örstutt fundarhlé. En það hefur komið ósk sundurliðun á fjárhagsáætlun, viðauka við fjárhagsáætlun frá Flokki fólksins og sjálfsagt að verða fyrir því Sjálfstæðisflokkur fellur frá. En við skulum vinda okkur í liðina og allir eru í salnum. Já. Þetta er mjög skemmtilegt. Ég fann að berja í vitlausar bjöllur. Ég bið kúabjöllu næst. Það væri líka skemmtilegt. Já. En forseti þá að fara í fundargerð borgarráðs frá 5. september. Það annar liður rekstrarframlag til strætó. Við tilbúin í atkvæðagreiðslu. Þeir sem samþykkja rekstrarframlag til strætó vinsamlega skrifa merki. Og það eru atkvæði meirihlutans og Vinstri grænna, þeir sem á móti kunna vera. Og það hjáseta hjá öllum öðrum. Hjá Flokki fólksins, Sósíalistum og Sjálfstæðisflokki. Og þá það fundargerð borgarráðs frá 12. september. Það fyrsti liður Keldur verklýsing aðskipulag. Þeir sem eru samþykkið því vinsamlega skrifa merki. Og það meirihlutinn og Vinstri græni, þeir sem á móti kunna vera. Og það Sósíalistaflokkurinn og það hjáseta hjá Flokki fólksins og Sjálfstæðisflokki. Og þá það liður 2 í fundargerð borgarráðs frá 12. september. Það aðskipulag borgarlína fyrsta lota. Þeir sem eru samþykkir vinsamlega skrifa merki. Og það atkvæði meirihlutans Sósíalista og Vinstri grænna, þeir sem og 1 atkvæði frá Sjálfstæðisflokknum. Þeir sem á móti kunna vera. Þeir sem á móti kunna vera. Þeir sem á móti kunna vera. Óskar borgarfulltrúinn eftir að ég hefji atkvæðagreiðslu upp á nýtt. Óskar borgarfulltrúinn upp ég hefji atkvæðagreiðslu upp á nýtt. Forseti vill verða við því og heldur þá upp á nýtt atkvæðagreiðslu og ég bið eiturfókus hér á öll mál. Það aðskipulag borgarlína fyrsta lota. Þeir sem eru samþykkir vinsamlega skrifa merki. Og það atkvæði meirihlutans Sósíalistaflokks og Vinstri grænna, þeir sem á móti kunna vera. Og það atkvæði 1, 2, 3, 4, 5 fulltrúa Sjálfstæðisflokksins og hjáseta hjá 1 fulltrúa Sjálfstæðisflokksins. Ert þú að sitja hjá, Sandra? Hún á móti. Ég held hún sé með. Þá það mótatkvæði frá öllum Sjálfstæðisflokknum.
Já, það verður að teljast flókið á þessum degi, hvernig atkvæði koma frá Sjálfstæðisflokknum, þannig að þetta er smá flókið. Alls ekki. Þá er það 3. liður Breiðholt, hverfi 6.1, Neðra Breiðholt, breyting á hverfiskipulagi. Þeir sem eru samþykkir því vinsamlegast gefa merki og það eru atkvæði meirihlutans ásamt Vinstri grænum, þeir sem að móti kunna vera. Við erum að tala Breiðholti hverfi 6.1 og það eru fulltrúar frá Sjálfstæðisflokknum í Reykjavík og hjáseta hjá Sósíalistum og Flokki fólksins. Og þá er að liður 4, það er Breiðholt 1, það er breyting á deiliskipulagi, Arnarbakki 2-6, 8 og 10. Þeir sem eru samþykkir því vinsamlegast gefa merki og það er meirihlutinn ásamt Vinstri grænum, þeir sem að móti kunna vera og það er allur Sjálfstæðisflokkurinn og það er hjáseta hjá Sósíalistaflokknum og Flokki fólksins. Og þá er það 6. liður samningur við stofnun stjórnsýslufræða og stjórnmála 2025. Þeir sem eru samþykkir vinsamlegast gefa merki. Atkvæði meirihlutans Vinstri grænna og Sósíalistaflokksins samþykkja. Þeir sem að móti kunna vera eru Sjálfstæðisflokkurinn eða hvað? Við erum í 7. lið. 7. lið, fókus. Má ég sjá hver eru á móti? Ok. Og það er þá Sjálfstæðisflokkurinn og Flokkur fólksins situr hjá, er það ekki? Rétt, já. Og þá er það 8. liður, viðauki við fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar vegna fjárfestingaáætlunar A-hluta. Og þarna munum við greiða atkvæði í sérstaklega lið 3 sem er þá fjárfesting andartak. Forseti ætla aðeins að fara yfir hvernig við gerum þetta. Má ég fá athygli allra í salnum? Er að ræða viðauka við fjárhagsáætlun. Að ósk Flokks fólksins munum við fyrst greiða atkvæði 3. lið, síðan 4. lið og síðan allt plaggið, það sem eftir stendur. Allir með? Allir með það ekki? Ok. Og þá fer forseti fram á atkvæðagreiðslu fjárfestingaheimild íþrótta og tómstundamál. Kostnaðarstaður 11.05 verði lækkuð 90 milljónir króna og verði með breytingum 1.654 milljarðar í heild á árinu í stað 1.744 milljóna. Og er að ræða tilfærslu milli kostnaðarstaða. Þeir sem eru samþykkir vinsamlegast gefa merki. Þeir sem að móti kunna vera. Ok. Það er þá samþykkt með atkvæði meirihlutans. Þá er að liður 4, fjárfestingaheimild vegna velferðarsviðs. Kostnaðarstaður 11.07 verði lækkaður 155 milljónir og verði með breytingum 180 milljónir króna í heild í stað 335. Er að ræða tilfærslu milli kostnaðarstaða. Þeir sem eru samþykkir þessari breytingu vinsamlegast gefa merki. Það er atkvæði meirihlutans. Þeir sem að móti kunna vera og það er enginn. Og þá er allt plaggið í heild. Mínus þá liður 3 og 4 og það er þá það sem eftir er í viðauka við fjárhagsáætlun 2024. Og þeir sem eru samþykkir því vinsamlegast gefa merki og það er þá meirihlutinn ásamt Flokki fólksins, þeir sem að móti kunna vera og það er hjáseta annarra Vinstri grænna, Sósíalistaflokksins og Sjálfstæðisflokksins. Þá erum við búin með lið 16 og það er atkvæðagreiðslu sem honum fylgdu. Í lið 17 voru við búin. Það er fundargerð forsætisnefndar frá 13. september. Þar voru við búin að greiða atkvæði tímabundna lausnarbeiðni Helga Áss Grétarssonar en við leggjum hins vegar fram fundargerð menninga, íþrótta og tómstundaráðs frá 30. ágúst, fundargerð skóla- og frístundaráðs frá 9. september, fundargerð stafrænsráðs frá 11. september, fundargerð umhverfis- og skipulagsráðs frá 4. til 11. september og fundargerð velferðarráðs frá 4. september. Einn hefur óskað eftir að taka til máls.
það Sanna Magdalena Mörtudóttir og þú munt þá tilgreina okkur undir hvaða fundargerð og undir hvaða lið þú hyggst ræða. Gjörðu svo vel. Forseti, ég hér undir fundargerð forsætisnefndar frá 13. september, öðrum lið sem varðandi fánareglur við stjórnsýsluhús Reykjavíkurborgar. Samanber 4. liður fundargerðar forsætisnefndar frá 30. ágúst síðastliðnum. Og ég ætla að við sósíalistar lögðum til tillögu þann 16. nóvember 2023. Þetta svona tíminn sem það tekur sirka að ganga með barn en þá eftir að afgreiða þá tillögu. Og ég ætla að fá að lesa með leyfi forseta bókun okkar og ítreka að málið verði afgreitt og tekin afstæða til þess. Fulltrúi sósíalista minnir á að enn og eftir að afgreiða tillögu sósíalista fána Palestínu við Ráðhúsið til þess að sýna samstöðu með íbúum í Palestínu. Tillagan var lögð fram 16. nóvember 2023 og hefur ekki hlotið afgreiðslu þrátt fyrir ítrekun. Tillagan hefur ekki verið send til umsagnar og því ekki beðið eftir gögnum eða upplýsingum hvað varðar þessa tillögu. Hér eru lagðar fram reglur notkun fána við stjórnsýsluhús Reykjavíkurborgar. Þar kemur fram að viðburðarstjórn geti heimilað nýtingu fána stanganna við Ráðhúsið til að sýna samstöðu með málefnum tengdum mannréttindabaráttu og jafnrétti. Það auðvitað ýmislegt þetta að segja þetta en ég ætla að ítreka þetta hér. Ekki hafa fleiri óskað eftir að taka til máls undir 17. lið, undir fundargerðum og þá okkur ekkert að vanbúnaði, allar bókanir komnar inn og ekki þarf að lesa neina bókanir. Gjörðu svo vel, það fundarstjórn. Gjörðu svo vel. Forseti, takk. Ég setti óvart bókun við samgönguáætlun undir fyrsta lið, þannig að þetta Já. Við ræddum það hér upphafi fundar að dagskráin hélt sér inn í bókunarskjalinu og starfsfólk búið að vera að passa upp á að flokka rétt. Og annars myndi það strax koma í ljós við yfirlestur núna eftir þegar við lesum yfir fundargerðina. Svo ég tala nú ekki þegar hún fyrir prófarkalestur. En okkur ekkert að vanbúnaði nú þegar við erum búin að fara í gegnum alla þessa liði að slíta fundi. Klukkan 17:48 og ég segi fundið í borgarstjórn slitið.